Nĩna wĩkwatyo kana mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM wĩthĩwa na wakyumwa wa kwaĩla na watinda nesa. Kwa ala twendie kanisanĩ, nĩkwatya mwathaitha nesa, na ala angĩ twĩthĩwa twakwatana maũndũnĩ. Nĩtwavika yu ĩla ĩvinda ya ĩkũmbĩ ya siasa. Kĩla wakyumwa, masaanĩ ta asu tũkomanĩaa vaa twĩneenanĩsya maũndũ ma kĩũteti ala maendee na ũkitĩka vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na Kenya yitũ, tũimanya mwolooto wa kĩũteti ũndũ maũndũ maendete. Na ũmũnthĩ, ndilikana nĩ matukũ 17, mwei ũsu wa mũonza, mwaka wa 2022. Wĩw'a naweta mwei wa mũonza, manya mĩthenya ĩtiele mĩnini mũno nĩ kenda tũthi ĩleveni kũnyuva atongoi. Vatiele mĩthenya 22 yoka, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwathi ĩleveni kũnyuva atongoi kuma kĩvĩla kya MCA nginya kĩvĩla kya president. Na yu, nũndũ wa vata ũsu twĩ vaa, tũneenanĩsye maũndũ ma kĩũteti twĩ naku, nũndũ ngwĩaa kana nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ twĩthaa twĩ ithyonthe tũineena vaa studio ĩmwe kwa ĩmwe, naku wĩ vau ũsyaĩĩsye kwĩsĩla TV-nĩ yaku, radionĩ yaku ya Mũtongoi FM, kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩngũnengae mwanya o naku ũkaneena kwĩsĩla o na nginya simũnĩ. Nĩngwĩsaĩthya ndinengane namba sya simũ syĩ vau kĩonĩ kwaku, nĩngwosa simũ vakuvĩ syĩnyive simũ 10, nĩ kenda wĩsaĩthya nĩtwaneenania wete woni waku ĩũlũ wa ũneenany'a witũ ũla ngũũtavya oyu. Na wĩkũlya ĩkũlyo kethĩwa wĩna ĩkũlyo yonthe yĩũkũkonia kana yĩũkwĩw'a yĩũkũthũngũũta ya kĩũteti. Nĩna ateti elĩ vaa studio na mũtaalamu ũmwe wa kĩũteti. Kwoou makũlyo onthe nũkwĩthĩwa ũisũngĩwa. Twĩna Azimio One Kenya Coalition Party na twĩna Kenya Kwanza Alliance. Kwoou mĩrengo yonthe vaa studio yĩvo, na ĩndĩ makũlyo onthe nĩmetĩkĩlye, na ĩndĩ nĩ makũlyo ma kĩũteti, makũlyo mena ũima, na ĩndĩ twakũna simũ na twĩtũma ũtũmani mũkuvĩ, tũtũmei maũtũmani mena ũima, maũtũmani mate ma kũthotheea ithokoo mũno kavinda kaa ka ũteti. Na ngwĩaa kana mũsyaĩĩsya ndũkatĩkĩle kũtũmĩwa naĩ nĩ ateti kũlwa nduuthĩ ĩvindanĩ ĩno ya ũteti, nũndũ ũkĩte ũvĩte. Ũla ũsakũani twawetaa wa 2022 nũvikie, na kwĩotelye mĩthenya 22 nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwamina kĩu. Ũmũnthĩ, nĩenda tũneenesye kĩndũ kĩthĩwe mũno kĩendee na kũneenanĩw'a nthĩnĩ wa kĩwanza kya kĩũteti, kĩndũ kĩĩ kya opinion polls, kana mawoni ano ma ũkunĩkĩli ũũ wa mawoni ma kĩũteti ĩũlũ wa ũatĩĩi, vinya wa ateti ũndũ maendee. Nĩ kĩndũ kĩthĩwe kĩneenanĩsw'e mũno, na mũnini wa President Doctor William Ruto nĩwĩthĩĩtwe aileana nakyo, ayasya Bwana Raila Odinga asindaa o ngalĩkonĩ ĩsu ya opinion polls ĩĩ yoka, ĩndĩ twavika ũsakũaninĩ aisindwa. Namo andũ angĩ ma Azimio One Kenya, Azimio One Kenya nĩmakwona mawoni asu nĩ maw'o, measya kana ũatĩĩi wa Raila kĩla kyaw'o nĩwambatĩte na ũkavĩta wa mũnini wa President Doctor William Ruto. Kwoou naku woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa kĩĩ? Kĩndũ kya mbee, mawoni ano nũmaĩkĩĩaa we mwene nthĩ, nũmaĩkĩĩaa mawoni ano maumaw'a nĩ makundi kĩvathũkangany'o, ve TIFA, ve Infotrack, ve IRS, makundi ta Mizani, makundi nĩ maingĩ ala maumasyaa mawoni kavinda kaa ka ũteti. We nũmaĩkĩĩaa, kwa woni waku nĩmaexistiaa mo makundi ano? Tũma ũtũmani kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na ĩndĩ nthĩnĩ wa mĩtandao twambĩe na YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Enda twĩ live nthĩnĩ wa YouTube na wĩ subscribe. Nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, twĩ live nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Enda ũ like page na wĩ share ũneenany'a ũsu ũkwĩthĩa vau. Nthĩnĩ wa page ya Mũtongoi, ya kameme ka redio nĩ Mũtongoi FM, Mũtongoi FM. Enda ũ like page itũ, na nthĩnĩ wa page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Namba sya simũ syĩ vau kĩonĩ kwaku, nĩngũnenga mwanya, na nonenga mwanya wĩthesye wasya wa TV kana redio. Na yu ĩkũmbĩ nĩtwavingũa tũlike vo, nĩ na aeni makwa tũtambany'e twĩ naku vate kũkoma nginya masaanĩ ala tũkwĩthĩwa twĩmina vaya mwendonĩ wa saa 5:30 vandũ vau. Karibu mũno, tũtambany'e nginya mũthya. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na ĩndĩ, karibu mũno nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa kwa ĩvinda yĩngĩ. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa kũka masaanĩ asu ma wĩoo, kenda wĩsĩthĩe twaneenany'a. Na o tondũ twĩkaa, twambĩĩe vaaya. Mũsyaĩĩsya, mũtavye ĩsyĩtwa yaku, nĩ kenda twambĩĩe. Mbee nĩ mũvea, Bwana Nzomo, kwa kũtũnenga mwanya ũyũ mane ĩkũmbĩnĩ na kũtũngĩa Ngai mũvea kwa kwĩthwa na ũthaithi mũseo nthĩnĩ wa kyumwa. Nĩkwati nyonthe mwĩ kanisanĩ. Ina FM. Na Nzomo wĩ kanisanĩ. Mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya wa kĩvĩndĩ kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Wasya ũsu nĩ wa Stanley Kyungu. Ndakĩtalĩ Stanley Kyungu aĩtye kĩvĩla kya ũmbunge kya Makueni. Nĩ mwana Mũyombe, nzyaĩtwe vandũ vetawa Nziũ Wote Ward. Karibu sana, tũneenee maũndũ ma Makueni na ma Kenya yonthe ma kĩũteti. Mũvea mũno. Aya, ũsu nĩ Stanley Kyũngũ, ndakĩtalĩ ete kĩvĩla kya ũyumbe Makueni constituency kauntinĩ ya Makueni na kyama kya UDA, kĩu nĩkyo watie. Yes. Nĩnamũetea. Karibu mũno. Asante. Kwa ĩvinda ĩngĩ na ĩndĩ tũke katĩkatĩ. Sula ĩsu ti ngeni mũno kwa asyaĩĩsya amwe, ĩndĩ kwĩ ala malika ũmũnthĩ makũlya mũtumĩa ũyũ nĩ wĩva? Mũsyaĩĩsya mwĩthukĩĩsya wa Ĩkũmbĩ, ninyia wenyu Fred Mbatha FM, ũla mũtaalamu wa ũtongoi na ũteti. Ngwĩa no nyie ndonya kũũtavya ũnĩ kũketha mbua kana sua ya ũteti na ũtongoi. Na Ĩkũmbĩnĩ mĩsakwa yĩvo mbingĩ o ũndũ twaasyaa, na yu nĩtwalika vo nĩ kana wĩthĩe tũyambĩĩa, tũyĩendeea na tũimina. Kĩla mũndũ nĩwauma vo na kĩndũ. O ũndũ tũneenaa na ũima, nũseo tũkaendeea kwĩkwa. Nĩmanyĩte Ĩkũmbĩ nĩyendekete mũno na andũ aingĩ. Namakũlya, mo mendeaa Ĩkũmbĩ kyaũ? Mambĩĩte vate ngũĩ ĩtũneenaa vaa Ĩkũmbĩnĩ na ũima. Na tĩikwenda kũtheesya kĩlasi, kĩwango kĩu, kĩwango kyu kya Ĩkũmbĩ. Nũndũ ũima nĩ ĩla Mheshimiwa Kyũngũ ũkũneena, ngamwĩthukĩĩsya. Ĩla Mheshimiwa Ngũngũ ũkũneena, ngethukĩĩsya. Ndio. Na ũkethĩa tĩiũneenanĩsya ĩũlũ wa ngania ilye na ngania ilye. Ithyĩ ala tũkaa Ĩkũmbĩnĩ nĩtwavĩtũkie vau. Na tũkaa vaa kwondũ wa kũtaa mũkamba witũ. Na tenda ũtaa mũkamba ũla witũ wĩ vaa Kenya na ũla wĩ nthĩ sya nza. Na nĩnaĩ ngalĩko sya Embu na natembea ovu na maaũ. Na yu naseng'ie mũno. Andũ maimbĩta FM. FM tunakuangalianga sana kwa Ĩkũmbĩ. Yani mambĩa mo ai me Embu nĩ mashambiki me Ĩkũmbĩ. Mwana ũngĩ wana vaa Ndũnyũ Sambuk, anambĩa ndeleva wake Mwĩkũyũ avingaa wĩa saa 3 siivika. Nĩ kana athi akethukĩĩsye Ĩkũmbĩ, aĩ nĩwĩw'aa yĩimwĩka nesa. Nenda ũmũtavya ithyĩ tĩikwenda kwosa ũsu tondũ ũnene kwitũ, lakini twaĩle ũtũngĩa Ngai mũvea. Ndio. Nũndũ wa kwĩtha nũtwĩkĩte nesa. Asante. Kwoou, kwa ndaĩa mbingĩ, ĩsamwe nĩtwathĩkĩa ũvungũo na twaivingũa. Yu tũlike vo na twĩendeea nesa. Nĩ mũvea. Nĩkwĩthĩa tũimine, tũkwĩtha twĩ na ũndũ weũ. Ĩĩ. Kwendanĩ kwa Ngai nĩ mũvea. Asante. Aya, kamera yaku tie. Na asante Erastus, no ya FM introduction ya ndatĩka 30 ya Olange, no. Nũsio Erastus, no twangĩ nĩ kũtũthokya, nĩtawa Anthony Kĩng'oa Ngunga, mwene mavoko, na nethĩa kĩla nĩna Kyũngũ tũikomana nũndũ twĩ aũme. Ah, great. Isyamani vetha kathĩna, lakini ĩ mbaĩ twĩ. Kwĩka nosa wakati ũũ nũndũ njĩthĩtwe Ĩkũmbĩnĩ vakuvĩ mwai ũmwe. Nĩtũnge mũvea nũndũ ũnthokya na ndia. Ĩvo, nĩkenda tũende na kũneenania, tũsome o kĩndũ, mĩthenya ĩsu yatela 23. Nĩ mĩseo nũndũ imwana no ketha linde na no mpaka oswe vau we. Kwoou nĩ mũvea na nĩ look forward kana neteele kwona tũineenania masaa asu matiala elĩ. Na mwaka ũkũlya makũlyo na mwaka kũkũna simũ, mwĩtha no imaandĩka kana ithyĩ twĩ anenge ndaĩa na ithyĩ twĩmũnenga ndaĩa. Sure. Thank you very much. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nĩ wa yĩwi aeni makwa na asu onthe me vaa nthĩnĩ wa studio nĩ kenda ithyĩ ĩsaitha twatambania kũu kwa ala malika o yuyu, nakwĩa twĩneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ aa ma mawoni ma makundi kĩvathũkany'o ma kwĩka ũkunĩkĩli, na mũno maũndũ aa ma ũteti, opinion polls. Nĩkwatĩ ĩngĩ nĩmwĩthĩĩtwe mũyĩsĩla maũndũ ma mũthemba ũsu, mũyona opinion poll ya Infotrack, opinion poll ya TIFA, opinion poll ya IRS, opinion poll ya Mizani, na vu ĩtina kwa ala twalikile siasanĩ o tene nĩmweew'aa Synovate. Mawoni asu mekawa nĩmo ũmũnthĩ ngwenda tũkunĩkĩle nesa kĩnthĩnĩ. Nũndũ nĩmethĩĩtwe mayumwa na ateti amwe makaleana namo na angĩ maketĩkĩlana namo, na ngũmũsyaĩĩsya we wona ata nĩwĩkĩĩaa ngewa ĩno ya opinion polls. Ĩsĩla kwa 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na ũkandavya ĩsyĩtwa yaku, umĩte ngalĩko yĩva, na ĩndĩ wĩtia ũtũmani waku vau. Na nthĩnĩ wa Facebook nakwĩa twĩ live nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na wavika vo, tina kũshare wĩsaĩthĩa nĩwatũmĩa angĩ o namo nĩmasangĩa, nĩmew'a me akonie nthĩnĩ wa ũneenania, nĩmakwata maũndũ elĩ atatũ, na nthĩnĩ wa Facebook yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ya kameme ka redio nĩ Mũtongoi FM. Lilikana ĩkũmbĩ ya siasa yĩ ĩmwe kwa ĩmwe TV-nĩ na redionĩ. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ ya YouTube twĩ live nĩ Mũtongoi TV stroke FM official. Simũ nĩngwosa tũendee na kĩlungu, namba sya simũ syĩ vau kĩonĩ kwaku. Na yu nĩtwalika vo, nĩenda twambĩĩe ĩmwe kwa ĩmwe atongoi, na ĩndĩ eka nĩambĩĩe o vaaya, nĩambĩĩe introduction. Eka nĩambĩĩe naku Bwana Kyũngũ. O ĩkũlyo ĩsu nakũlya mwene nthĩ, ngewa ya opinion poll. Kĩndũ kya mbee, kwa woni waku, na ta wĩthĩĩtwe siasanĩ kwa ĩvinda yĩasa, na tũkũelewa siasa, opinion poll kĩ woni waku, nĩsĩ exist ya syo, syo nũsyĩkĩĩaa ĩla weew'a ngewa ya opinion poll? Opinion poll nĩ umwe ya kĩvĩla kya ũsumbĩ, opinion poll nĩ umwe ya kĩvĩla kya ũgavana, eh? Na maũndũ asu angĩ onthe. Nĩwĩkĩĩa opinion poll? Well, Bwana Nzomo, nĩenda kwasya nĩ the topic ĩla ũnengete agenda ya ũmũnthĩ, ũmĩtie controversial opinion polls. Ndio. Na nĩtũmĩa that phrase, kana opinion poll nĩ kĩndũ ũtasya kwĩkĩa latilinĩ, ũthime na metho ma sayansi, o yĩo science on itself, kana yo mbene nĩ science nĩũtũmĩka. Nũndũ wasya andũ 1,000 ala matasya makasakũa William Samoei Ruto nĩ 800, measya kula ikakũnwa mũnthĩ ũũ. Ĩkũlyo yĩ frame-iawa ũmũnthĩ, kula ikakũnwa, ũla ũsumbĩka nũũ? Ũndũ tũsisya the top seat, ĩla nyie nĩũngamĩe William Samoei Ruto as my presidential candidate. Agenda ĩla yĩna thĩna nthĩnĩ wa opinion poll yĩũtanĩthya wĩ mũndũ wĩva? Yu nĩyo ĩkũlyo yĩngĩ. Wamina kwona data ĩsu yamina ĩla mesanĩ, ithyĩ ta ma Kenya Kwanza tũyaaĩthwa twĩ excited from day one na kwona opinion poll twĩ at 70, twĩ at 60, kana 40. Tũyaaĩsya kwĩthwa twĩ na ũtanu, tũyaaĩsya kwĩthwa twĩ demoralized kana tũtena mea ma kũendeea na kwĩtya kĩvĩla. Twaanzĩĩa campaign yitũ, twaanzĩĩe mũvĩla na twaasya nĩ 90 minutes. So vaa katĩkatĩ mũndũ nũkwasya no ũndũ ũmwe na betting, kana andũ aa mathaũkaa mailĩlaa mbesa makwate kĩndũ sya kwilĩĩla. So ithyĩ ta Kenya Kwanza, oyu stand ĩla yĩvo ya kwonany'a media na pe alignment yayo kwona maelekele ũvande wa Azimio kana kwasya Raila nũtongoetye, masu ma Infotrack media sisu, personalities asu ma frame ya Ti media, eh? Nĩ entity ya information ya sayansi. Na on itself it deal with the social issues. Yes. So nĩasya mo mene me bias towards one line, na ithyĩ ona matwĩa twĩ mbee, we don't complain. Twĩkũnĩaa moko, twaasya tweteele ndatĩka 90. Kwoou opinion poll ĩtanĩthasya kũlingana na kona ĩla ũĩ. Nũndũ ũkakũlya mũndũ wa Azimio, measya matongoetye oyu at 43, meĩw'a me mbee mũno nũndũ tũnatũaa 51. Na ngũkũlya ĩkũlyo, Bwana Nzomo, na ndĩkũlya mheshimiwa, na FM no nũũlika katĩkatĩ, na mũnthĩ ũũ nĩkwatie nthwa akinyĩte latili katĩkatĩ, ndĩenda e mũndũ ũngĩ. Kĩlĩlo kitũ kya kwasya opinion poll nĩ bias, nĩ kwasya matukũ 9 nĩw'o tũkamanya mbivu na mbichi, nũndũ Raila Amolo Odinga kuma 2007 atũaa aisinda opinion polls nginya ũmũnthĩ. Okay. Ethĩa ati president. So ithyĩ ta Kenya Kwanza we are sure that we are going to win. Na bado ona Uhuru eawa ai 27 na ooka ũsinda na 52%. So we stand to be proven right. Okay. Kana kũconfirmiwa matukũ 9, 90 minutes yathela. Ĩĩ, ndikwĩthukĩĩsya nĩ kana opinion poll kĩ kwĩanana naku, ndũsyĩkĩĩaa mũno. Yes. Okay. Bwana Ngunga, nĩwew'a Bwana Chungwa ayelesya mawoni make ĩũlũ wa kĩu, na ayasya Raila ethĩĩtwe aisinda opinion polls kuma na myaka ya vu ĩtina, monyuvaninĩ ma vu ĩtina. Twambie kũlya nĩla nĩmũkũlĩtye. Mheshimiwa Chungwa nesa na namwĩthukĩĩsya na nĩngwenda mũsũngĩa na ndimwony'a perspective ĩngĩ. Kĩndũ kĩmwe ngenda Bwana Chungwa amanye nĩ kana Raila asindaa kĩla kula. Asindaa kĩla ũsakũani akĩtaa ũyũ. Na nĩngĩ no woni ĩla ĩngĩ wa vifaranga. No kosi ũndũ vifaranga syokĩte ona andũ aa angĩ mesiĩtĩkĩla kana mũseo ũsu nĩ ũyũ. Number two, waisya yu vala UDA ĩvikĩte na Kenya Kwanza vala ĩvikĩte, matw'ĩkĩte crying babies. Yu kwĩ debate yũkĩte ya deputy president, ĩla ya president measya maithi nũndũ nĩ biased already. Mena mũtwenĩ woo ve kĩndũ kĩtwa bias. Kĩũluma puvu na ndisĩ kĩkaumwa nũ. Yu makaya mothi debate ya Martha Karua na Gachagua na Ruto i boycott ĩla ĩngĩ. Na akũlwa boycott syao na andũ ayasya, it is already predetermined, kana tukafixiwa na tukafixiwa kena. That is not good. Opinion polls, he rightfully said, nĩ science. Nĩ sample size. Ĩla weekie masomo avika vandũ vethwa masters kana degree, nĩwendaa ũyĩka questionnaires, nĩwĩthwa na sample size. Na ũyĩka sample size, ndwosaa dunia yonthe. Wosaa sample size, yethe wĩenda kĩna outcome mũna, wosaa sample size ya ũndũ mũna, ũkame interview kana ũkame interrogate, nĩkenda ũneka a certain result. Na certain result isu yĩthaa na margin of error kana plus or minus something which is acceptable. Yu waisye opinion poll ĩno ya ĩkwĩtwa ya Raila na 42 na Ruto na 38. Chama cho, Mheshimiwa Chungwa asya nĩ if the elections were called today, Raila osa 42%, nake Ruto osa 38. Tũsyoke mwai wa kana. If the elections were called that particular month in April, Ruto etha ina 42, nake Raila 38. That particular moment. No kasyoka January, wĩthĩa perhaps Ruto aina 60, nake Raila ena 30. Kwoou kĩla waĩkoloka isya vani kyaũ, ila factors syũtuma opinion poll ya Raila ĩchenjite positively, nake ya Ruto ĩchenjite negatively nĩ myaũ? Na tũka twose, ĩla tũna appointie vice president kana running mate, Ruto anaendie anoosa mũndũ wĩtawa Gachagua na adrop Kindiki. nũlikana Kindiki akũnĩtwe nĩ ma MP 20. Tawe possible preferred running mate wakyo wa mũndũ Ruto. Ruto. Nake Ruto amũ drop, oosa mũndũ ũla wakũnĩtwe kula na itatũ na inya. Aya, nake mũndũ wĩ Ruto, wĩ Raila Odinga, athi oosa Martha Karua. Na kuma sua ũla Ruto, Mheshimiwa Raila Odinga wosie Martha Karua, yashutĩie vau. Na we ndomanya nĩw'o kana opinion poll is correct. Enda ũmũnthĩ Mount Kenya. Drift ya Mount Kenya ndĩilye ũndũ yailye mwai wa kana, nũndũ yailye mwai wa katatũ. Yu ũmũnthĩ Mount Kenya yĩna Raila Amolo Odinga. Na of course, isn't it a positive effect on the polls? Nũndũ Mount Kenya ũnakwata sample size ĩla ĩkũnawa. Wĩthĩa ethe pa Ũkamba twĩosa andũ 100. Mount Kenya twaĩle osa andũ 300. Nũndũ population yona voter wĩ ĩũlũ mũno. Ũkathi ũkai Western, wĩthĩa sample size ĩla yosetwe Western nĩ nene kwĩ ĩla yosetwe Ũkamba perhaps, nũndũ mena kula mbingangĩ. Kwoou waisya, syĩndũ ila tũũneenea vaa wĩthĩa, for sure, Raila nĩwaĩle ĩtha overtakeĩte Ruto kwa opinion polls. Nũndũ ana ground. Ũmũnthĩ twavika twakũlania ĩyo ground yasya ata. Kĩla kĩtawa ground ĩkyo, ti opinion polls. Nũndũ ĩthaa tũikũlania ĩ, mwa andũ aa measya ata? Ũmũnthĩ ũkoka vaa Masakũ ũkalika vaa Ngorokoni ũkakũlya ĩ, mwĩasya ata ĩũlũ wa Wavinya? Wĩw'a andũ maweta. Nake Waita wĩw'a ata, wĩw'a Waita vaa mbee, kana ũkew'a mũndũ ũngĩ asya Wavinya mbee. Isu no opinion poll. Kwoou nyie nasisya nesa opinion poll ila twĩ nasyo, result ila twĩ nasyo, nĩ accurate. Okay. Nũndũ ground it shifted towards Raila yonthe, okay, in the entire country. Nĩguo kwaku ĩngĩ. Thank you. Bwana FM, ve kĩndũ kĩĩ kĩwetwa kĩtwa sample size, kana namba ya andũ. Kwa ngelekany'o, twasye kaunti ya Masakũ ĩna akũni ma kula vakuvĩ 600,000, na yu kũyũka opinion poll yĩkiwe nĩ Mũtongoi TV, na twĩasya tũvikĩe andũ 500 ĩũlũ wa 600,000, na twaumya, twasya ngania nĩwe candidate A, nĩwe ũtongoetye kwĩanana na ũkunĩkĩli ũla twĩkĩe kuma andũnĩ ano. Bwana FM, nũseo kana nĩ waĩlu kũatĩĩa sample size teno nini mũthemba ta ũsu kũdetermine kuma kwa namba nene ta ĩsu, twasye ta vakuvĩ, ũsu nanengane 600,000, na twosa 500? Asanti, nenda kwambĩĩsya syĩndũ ilĩ. Ona kau Mheshimiwa Ngunga nĩwambĩa ndikanene mũno, nĩngũtata nguĩva njĩa. Weta introduction. Ũndũ wa mbee. Weta introduction. Oh, asanti. Ũndũ wa mbee, we nũndũ nĩ mũnyanyawa. Nĩndamũthokie kũmbĩnĩ nĩwaĩte ĩvinda ya saa, na mashambiki nĩmethĩlwe maingũlya Ngunga ĩva. Ũndũ wa kelĩ, nĩ na ngethi sya manzo kwa mashambiki. Ũndũ wa katatũ, ũu Mheshimiwa Kyũngũ aweta nĩw'o. Nĩkwatye nĩwe. Nĩwasya ve ĩtũmĩĩtwe ndeto controversial. Yes. Na yu mwatũmĩa ndeto controversial, tayari we nĩwonanisye mũũngamo. Kwoou ndwaĩle ũtũmĩa ndeto ĩsu. Ndeto ĩsu nĩ yitũ vaa, ala tũũneena nginya mwĩso twĩsovikĩa kwasya. Waĩle kwasya opinion polls ila current. Twĩsovikĩa kwasya nĩ controversial kana ti controversial. Nũndũ o mwĩso ve ũmwe ũtonya kwĩthĩa ĩ controversial na ũngĩ ũtonya kwĩthĩa ĩte controversial. Kya, nĩ kana nũke ĩkũlyonĩ yaku, nĩngwenda kũtaa Kyũngũ mũno. Nĩngwĩw'a yasya, naĩle kwĩthwa ndaũngye vala nĩnaũngye. Nĩngwenda kũmũtavya asisya akwone program ĩno yathela. Nũndũ labda we ndesĩ credentials sya FM, anakĩtie ũmwona vaa ailye kĩvĩlanĩ. Amanye kana nĩthĩĩtwe nĩ mũtaalamu ĩvinda yasa mũno vaa. Na ona mashambiki nĩmo mamanthaa. Kuma ĩkũmbĩ yambĩĩa. Kuma ĩkũmbĩ yambĩĩa. Na mashambiki nĩmo mamanthaa. Kwoou nĩngwenda aekane na kĩndũ kĩtawa character assassination. Ya kwasya nĩ ta nĩ ngalĩko fulani. Nĩweew'a kĩu. Nũndũ ketha nĩ ngalĩko fulani, nyie ndi kĩndũ ngũkĩa. Naĩle kũka vaa na ngyasya ĩ, nĩ ngalĩko ĩsu. Lakini wĩ mũtaalamu. Kwa yu ndi ngalĩko ĩsu. Nĩ mũtaalamu, na nĩneenete na aheshimiwa aingĩ vaa. Kwoou nĩngwenda wĩthĩe nĩwanenga ũndũ ũsu nĩthaa ngĩkũna ndaĩa ĩla yaĩlĩte. Nũndũ ũla wake wa kũũngama na kyama kya UDA, naw'o nĩũnengete ndaĩa ĩla yaĩlĩte. Na ũsu nĩw'o mwĩao wa ĩkũmbĩ. Yes. Aya, ve kĩndũ kĩu kĩtawa sample size. Yu ĩ, ũndũ ũsu wĩ ĩsomonĩ ĩmwe ĩtawa statistics. Ũu wew'a Mheshimiwa Ngunga aweta. Na yu nĩ ĩsomo basic wĩkaa katika degree ya mbee, waelewa katika masters, na ũla ũkwenda yu kũ specialize nayo, aithi ekĩte. Ve syĩndũ ilĩ tũwetaa katika kũmanya ĩ, paendee ata, nũndũ ũmanyaa wakũlya andũ. Yu andũ onthe ala ma Masakũ waweta vaa, metawa population. Na yu vetha vate laisi kũthi ũlikĩte kĩla vandũ, ũneenete na kĩla mũndũ mũvaka andũ asu makathela. Kwoou vekawa ata? Katika mĩao ya science nĩvetĩkĩlĩtw'e kũnyuva o kĩkundi kĩana ũndũ. Na wanyuva kĩkundi kĩu ĩkũkũlya kĩla ũkwenda. Na ũithi vala kĩĩ ũendaa wĩ na ĩkũlyo. Na wendaa wĩna ĩkũlyo wĩsĩ, ve kĩndũ kĩmwe twĩtaa null hypothesis na alternate hypothesis. Wendaa wĩsĩ atĩ, wendaa yu kũmakũlasya ĩkũlyo yĩ laisi. Atĩ, kwa ngelekany'o, Mheshimiwa mũnini wa mũsumbĩ Ruto no atw'ĩke mũsumbĩ. Nĩw'o kana tiw'o? Yu makũlasya ũu. Aya, Mheshimiwa Raila Odinga no atw'ĩke mũsumbĩ. Nĩw'o kana tiw'o? Yu wĩthwa wandĩkĩte no atw'ĩke mũsumbĩ. Yu ve andũ meũkwĩa, yĩĩ no atw'ĩke, na angĩ maikwĩa, yĩĩ ndatw'ĩka. Yu kwoou, yu vau nĩvo wamina, ũkaa ũkasisya, ala maisye yĩĩ meana ata, na ala maisye aiee meana ata. Yu ĩtha wĩaĩtye no atw'ĩke mũsumbĩ. Ũkatavw'a na andũ katĩ wa 10, ũkatavw'a na andũ mũonza, wasyaa, yĩĩ ũndũ ũsu wĩandĩkĩte nĩ wa w'o. Ũkatavw'a na andũ atatũ, wasyaa, aiee ũndũ ũsu nĩandĩkĩte ti wa w'o. Na kwoou, ndwasyaa nĩnaũlea, wasyaa ndwĩtĩkĩlĩka kwa oyu. Ndwasyaa I reject, wasyaa I don't accept for now. Ndwasyaa I reject. Yu, asu nĩ masomo ala ngwenda kũsomethya ma statistics. Lakini yu ve kĩndũ twasyaa atĩĩ, ũndũ sample size ĩninĩvĩte, nĩw'o margin ya error yĩthwaa ĩnenevete. Yu kwoou wosa sample size ya andũ, ũkakũlya andũ 10, ũikũlya andũ 50, ũikũlya andũ 100. Nĩ laisi mũno kwĩthĩa ano 100, nũndũ nĩmo aingangĩ, nĩmo maelekele vala vavw'aa ta ve ũw'o. Namo ano 10 nũndũ nĩmo aninangi, nĩmatonya kwĩthwa ve error, ũkethĩa ve error twasyaa plus minus 5. Ũkasya ĩ, ĩtha error ĩsu nĩvikĩte vau, yamina ũvĩtũka wĩthaa yĩ ĩũlũ mũno. Yu kwoou nĩw'o atĩĩ, nĩw'o atĩĩ, na ve syĩndũ mbingĩ mũno nĩenda ũkũtavya. Ĩla wonaa yu ve department ĩmwe ya serikali yĩtawa Kenya Bureau of Statistics. Na wĩa wayo wĩ laisi vyũ. Wĩa wayo nĩw'o ũnokwona. Wa atĩĩ, kwathi mũkũlĩtye makũlyo nĩ kana mũmanye mbesa siana ũna twĩtwaa ngalĩko yĩva, nĩ kana mũmanye sivitalĩ wa mũthemba mũna waĩle kwakwa va, nĩ kana mũmanye lelũ wa mũthemba mũna waĩle kwakwa va, nĩ kana mũmanye mũndũ wa ministry mũna twaĩle ũmwosa va. Yu kĩkundi kĩu kĩthwaa kĩ na numbers sya Kenya. Na nĩkĩkũlasya makũlyo maingĩ mũno. Nĩkĩsyaasya ona scientifically kĩte ũkũlya. Nĩkĩtonya ũsisya ũsindũ ila syĩthĩĩtwe. Kwoou, kwa ũkuvĩ vyũ, na ngĩũsũngĩa kĩla wĩwetete. Yes. Ũsũngĩo wĩasya atĩĩ, ethĩwa nĩwakũlya andũ ma Masakũ ĩũlũ wa maũndũ ma Masakũ, na nĩmaũsũngĩa, maũsũngĩo asu nũtonya ũmatengemeaa kũmanya kĩla kĩendee Masakũ. Thĩna nĩ ũkakũlya andũ mate ma Masakũ maũndũ ma Masakũ. Kwoou, nũndũ nĩnĩsĩ mwĩso, wĩenda tĩkũlany'e ĩkũlyo yĩu, polls isu nĩ sya w'o, na ũtavisye ũndũ ũmwe na ũndũ ũsu ndũvĩndũkaa. Wona maũtalo asu ma kwelekelya ngalĩko fulani methaa mena ũw'o kwa ĩvinda yĩu yĩvo. Okay, nĩkwatĩ ĩsu point yaku wavikya vu mũthya. Naona kyongwa yĩ kũu ndĩsĩ. Nĩndo react nũndũ mheshimiwa na FM maweta ĩũlũ wa statistics. Na nĩ more qualified kũelesya statistics nũndũ nĩtwĩkĩte kĩndũ syĩtawa epidemiology. Kana kũmanya ũwau outbreak weethĩwa, na nĩ ndakĩtalĩ, waĩle kũ affect kĩsio kĩana ata. Na wenda ũmina malaria mosquito issues sya Kisumu, ndũ need kũiita andũ ma Kisumu onthe malaria. We need o kũthi kũla kwĩ swamps, kũla kwĩtawa matumbĩ ma mosquito makomelaa, nĩ kenda ũvuve vau andũ ma Kisumu onthe maikakwatwe nĩ malaria. So in other words, nĩasya ata ĩũlũ wa question ĩno ya opinion poll, kana nĩ controversial kana ti controversial? Nakwĩa nĩ controversial. That is my take. Na mheshimiwa nĩwaweta, nĩwa confirm already, naleana na kwasya opinion poll ila twĩ nasyo ti sya w'o, na ti isyo tũmĩka kũ predict matukũ kenda. Nĩkĩ? Statistics isu waasya wĩkũlya andũ ma Masakũ, mathĩna ma Masakũ. Isu nĩyo basis ya research. Wendaa specific ala ve andũ ala affected. Na twĩna 47 counties. Na wasisya opinion poll isu ineekiwe out of more, less than 10,000 people. Nĩmo manakũlaw'a. Nũndũ mekaa every 2 weeks. Na wasya ndũvikĩa kĩla mũndũ. So, looking at it, kana kũmĩsisya na metho ma w'o, yĩkwĩa, yĩũtanĩthya wĩ mũndũ wĩva. Okay? Nĩ kenda ũmanye, ithyĩ ta Kenya Kwanza, kenda nĩtwĩsĩ, ĩla tweeiwe twĩ 51%, twaĩle kwĩthĩwa twaekie ũsemba. Na yu kĩla ngwenda tũlũki, tũsisye nesa na tũikunĩkĩla nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ yĩĩ, nĩ kana vaa ve mĩsakwa ĩtatũ. Ve ũmwe ũkwĩtwa Raila Amolo Odinga, ve mũsakũa ũngĩ. Twĩ ĩkũmbĩnĩ? Kana twĩ ĩkũmbĩnĩ? Twĩ vo, twĩ ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Mũsakũa ũla ũngĩ wĩtwa William Samoei Ruto, kana wĩ mũletu. Vaa katĩkatĩ, ve namba ĩngĩ yĩtawa ya mũsakũa mũnini ũtiele, yĩtawa undecided, kana andũ mataatw'a. Na yu ĩla kĩũtuma ithyĩ ta Kenya Kwanza tũendeea na ũcampaign nĩ kũhakikisha aa mataamba ũtw'a, ala aingĩ angĩ mooka va kwa nthĩnĩ wa Kenya Kwanza. So yu ũseo ũmwe wa opinion poll ndĩleana nasyo, na syĩsyo tũmĩka kũtũtavya kana matukũ kena kanya nĩwe ũkasinda. Ve na ũw'o ũmwe fulani wa kwasya mũsakũa wĩ katĩkatĩ, wĩ na andũ ĩkũmbĩnĩ ya kwasya maĩ na amba ũtw'a, makakũna kula va. Ĩsu. Sorry, nĩw'o ũtethyo ũla mũseo kwa timu ya Kenya Kwanza, ĩla nĩvo nĩ, na kwa Raila Amolo Odinga team. Nĩ kenda twĩ campaign, tũ focus. Na nĩna mũsyĩ Mount Kenya. Mheshimiwa nĩwaweta asya, mosa Martha Karua, nĩmakwatie impact. Impact ye mbua ya mũono ũmwe, na yĩna, yĩyawa yĩvandaa mbemba, na yĩtumaa mbemba ĩsyaa. Yua wiki ilĩ, na yĩtia mbemba ikwetwa kauka. Nĩasya ata? Mbua ĩla yauie ya Martha Karua atw'ĩka nĩwe running mate wa Raila Amolo Odinga, nĩ ya kana ya last for 2 weeks. Na momentum ĩsu ũkaema ũmĩkeep as you speak, wĩthĩa mbua ĩsu no ĩla yauie ya mũono ũmwe, na yĩtuma mbemba igerminate kana ĩsyaa. O kidogo, ngũng'ote na mbolikĩla o vau, nĩ kana Martha Karua kuma anyuvwa, ona ũmũnthĩ, opinion poll ĩla naumĩte last week, Raila no wona atongoetye. Na inyw'ĩ kavinda kala mwatongoetye, ndiew'a kwĩna ĩteta mũno ĩvindanĩ ĩsu. Lakini oyu nũndũ mwĩtongoetye, nĩ ala makwona Kenya Kwanza nĩ ta makwona Azimio nĩ ta makwendeew'a. Ĩndĩ ĩvindanĩ ĩsu yoo, mayonaa ta makwendeew'a, nomo? Yu nĩ ĩkũlyo wangũlya nĩ fresh, na nĩenda kwĩsũngĩa na ũĩ wĩ ĩũlũ mũno. Ĩla tũnatongoetye nĩwetie nasya, ithyĩ twĩneenthwaa twĩ atũlĩu kwasya, oyu twĩ 51 kana twĩ 60. Lakini nĩenda kũmũnenga siri. Vo ũndũ ũtonya ĩka research, ĩkenda kũtelemya nthĩ, kana ĩkenda kũtuma, yu ta ngeka research ngaasya vaa ve volcano ĩnĩũlipũka in the next 3 months. Na ndiete methonĩ ma serikali, maasya Kyũngũ wĩ ndakĩtalĩ na wĩkĩte research ya ũtwĩa ve volcano, kana ve mũlipũko kuma vaa mũthanganĩ ũũ, umĩte nthĩ, mũtetemeko wa nthĩ. Mambĩa amba kũeka tũtũmĩe nzĩa ingĩ, tũmanye. Na kyu kĩsiĩa kĩ, serikali nĩũnengwa information nĩkĩwa Ruto nũtongoetye. Lakini wĩthĩa maikwenda kĩu, meenda ũtavya andũ kĩla mekwenda. Nũndũ ũkamatavya kĩu immediately, vatiwa thĩna wa wĩtwĩa vaa ve ũlivũka. Twĩ na mwanya wa ũthamya andũ aa, ve earthquake yũkĩte kana mũtetemeko wa nthĩ. Vaa ve silanga vaa ũtũmĩte billions of money. Nũona impact ya message ya opinion poll yĩendeeasya ala meũmyenda. Na yĩnthaa yĩna impact both sides. No ĩkwake kana ĩkakwananga. Nũndũ wĩntha nĩ Azimio, meiwa me excited kana meiwa mena ũtanu kwĩwa nĩmo matongoetye. Then kwamo nĩ kwasya nĩmasindie election. Lakini kwitũ, ĩtũnenga morale ya ũtwĩa, we have more to do, and we no need to keep ground running tũtetheesye. Asante. I have to answer that like, yeah, asante. Bwana Ngũng'a, ve ndaweta kya kũcorrect Kyũngũ, ndimũtavye kana appointment ya Madam Martha Karua kwĩthwa e running mate ndyaĩ mũono. In fact, nĩ floods. Nĩ mafuriko. Wawanga nĩ mbua ya mafuriko, El Nino. Nũndũ kĩtumi nĩ ũndũ ĩ. Ĩtachesa. Ĩsu ndikachesa nũndũ ĩ. Ve constituency ĩmwe yĩtawa Aka. Constituency yĩtawa ata? Aka. Ĩsu ndĩvũawa ngũĩ. Kuma vaya Lamu, kwĩsĩla Tana River, kwĩkwata vaya Migingo, kwĩ North Eastern, kwĩ Kenya yonthe, na vaa katĩkatĩ Ilovi, mũndũ mũka ethĩwa e mũndũ mũka na maũngama ĩmwe. Mũndũ mũka ũvalũka vaya wona akathĩa na masembete makwete leso. Mũndũ ũme ũvalũka vaya wona makĩĩte mamwaĩtye ũndũ eni mũtu apa. Ĩla Martha Karua naminie kwoswa nĩ Raila Amolo Odinga, it was so strategic, mbua ĩsu ĩkaw'a na ĩkaw'a forever. Nũndũ number one, tũnookĩlye level ya mũndũ mũka, ala akũũ na ala ma mũika na tũnini tũla tũnini, tũnini tũla tũnini tũsyaĩtye mentorship. Ala aka me mũika wa vaa katĩkatĩ mene ve hope. Namo andũ ala me vaa me ika Martha Karua maisye, "We have made it." Kwoou, wĩyĩsa kwasya kana ĩkavua kaũva katamesya mbemba, kavandiwe na kĩndũ kaimesya mbua. Eka, ĩno nĩ kũkethwa ĩno. Nĩ kũkethwa matukũ kenda. Okay. Number two, kana mũthi number two, nĩ kana nĩwaweta nesa wasya ve vandũ ve vaa katĩkatĩ, mũsakũa wa vaa katĩkatĩ wĩthĩawa wĩ undecided. Na wenda ũmanya kana opinion polls nzeo sisya ĩ growth ya mũndũ ũmwe na loss ya ũmwe, na andũ asu makethwa movanie. Ũmwe ambĩa kwambata, sisya vaa mũsakũa wa katĩkatĩ ũendee kũoleka, ũendete ngalĩko ĩva. Nĩasya atĩrĩrĩ, vai 42 na 38. Wongela 42 na 38, nũndũ ũmwe na 90. Nĩw'o nĩ 90. Yes. 90 ve mini vaa katĩkatĩ ve 10%, tiw'o? Ĩsu nĩ undecided. 80. Nĩ 80, nĩ 80. Nĩ 80, 80. Ũkatĩkatĩ vai 20%. Yu ũkona Raila again another 2%. Lakini veve yose ya Nake nũndũ 19%, wailole vaa by 2% ĩkatwĩka 18% yo undecided. Sione? Kwoou ũkaisya yu wasya statistics syonthe nĩngwĩa katika ila inaisye figures syonthe nĩ genuine, na nĩ Raila no gain it genuinely. Na nde gain kuma kwa Ruto. E gain kuma kwa andũ ala mana undecided. Ve factors monie vaa mambĩa kwasya, "Afadhali baba. We are safer in the hands of baba." And that's why I'm saying opinion polls syĩ kũu syĩthaa syĩ nzeo. Na fact ĩla inachenjie kĩla kĩndũ, na ti so much about Mount Kenya, let me tell you. Mount Kenya ina drift kĩnini, kĩla kĩna drift nĩ constituency ĩsu ĩtawa iveti na aka. Nĩyo ina drift towards baba. Okay. Na nĩyo noni opinion polls syake syokela ata syendete ĩũlũ vyũ. Na baa undecided, mambĩo twĩka, mambĩo make decision. Yeah, rightfully. Na the right decision. Yes. Bwana FM, ndokite kwa kuchungu. Yes. Ĩũlũ wa kana bwana FM amba ũlikĩlĩla vange wenu ya undecided. Vau. Relax, my brother. Vau vange wesu ya undecided, nĩ kĩtumi kĩva kĩũtumwa Ruto syoneka syake syĩtheea. Kwĩana na kyũngũ yasya kana opinion poll imwe syĩthaa syeke ngalĩko ya Azimio. Ĩndĩ kĩũtaalamu wasisya, kĩtumi Raila kwambata nĩ kwawetwa ngewa ya Martha Karua, kyũngũ yasya ũsu yeyo mbua ya mwono ũmwe, bwana Ngunga yasya ĩsu nĩ El Nino mbua ĩtachesa, nake Ruto ngalĩko ĩngĩ endee na ũthea. Wona nĩ kyaũ kĩtumi, bwana FM? Ũndũ ũngĩ, nĩngwenda ta moderator wĩe kyũngũ nũseo aketeela nginya ese ũvikĩwa nĩ ĩvinda ĩla yake. Twĩ kũmbĩnĩ. Na yeteela akilĩtye. Na vaa tũikũnaa ũu. Tũikũnaa kwa kũneena mũndũ ũla ũngĩ aineena. Ĩkũmbĩ tũkũnaa nesa nĩkyo kwĩ yĩna atĩĩ. Na tĩatakĩaa mũno. Tĩendaa ũmũsũngĩa saa isu. Andĩka ũsi ndũnasya kwĩthwa ene kũkua andĩka notes. Nũũvikĩwa ndũlĩ ũvikĩwa. Nũkũvikĩwa. Ũsu nĩw'o ũngwana. Yes. Yu sisya ũndũ Ngunga composed. Sisya ũndũ Ngunga composed. Aya, okay, okay, bwana FM. Aya, ati, yes. Nenda kwasya tau. Chungu tio mwanake tio wenda kwenda. Okay, okay, okay. Nĩ sawa. Nĩkũnona lelo. Nĩ mũtavya ũndũ ũtonya kwĩka na wanake wake ĩla mũndũ wa thimũ. Yu ĩ, nenda kũtavya ta ũũ. Ve kĩndũ kya vata mũno twaĩle ũmanya kya polls. Na nĩtwaĩle kũsisya polls ila syĩ, ve kĩndũ kĩmwe kyũngũ waweta kya vata mũno. Na nĩngwenda kĩla mũndũ wĩthĩe nĩwakĩmanya. Atĩĩ, polls isu twĩ nasyo sikũlĩtye ũla ũkasinda matukũ 9 mwei wa 8. Sikũlĩtye atĩĩ, ũmũnthĩ. Kula ĩkakũnwa ũmũnthĩ. Nĩ sawa sawa. Na yu nĩvo ngwenda wĩthĩe ĩ, nĩtwaamba ũmanya kana polls isu siikwasya kana ngania akasinda. Yu kwoou ve ĩvinda. Ve ĩvinda. Ona ũla ũsu ũkwĩw'a ũnengetwe 38 na ũngĩ akwata 43, nĩvatonya kũvĩndũka. Lakini ve kĩndũ kĩmwe kya vata mũno ngwenda kũkũtavya. Wona, ethwa wĩ mũtongoi wa w'o, na ũyona polls isu ũndũ siilye. Ethĩwa nũkwenda wĩthĩe ĩvinda yũkĩte nĩũendee nesa, ndũkatate kũsiignore completely. Ũndũ naũtavisye, mũtongoi ũmwe, mũsumbĩ ũmwe waĩ mũĩ, e mũkũũ, aitaa andũ ameie atĩĩ, Nthimo 22, mũsoa wa 3, mũndũ mũĩ nĩwoneaa mbanga vaaya vaasa na akamyathũkĩa. Ĩndĩ ũla ũte mũĩ, yu mũndũ mũĩ nĩwoneaa mbanga. Ũndũ ũmwe nũseo, nũndũ yu nĩnĩsĩ ĩla ngwasya yu nũtonya kwĩw'a ĩ, FM e ngalĩko fulani. Nũndũ ũmwe Kenya Kwanza, nũndũ ũseo. Na nĩnakwĩie, ona ĩvinda wa juma nĩnamataie mũno. Na wethĩa no menda ũmbwa, lakini ũseo nyie nĩwĩsĩ nasoeie kyu. Nũndũ ũtao nyie nĩmanenga o mana. Na kĩla kĩthaa kĩendetete vaa ĩkũmbĩnĩ, ũseo nĩ kyo kyuyu. Yu nũseo makamanya atĩĩ, ve kĩndũ kĩtawa concurrence. Twasyaanĩsya ĩ, ũsyaĩ ũtaviti ũũ wĩkĩtwe nĩ ikundi siana ata? Na siasya ata? Yu kĩkeka, ketha nĩ kĩkundi kĩmwe, kana ikeka inya, na ilĩ siiwetoo, na ilĩ siiwetoo, wĩthĩa nũtonya kwasya ve vandũ ve na ũvĩtũũkanu. Na nũseo Kenya Kwanza ngamatavya, moona ikundi syĩ kĩvathũkany'o syĩkĩte ũkunĩkĩli ũsu, na makona iasya ũndũ ũmwe kana nĩvatonya kwĩtha vaendetwe ũndũ fulani, nũseo maikose ũndũ ũsu ta ũte wa w'o vyũ. Masya, na no vatonyeka ĩ, ũkw'a wĩa wa poll nĩw'o ũsu, maĩle kwonea mbanga ĩsu vaasa. Nĩmaĩle kwasya, ĩu nĩvatonyeka, ũndũ tũkwona maũtalo ano mayasya, nĩvatonyeka tĩkethwa tĩkwete kũtheesya namba sitũ. Na mayĩkũlya atĩ, vata wa i namba nĩw'o no, ona ti kwasya tũkasinda. Kyo kĩla kĩtonya ũtuma tĩthwa yu, kĩkwete kũola kyo nĩ kyaũ? Nĩ kana ethĩwa nĩ kĩndũ ti yotee, ti yotee, tĩeke kũola. Yu vata wa namba isu Kenya Kwanza maĩle kũitũmĩa ũu. Aya, namo Azimio mayĩkũlany'a atĩĩ, aya, naitũ tĩw'aa ata tongelete? Yo tĩkĩte ata kĩla kĩtonya kwĩtha kĩtumĩte tongela? Nĩ kana tĩthinĩangĩe kyo. Na kĩla kĩnatumĩte tĩthwa tĩ nthĩ nĩ kyaũ? Nĩ kana tĩikasyoke vau. Yu wĩa wa, nũndũ na yu twaasya maũtalo asu nĩ ma oyu. Na yu nĩwĩsĩ maĩle kũtongoesya mũndũ kũmwĩa ĩ, kyumwa kĩĩ kyũkĩte ambĩĩe ũng'okela vana. Yu kyumwa kĩĩ kyũkĩte, kyũngũ. Nĩ wĩa wakwa kyũngũ nĩ ũta ngalĩko syonthe. Nũndũ andũ meũkũna ngalĩko syonthe. Yu kyumwa kĩĩ kyũkĩte mwaĩle kwĩkũlya atĩĩ, yo nĩ va vetha vaituma twasya? Na nĩũtavya nesa, kũkua Mheshimiwa Ngunga aũtavĩtye. Nĩũtavya nesa nĩw'o waw'o. Constituency ĩsu yĩtawa aka onthe, na kwanza amaelesya nesa. Nĩũtavya nesa, nĩmatonya kwĩthwa matanavangĩte ĩ, yo ithyĩ tĩĩka ata? Lakini yu ĩla moonie ũmwe woo, na aelesya kĩndũ kyu nesa mũno, nĩmetĩkĩlile kana vaya nĩvo vavw'aa ta ve ũmwe witũ, nĩvo vavw'aa ta tĩkwonea nesa, na ĩtaĩle kwambĩĩa kũthi vau. Na yu nũseo ngatavya, nĩenda mboteke Kenya Kwanza, nĩyo ngwenda ũmĩtaa, nĩngwenda ũmĩtaa mũno, nũndũ nũseo ngamĩtaa. Atĩĩ, ve syĩndũ syeethĩiwe itatũ. Kya mbee kĩla twasyaĩĩsye, Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka akathi ngalĩko yĩva? Na nenda ũkũtavya vala waendie, nĩvongelile 3%. Vala waendie ũu. Na nĩwĩsĩ onthe nĩmaasya ithyĩ tĩkakwata Kalonzo, Kenya Kwanza nĩmaasya tĩkakwata Kalonzo nũseo. Nũseo. Na Azimio nĩmaasya tĩkakwata Kalonzo nũseo. Na mwiso aĩlĩte kũthi vandũ vamwe na vala waendaa nĩvaĩle kwongela kĩndũ. Nĩwaendie na asetwa kwa Azimio. Weethĩa nĩmongela. Namba ya kelĩ, ve kula Azimio ĩtaneesĩ ũndũ ĩkũka vala yĩ. Yĩ vaya vandũ vetawa Kĩĩmanĩ. Yes. Na yu mayĩka yĩ savu. Azimio moonany'a atĩĩ, tĩenda kwosa mũndũ ũmwe wa Kĩĩmanĩ, na mũndũ kwa metho ma andũ na kwa akili syoo wonekaa avw'aa ta mũndũ wĩyumĩtye kũthũkũma. Yu katika kũthima kwa andũ aingĩ, nĩmonaa Martha Karua avw'aa ta wĩyumĩtye kũthũkũma. Yu ĩla meekĩie Martha Karua, weethĩa Karua nĩwĩsĩ nĩ wa Kĩĩmanĩ. Nĩenda ũkũtavya nesa, Martha Karua ndaneũka e weka. Martha Karua kuma Kĩĩmanĩ ndokĩte e weka. Ona kethĩwa nĩ 5%, ve 5 ikwete kwasya atĩĩ, ithyĩ twonie mũndũ witũ e vana, na nĩvo tũkwelekela. Na yu nĩ kana, ũndũ nĩ na no ũseo tũkũendeea na ũneena. Nũseo ngaumaalũkĩla vaa. Na Rigathi Gachagua no wa Kĩĩmanĩ pia. Ĩĩ. Na nũna Tipo nzyokete yu. Tipo nũkĩte yu, tipo ngwenda kũlya nĩ kana nĩmaalũke. Yu katika kũsakũa mũnini wa mũsumbĩ wa ngalĩko ya Kenya Kwanza, nĩveethĩiwe manungunĩko. Na manungunĩko asu nĩmatonya ũtuma mũtasya, nĩmatonya ũtuma mwasya andũ. Kana makatuma andũ mekwendaa kũmũatĩĩa matamũatĩĩa. Nũndũ nĩkĩ kĩla mũndũ ndoonie ũndũ ũsu ũndũ waendeeie. Ona ũu kwĩw'a, na nake mheshimiwa nĩwĩsĩ, ũndũ ũla mũna wakũnĩĩtwe na andũ aingĩ, aĩ Kithure. Yu andũ kwĩthwa matena wĩanĩu wa ngoo, nĩmatonya kwasya ĩ, nũtonya kwaisya andũ elĩ vau, makasya ĩ, ithyĩ tũnasyaĩĩsye Kithure witũ. Ũkw'o Kithure vala umĩte, Kithure nĩ senator. Nĩ senator. Na aatĩĩwe nĩ kaunti nima. Ũndũ ũkwona, ona yu ta mheshimiwa Mũtama. Ũsu nĩ senator wĩthwa ethukĩiwe nĩ kaunti. Nũndũ nĩwatw'ĩkie senator. Yu nũtonya asya, mũndũ ũsu nũtonya asya andũ make meana ũna nũndũ ndũnamũsakũa. Na yeekwa ĩsavu ya Kenya yonthe, yũka o 2%. Ne, kana 1%. No yĩthĩa ĩ 1%. Nasya namanye kweteela. Mweteele. Ĩĩ. Na ĩitw'ĩka 1%. Na 1% ĩsu kwa mũndũ ũnaĩ na 48. Ũkw'a nĩyamũete 47. Okay. Yu nĩenda ĩ, ngyumaalũka vyũ. Andũ ana ũkua maiwetwa undecided. Nĩmo ngwenda ũkũtavya ngewa yamo nesa. Ngwamina ũneena. Asante. Chungu, nĩona One issue. Nĩona wĩka sahau, lakini nendaa kũtavya ĩ, nĩ kana Bwana FM, nendaa mũnenga mwanya ũmwingange nũndũ aleasya ngalĩko syonthe. Nĩkyo kĩtumi wonaa ndiambĩĩa ku, ngoka vaa, ngasyoka katĩ. Nũndũ ethĩawa aineena na ngalĩko syĩva, syĩ syonthe. Keka nĩkyoka ndeto kamwe nĩkenda Chungu akasama. Keka nĩkyoka mwe nĩkenda asama. It's okay. Keka nĩkyoka mwe nĩendaa kwasya atĩlĩlĩ. Okwanda nĩendaa kwasya atĩlĩlĩ. Kĩndũ kĩu tũendanĩsye kya opinion polls nĩ kĩndũ kĩthawa kĩ maana mũno. Na oneka kũguide mũno, ũsĩ nĩyokĩte euphoria nũndũ ĩ, andũ no maendaa vala vasindĩtwe, vai mũndũ endaa kwĩkya kyaũ, kula kĩthekanĩ. Kyoguo, lakini ũkasisya yu kĩndũ FM waweta. Na nĩenda kwasya, ũmũnthĩ ũũ FM asya, ĩla Kalonzo, nũnokitiwe mũno Kalonzo. Ĩla Kalonzo naĩ vaa ũnaasya, ndiĩka kaĩ na ndiĩka, nokitiwe nĩ nyũmba isu syelĩ. Nyũmba ya Kenya Kwanza, na nyũmba ya kyaũ? Ĩ ya Azimio. Na nokitiawa kyaũ? Nũndũ andũ asu maneesĩ ve ka percentage ũla ũkakwa. Na FM nĩwasya, Kalonzo, ĩla waendie, auma vaa kwa, vetaa vaa kwa Mũngĩ, kwa Sunguli. Ĩla waumie kwa Sunguli, ooka vaa kwa Martha Karua, nĩvokie na 3%. Well, okay, that is a message. 3% waetiwe nĩ Mũngĩ ũkaũtala vala vaĩ Raila. Twĩkĩtwe masavu asu. Ũkĩsya vala vaĩ Raila, ĩvinda yĩu twokitĩaa Kalonzo, aĩ ĩtheo wa 3%. Ĩla wookie Kalonzo ndi ooka na 3%. Ethĩwa ĩ 35 ndavika 38. Nake Martha Karua ekalekyo ĩla 5% syavika vala twĩ 42. Kwoou wĩkwatĩ kana kwĩw'ana naku syĩ correct? Yes, syĩ correct. In fact, wanengane nĩonanĩte mbiku nũndũ ĩ. Nĩonanĩte mbiku nũndũ Karua. Wona syĩ sula. Yu Kalonzo na Karua mainete 8% peke yake. Maende kula mbingi. Okay, Chungwa. Well, nina point ilĩ kwa mĩtũkĩ, Nzomo. Mheshimiwa, nenda kũmũassure kana nthĩnĩ wa opinion poll, na nĩkwatya we are moving ahead, we are going forward, kũneenea on top of the opinion polls. Nĩ kyaũ kĩ contribute ya opinion poll? Kyu nĩ kĩndũ twaĩle kwĩtha twĩ discuss, na nĩkwatya, nĩkyo ngwambĩa na kũmwĩa Martha Karua, Kalonzo Musyoka, maĩ na impact. Lakini nĩmĩta ĩla mbuo ya mũono ũmwe. Nũndũ kũ sustain Kamba vote through Kalonzo wa Musyoka athĩtwe kĩvĩla kya Prime Minister kĩte existence na constitution ĩla twĩ nayo ya ũmũnthĩ, nĩ kũndũ ũmwe na kwasya Akamba me silikalĩnĩ ya top three. Ũla nĩ kĩndũ kĩte, ona ũkathi kotini, ona ya Hague, yĩ prove anywhere, nũndũ vaingwa constitutional seat kana opposition ya Prime Minister in Kenya, kana Chief Minister. Nĩasya ata, impact yoo kwakwa nĩ insignificant, kana nĩ nthĩ mũno. Of course, yĩ ovo. No ya afuasi ma Kalonzo Ũkamba me ovo. Nĩ Mũkamba ũmwe nĩsĩ kana Kalonzo ya afuasi Ũkamba. Na ithyĩ ta Kenya Kwanza, tũna gain mileage nene mũno in Kamba vote Kalonzo kwĩthwa ate tikitinĩ wa Raila Amolo Odinga. So, ĩla ngũsũngĩa kũlyo yĩĩ, nĩendaa kũlya FM na mheshimiwa wa Mavoko ũkĩte. Nĩenda ũmwĩa, vaingwa ũndũ ũmbĩa kũlika kũna mũnthĩ ũũ, William Samoei Ruto akwata 38% na Raila Amolo Odinga akwata 43. In real sense, twosete a million votes ila syĩ Kenya, possibility ya total tallying center, tally ya kũlilika kũnwa, tũsite nĩ 10 million. Kwĩka kuna 50. 15, 16 million. No, tũsita 10 million per se, oyi katuka. Okay, for the sake of. Lakini na issue ĩno, wendo mbĩa William Samoei Ruto, my president wa katano, the fifth, kũlika kũna mũndũ akwata 3 million and 800,000 votes. That is my assumption. No, natumia analogy ya kwasya 38% to 10 million. Nĩ kyaũ? Nĩ kula 3 million na maana nana ngili. Twĩ ĩmwe? Na Raila Amolo Odinga, out of ii 10,000, akwata 4.2 million. Akwata 4.2. Na isu ingĩ yemo kũno. Isu ingĩ yemo kũno. Ngewa ĩsu yĩmaanisha kwitũ, ona mana, ona Mũkenya ũla ũkwona opinion poll isu, nĩ laughable, kana nĩ kĩndũ kya ũthekya mũndũ. Kyu kya ũthekya mũndũ. Kĩla ũthekya mũndũ. Na ũnenge examples, nũndũ nakwa nĩ mũndũ wa masavu, na nĩkwatya mwene nthĩ ũla ũatĩĩe kĩla tũneenea va, onake ona woni wa kwasya, nenyu ona mwasisya William Ruto, nzaũ ĩsu ya nyangatheu, mũndũ ũla ũnũũkiwa nthĩ ĩno, nĩwaũkwata kula milioni 3.8. Nĩkwatĩ wa mina. Ndanamina. Point ĩla ĩngĩ nĩ ya mheshimiwa. Akathĩĩa mũno kũmbĩa kana tũkunĩkĩlei kĩĩ kĩkwĩtwa opinion poll, na twĩthwa twĩmanya tweo vaa ve danger. Kyu nĩ Mwana FM ũwetie. Twĩsisye nĩ kyaũ kĩkatũtelemya. Lakini ũseo ũla wĩvo, twĩna mwanya wa kwasya mĩthenya ĩno 22 ĩtiele, kũla kw'onthe kwĩna weak areas, kĩla kĩnatumie twasya this percentage, kwitũ ti kwasya percentages, twĩtũmĩa ĩvuso ya ĩla undecided vote. Nũndũ nĩyo ĩka determine. Nũndũ nĩkakũlĩka kũna mũnthĩ ũũ, vaingwa ũmwe katĩ wa my president, William Ruto, na Raila Amolo Odinga ũvikĩte 50 plus 1. So, yĩtwĩa kana kũlĩka, pe point ya katatũ, ya kwasya kũlika kũna mũnthĩ ũũ ĩndĩ, twĩtha na run off. Twĩ in agreement in that. So, tũsisyei, twĩkũlya, kũlika kũna mũnthĩ ũũ, nĩ kyaũ kĩtonya kwĩthwa kĩna impact along the way. Okay. Na Akenya me ready kũkũna kula for William Ruto. Na twĩna loss. Tũtiĩte Kithure Kindiki is still the chief campaign manager. Na Kithure Kindiki is a senator. Nĩ serving lawyer, nĩwe entity ya kwonya Mount Kenya nzĩa ĩla maĩle ũtũmĩa. Na Mount Kenya nĩ mala atatũ. Ve Central, ve East, na ve West. Ĩla yumĩte, ĩla ĩtawa Tharaka Nithi stronghold ya Jubilee. Ĩla syatumie Raila akavalũka 2013, nĩtwonie stronghold ya Tharaka Nithi. Kaunti ĩteesĩkanĩa yalika mapuni ya Kenya. Kwoou ithyĩ tũendee na ũya nthĩnĩ wa zone sya Raila Amolo Odinga, o maendee kwasya Raila ena status quo, kana no ũtongoetye out of the 47 counties, ena 20. Fair enough, eh? Nĩenda o vanini nĩ kenda nĩsome maũtũmani ma ene nthĩ, nĩenda kwĩw'a namo measya ata ĩũlũ wa kĩĩ tũendee na kũneenea. Nĩna nau nasyai. Katika opinion poll, wona wako lose. Na kyũngũ nĩ ngelekany'o nzeo ya kĩla kĩmwana yu akĩkathĩa asimba, kyonethe ndokĩla nthĩ. Yu kyũngũ nũendie sivitalĩ, opinion poll nĩsyasya, ũĩ na tumor. Nake kyũngũ easya, nyie, ũndũ kwĩw'a mwezi wakwa ndiwaa tumor. Na thiĩ wĩ na tumor. Easya, nzaũ ĩno wakwa yĩna ngathĩ, ndiwaa kyaũ. Na ng'ombe yũtwĩ ndũ. Yu, ndio kyũngũ, mheshimiwa kyũngũ, nake nĩ ĩla kĩvĩsĩ kyasya, simba. Kwata nao simba nũkomete. Yu wona opinion poll, mũndũ anaĩ ĩũlũ, alika ũthea. Na i factors sya kĩla ũkũtuma ũthea nĩ clear. Ti any factors cooked. Nũndũ factors twĩasya atĩlĩlĩ, ve factor ya Kalonzo Musyoka. Kũlikana na kyaũ, kũlika Azimioni. Ve factor nene ya kyaũ, ya Martha Karua. Ve factor nene ya, ũmũnthĩ ũ Meru, eka namũkũna kĩndũ kĩmwe ũtesĩ. Meru, ĩla Kithure Kindiki wa dropiwe. Na Meru wonie maira yote. Ĩla ya dropiwe, nĩmakĩlile ngalĩko ĩngĩ, na ve ĩvinda ĩmwe ũlikana, mwaieka kũlikana, ve ĩvinda ĩmwe mũndũ wĩtawa governor wa Kiraitu, Murungi. Wa Murungi, aendie asya sijui, shaureni mchague ule atakuwa rais. Nĩ mwaisyu. Ve ĩvinda wakũlilwe na athi mũkutano asya, "Sijui." Na ya kelĩ, ĩvinda yu anakala ni UDA. Ya kelĩ anaendie asya, "Twĩ baba, baba." Nĩwĩw'a? Yu aya analika undecided. Kĩla vandũ ya kelĩ atwĩka kyaũ na kĩla kya mũtumia atwĩka decided kyaũ, atwĩka decided nũndũ waisye, katika vaa Kenya Kwanza, Ameru mathulumiwa. Ũmũnthĩ ũũ, ĩthwa wĩsĩ kana running mate wa DP, wa His Excellency the Vice President, Gachagua akũna mũnuko ũu, ĩ poll nĩyatheea. Martha Karua aneena, poll nĩyambata. Kwoou syĩndũ sya ũmantha kĩla poll yĩng'ende na ũthea syĩvo. Rigathi Gachagua, Bwana Zomo, okay, Rigathi Gachagua is a literature graduate. Ona ti graduate matter. Vaa kwa ground ĩ. Nĩ lũka, nĩ siasa, nĩ kĩndũ. Daktari. Yes, yes. Nĩ doctor wa medicine, nesa mũno. Yes, yes. Na ndielo, tũkathi maũndũ ma medicine, ama layman ndielo nena. Tũnengi. Yu na vaa literature, kwĩtha wĩ literature, na kwĩtha vaa ground. Nĩ syĩndũ nĩ kyaũ? Siasa nĩ literature. Nũlikana ũndũ twasya ũyũ lwa Lucy. Lucy ya Kibaki. Lucy ya Kibaki aendaa makombania kula na Raila makombania, makombania. Ũla Lucy ithie ikuna ũla World Bank director ndina yuko maparedi ya ikula ya syonthe. Kuwe nengane ũyasya Gachagua nĩ Gachagua tiwe Lucy, nenge kare tiwe Lucy yu. Okay, okay. Kena mbosia moto mani maene. Gachagua represent over 6 million votes, sio Central Kenya. Kwatĩĩa vau bwana Chongo, na ĩndĩ mwena mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twambĩĩa vau ũngĩ ailĩ ũu, tũsongete vailĩ ũu. Na ĩndĩ nĩweew'a atongoi ũndũ maendee na kũneenea ngewa ya opinion polls, naku woni waku nĩ wĩva? Kĩlungu kĩĩ nathela tũsongete vyũ, nĩngwĩtha ndisyoka twendee na atongoi. Ĩndĩ yu nĩenda mamba ũkunda kĩw'ũ maveve vaini. Tũke naku nĩsisya wĩasya ata kwĩsĩla Facebook nĩ Mũtongoi TV, na twĩ live nthĩnĩ wa Facebook, nthĩnĩ wa page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Enda ũ like page na wĩ follow nthĩnĩ wa page ya Kameme ka Letio nĩ Mũtongoi FM, na ĩndĩ kwĩsĩla YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Mũtongoi TV stroke FM Official. Nĩona andũ aingĩ mũno maendee na kũsya YouTube, nĩngũsoma maũtũmani menyu na subscribe. Ketha ndwesa subscribe, by the way, eka nambĩe Facebook we. Nĩenda kwambĩa na Facebook. Nĩambĩa na mũndũ wĩtawa, ĩndĩ naku mbona nambĩa ũsu watũma ũtũmani wa numano wa mbee nĩkĩ? Enoch Mutua, nĩwe ngwambĩa nake. Erastus, opinion polls za siku hizi ni fake. Even some TV owners wanafanyia Raila siasa. Ruto tosha. Okay, ũsu nĩ woni wake. Sylvia Kilo. FM wacha makasiriko. Aha, ũsu nĩ woni wake. Opinion polls zimeishi kusema Raila ako mbele kila election, but ikifika kwa kura, hananga kura. Kama kuna watu hawafai kuongea. Okay. Ehe, nake mũndũ nwĩtwa, ndĩsyĩsemba nĩkĩ sya Facebook. Wona nake kĩla ũtũmani waku nũndekea nũndũ nĩona vaa syambĩa kũbehave naĩ, saa ingĩ nĩsyĩsaa ũbehave naĩ mũno. Aha, sya Facebook. Kana mbothi YouTube, nũndũ Facebook nĩona vena kathĩna kaini. Nĩngũsyoka kwa Facebook, andũ ma Facebook mbũmĩĩsye o vanini, kana mbosisye ino sya ngalĩko ya YouTube. Sara Kilonzo, FM ako sawa kabisa, kwanza akũnĩte syĩndũ nesa mũno. Nake Gerard Moli easya, aka maitambũa aka enzao. Ĩla point ũneenea. Ũsu asya aka maitambũa aka enzao. Steven Esika nake asya, opinion poll isu nĩ ũvũngũ mũthei, kura nĩ sya Ruto. Ngunga amanthe andũ nĩmaendie UDA. Mũsyoki Maĩthya, woni wake. Ruto mpaka mwisho, Eric Mutua, Sebastian Wambua, Tavia FM na Ngunga. Alikile Azimio weka, vaingwa aka maamwĩta, maamwatĩĩa. Oo, ũsu asya Karua alikile Azimio weka, aka mayaamwatĩĩa. Simon Masila, uliza FM, kama Martha Karua ni mzuri kwa macho ya watu, mbona aliangushwa kwao na Waiguru? Ũsu aneenea kĩvĩla kya ũgavana 2017. Chungwa ako poa, Abednego Nzuve, Kitema Nzomo, kuwa na watu sio kura bwana. Ũsu asya kwĩtha na andũ ti kula. Mũsyoki Maĩthya, Chungu ukweli kabisa. Fred Musili, either Chungu kana FM me sawa, but ina depend na mtu ako kwa mrengo gani. Full stop. We, Fred Musili. Okay. Nake mũndũ ũnwĩtwa Mulwa Peter, easya, Karua can't beat Waiguru in gubernatorial race. Okay. Meneeneasya gubernatorial race, eh. Nake mũndũ ũnwĩtwa Jeff Chalo, opinion polls says Ruto has a big following of women than Raila and Karua combined. Jeff Chalo. Ũno easya ata? Mulwa Peter easya, the fact that FM is neutral doesn't make him a Kenyan. He too has his own candidate who will vote for. Sometimes he takes sides. Na ĩndĩ kula nĩ siri, FM akathi 11, ngakũnĩa ũla ũkũkũnĩa, ngathi o nakwa, ngakũnĩa ũla ngũkũnĩa. Nĩ siri yakwa bethe ĩkura, ngakũna ti ndikakũna. Kũu ndwĩsa kwasya Erastus akakũna vana, ndwĩsĩ ngakũna va. Uliza mheshimiwa wa Kenya Kwanza, Musalia Mudavadi alienda wapi for one week? Hatujamuona kwa kampeni. Joseph Muthui. Na bethe kĩndũ kĩngũlilwa mũno nĩ mũndũ wĩtawa Joseph Kĩtheka. Vaa ovisinĩ, twĩũmbany'a maũvoo. Angũlya ĩndĩ Mudavadi aendie kũ twĩmwona Kenya Kwanza kwa kwalikile thĩna. Kyũngũ wĩ vaa kwondũ wa kĩu. Samuel Muthusi embĩa atĩ, Erastus ndindaa Mount Kenya, ona yu nĩ Kirinyaga, but kw'onthe nathi nĩthĩaa UDA, but ona kwa Karua MCA ndevo, yu ndavĩsye Ngunga angũlye vai kula sya Raila. Oh, ũsu yasya ngalĩko ĩsu vai kula sya Raila. Na ĩndĩ nenda kũmba soma soma maũtũmani meana ũndũ na vaa YouTube nĩ kenda nose simũ, na ngũsyoka nĩsome ma Facebook. FM, unaongeanga ukweli. Wachana na watu na kupenda, eh? Oh, na kupendeanga kuongea kama mzee Kitema Nzomo. Okay. Ngei Simon, FM mwa, tuambie ukweli. Au tuambie vizuri. Ehe. Chief Mutua, no Sonko, no Raila Mombasa. Ndugu zanguni, tumesimama na hiyo msimamo. Nĩtũka tũnene kĩu kya Sonko, tũendee na kũminũkĩlĩlya. Akamba aingĩ methĩĩtwe mena mayenda makyatĩĩe mũno. Sebastian Wambua yasya, Martha no mwaki wa mavya na nĩwavoie. Kĩĩma nĩkyaleile ĩtinga, ĩyo Mombasa ĩtinga nĩ wanangie Mombasa vyũ. So nĩkwatie neenea kĩla kya Sonko, na ĩndĩ maũtũmani atano oka ma YouTube, nĩ kenda nose simũ kuu, ambĩĩe ũkũna simũ yu. Namba sya simũ tisĩ vau kĩonĩ, na wakũna simũ nenge twĩke ũndũ twĩkaa, theesya wasya wa TV kana radio yaku, na ĩndĩ kanini etha ĩnenga simũ yaku, na twĩtha tũyĩw'ana ũkũlye ĩkũlyo kana woni ĩũlũ wa kĩĩ tũendee na kũneenea, na tũisonga na mbee. Ndalĩla yu, maũtũmani atano, ndisoma. Erastus Mwenda ũtwĩa UDA ndĩthĩawa na aka, Patrick Mailu. Nĩ ĩkũlyo wakũlya, ndikũsũngĩa. Nake mũndũ ũno ũkwĩtwa Abednego Nzonyi, ũtũmani waku, eka nĩsisye ũtũmani wa mũndũ ũngĩ vano. Kũlya Ngunga, Karua no asinde Waiguru ii, Mũsyoki Maithya. Naona andũ maingĩ maikũlya kĩu ndĩsĩ nĩkĩ. Nake mũndũ ũno wĩtwa Nani Thinka. Bwana Erastus tavya Chungu amanye Ruto will have 29% next polls na asinijibu. Unanijibu kama nani? Ũsu Nĩkwate nĩwaelewa kĩla waweta. Aweta kakilipu kana atembete mũno ka mũnini wa President William Ruto. Aikũlya mwanake ũmwe nthĩnĩ wa ũmbano wake, "Unanijibu kama nani?" Katwĩkethĩwa mũtaũnĩ kamwana ku. Na nĩ Thinga we. Okay. Aya. Tũke kwa Purity David, ũno no ũtũmani wa katatũ, nase nĩsoma atano. Mũkamba akengawa nĩkĩ? Mũkamba ĩla ũkaneena na wasya ũmwe, nĩw'o tũkathi vaasa mũno. Okay. Ĩla sitavya Ngunga mamanthe agenda ĩngĩ, eka Martha Karua, nũndũ ndyĩsĩ kana makatũetee we atũthũkũme ta robot. We. Vicky Makau, ũtũmani wa kana. I hear Mudavadi has withdrawn his chopper, Frederick Makau. Nake wa mũthya, nĩ kenda nose simũ, etawa, nĩkĩtema nsomo, nasoma ũtũmani waku, eka nese ũtũmani wa mũndũ ũngĩ, James Maveke. Yasya opinion ĩla tũtonya kwĩtĩkĩla nĩ tũkasya tũtũme certain comments, codes, o yu vaa ĩkũmbĩnĩ, iendee tũsisye opinion polls sitũ syasya ata, Ruto the fifth. Ona twatũmĩa twĩtha ona sample size, ona twĩtha na andũ onthe. Kwoou no kĩla sample size ĩla tũũneenea. Kwoou, eka twose simũ nĩ kenda nĩsisye Facebook, Facebook yakwa nĩyoka sawa. O ĩno ona ĩ sawa. Kwoou ĩka nambosa simũ itano. Simũ ya mbee nĩyo. Kũna simũ yu, kũna simũ, kũna simũ, kũna simũ. Tũneene. Wĩthesya wasya wa TV yaku. Wa mbee nũ? Evo. Aya. Hello, Mũtongoi. Hello? Na yu kwa ũkũneena. Hello, Mũtongoi. Nenge ũngĩ, nenge ũngĩ ũla ũkũneena. Kwani hizo opinion polls zinaulizangwa akina nani? Propaganda za Azimio tu. Mike Mutua, netele simũ. Aha, opinion polls ni kweli kabisa. Kila Mkenya nĩwene Raila nĩ president, Kasioki JM. Ruto no we raundi ĩno, Alban Joseph. Alo, Mũtongoi. Alo. Hello, sir. Watinda ata we? Hello. Watinda ata? Hello, sir. Nĩngũkwĩw'a. Ũnena mũndũ ũtawa mwena andũ kuma kwa Lolo Ngala. Ĩĩ. Hello, sir. Nĩasya atĩĩ. Nĩngũkwĩw'a, endeea. Nĩasya atĩĩ. Ĩĩ. Kĩndũ kya mbee, amba ũngethesya atongoi asu, mũndũ wĩtawa Ngũnga nĩ MP wakwa. Ngũnga nĩ MP wakwa. Okay. Ĩĩ, ingethesya Ngũnga, no ingethesya FM, no ingethesya mũtongoi ũsu wa Makueni. Ĩĩ. Ĩĩ, yu nendaa ũkũlya mũndũ ũla wĩ Ngũnga atĩ. Hello? Hello? Endeea, kũlya, kũlya, kũlya. Ĩĩ, nendaa kũlya Ngũnga ĩ. Nĩkĩ kyama kya ni? Hello? Eka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ tafadhali. Kũlya, kũlya. Ĩĩ, nĩkwĩa ĩ. Aha. Nendaa kũlya Ngũnga ĩ. Kana nenge mũndũ ũngĩ. Wakũna simũ kũlya ĩkũlyo direct. Ehe, tũina masaa maingĩ ma kwananga tafadhali. Tiw'o, masaa nĩ manini. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Watinda ata? Nesa. Karibu ĩkũmbĩnĩ, ongelanga wasya na ũete woni waku kana ĩkũlyo. Ĩĩ, nĩtawa Abednego kuma Mombasa. Hello? Endeea, kũlya ĩkũlyo. Kĩlungu nĩ kĩseo, nĩwakendee nesa. Ehe, asante. Woni wakwa nĩ FM nde serious, nũndũ wa, wasisya katika opinion ila siendee na kũka. Ii sya ũndũ research mekwĩka, iti correct. Nũndũ wa, for example, wasisya katika social media, ila ma post, nĩwasisya andũ ala me comment. Wĩthĩa ĩ namba nĩ tofauti, ĩndũ iti kwendany'a na kĩla comment andũ mekwĩthĩa me comment, wasisya ona social media ũndũ me post, wĩthĩa kwa YouTube kana katika nini. Aha. Kana nini. Ona wasisya katika comment ya YouTube, wĩthĩa comment to andũ mati, opinion ici itikoa na nzĩla ĩlĩte. Okay. Yeah. Asante. Na ĩndĩ FM tiw'o wĩkĩte opinion polls. Aha, twose simũ ya katatũ. Aha, simũ ya katatũ nĩ yaũ? Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Twĩnene nao. Nĩtawa Kyalo Mũtheu Klau. Karibu. Nakwa ũkunĩkĩli ũla mĩkĩte nyie takwa nyie mwene. Na mala atatũ kũndũ mala atatũ. Ĩĩ. Vandũ va mbee, mwana ũsu wa Ruto aendee na kũminus two plus. Taĩkĩ nũkũna mũsumbĩ. Yo? Ĩla asya nũkũmandĩkya mũsumbĩ. Okay. Wa kelĩ, kĩla kĩmwana onakĩkũlasya na ni kitu kama nani. Ndiũkwĩw'a, ndiũkwatya nesa, tafadhali. Kĩla kĩmwana onakĩkũlasya na ni kitu kama nani. Oh, ũnene kĩla kĩu nĩ kyavĩtie we. Ehe. Kĩndũ kĩngĩ ũkwenda kũsangĩa? Ala vangĩ ndĩsĩ kana nũnaendie kwĩtya aka na nĩ ta mama. Okay. Ĩĩ. Okay, asante. Ũsu eneenea ngewa ya Mheshimiwa Ruto kwasya kana ndakũnaa aka makovi, nĩ kĩla kya Bwana Wamalwa. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ kya kala kamwana nthĩnĩ wa ũmbano. Okay, nĩ woni wa mũsyaĩĩsya. Twose ũngĩ kanini. Anthony Makau asya Ruto. Simon Mutuku asya Ruto tosha. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Twĩnena nao? Nena na Onesmus. Ĩĩ. Nena Onesmus kuma Nyeri. Kuma Nyeri, aha, karibu. Asante. Nenda kuwa mashabiki mekalikie FM siasa. Halo. We. Halo. Ehe. We, kanini simu tita ngwĩw'a nesa, isi, I don't know. Kwa tũjaribu ĩngĩ ya mũthya. Tũsisye. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Twĩnena nao? Wĩnena na Agnes. Agnes, karibu. Ĩ, kuma Masaku. Nĩ mũvea, karibu. Wĩnena na Agnes. Kũlya ĩkũlyo. Kana wete woni. Asante. Ĩĩ, inye nĩ asyaĩ. Nĩkũlya ĩ. Nĩ asyaĩ. Eka kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ. Alo. Eka kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ, Agnes. Nĩ asyaĩ. Ehe. Union ĩsu ĩ. Nyona ndiĩthukĩĩsya, nĩasya yĩthaa yĩ ya w'o. Opinion poll. Ti ya ũvũngũ. Asante. Ĩĩ. Aya, na naisye mweka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ tafadhali. Kĩ kwĩthukĩĩsya TV-nĩ, tũyĩsa ĩw'ana. Kanini amba ũngamĩlya vu andũ ma simũ mambo behave kidogo. Kũu andũ ma simũ nasyoka kwenyu ĩngĩ, namũnenga mwanya, theesya wasya wa TV. Kana mbo Facebook, naisye nĩnathanie kũthi Facebook. Mũtongoi TV. Twĩ live, by the way, Mũtongoi TV, wavika vo, share. Ũtũmĩa andũ aingĩ ũsyaithya namo no masisya. Raphael Mwema, Mũnyoki asya, opinion polls are like betting odds, and team with small odds mostly wins. UDA team have already placed their bet on Ruto. Okay, nake mũndũ ũũ nĩwĩtwa Andrea Amarasha, easya, Erastus vatialya mĩthenya 21 yu William Ruto atw'ĩke the fifth president of the Republic of Kenya. Take that to your nearest bank. Watching from Tulia, Kitui West Sub County. Twĩasya UDA damu. Nake mũndũ ũũ nĩwĩtwa Freddy Kali easya, Raila will lose for fifth time na opinion polls zake, but Ruto is the real fifth president. Woni wake. Simon Mutuku, nĩnasoma woni waku, eka nĩsome wongĩ. Mũtũngi asya, freedom is coming, William Samoei Ruto the fifth. Peter Mwonge asya, Raila can't be president, simple, he should retire. Brian Julius, mimi niliacha kuo Okay, Brian Julius, ataki nimwe ti syao. Syĩ vata, syĩ kũtethya, by the way. Opinion polls isu nĩ sya ũvũngũ, na kũu Martha ndesikie, Ruto tosha Kiambu, Nthenya Mweni. Gregory Musau, kũlya Ngunga na FM, yĩla Raila waumie Akamba asya, tũlekausw'a mana oyu ndakyona Ũkamba, Ruto the fifth. Na nĩkwatie ĩsu nĩ ndeto yatũmĩkĩte kĩ-ũtetie ya kana Akamba kũnengane. Nĩkwatie, na ĩndĩ angĩ mamyosa ta numano. Anyway. Nake mũndũ ũnwĩtwa Joy Mani Musilu, starting next week, the five main deep state spies in Kenya Kwanza will begin spilling the beans about Ruto's top secret plans. Ask Chungu, who recorded Ruto's slap clip, Mlima Imeteleza. Jumani Musilu. The best thing UDA are good in is selling propaganda. Anyway, Baba the fifth. Ũsu etwa Peter Mulei. Nake Mike Mutia ayasya Ruto akaveta, akaveta, Masatani masilĩle. Okay. Aya. Joy Mani, nasoma ũtũmani waku. Nenda ũsoma soma maũtũmani vaa nĩ kenda twende. Na nũndũ nĩ maingĩ mũno. Vaa ve na ĩkũlyo ĩvaa nĩ, oh, ũno yasya kula sya Ruto syĩmbwaa mũtandaoni. Nguraundi kũiĩ. Vincent Wambua. We, William Musyoka, FM e sawa na ene vaasa. Ruto hasira zake hazifai kwa kiongozi. Amos Nzonga. Mbele iko sawa. Steve Mukula Mumo. Na ĩndĩ Joseph Munanda, Ruto tosha. Maũtũmani kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Opinion polls are bias. Just go to the ground na kwa social media utajua Ruto ako mbele. Raila ni project and the state is using all the powers to make him popular. Ruto the fifth. Salimia Chungu Mayanko, Anthony Mwakau. Baba is unstoppable. Wa Vincent Wambua. Raila ndani, ndani. Peter, Peter. Nyie nĩkũlya opinion polls ii syĩkawa va? Ũla waamona ground nũ? Sila Junior. We, akũlĩtye ũla waamona w'o ground nũ? Jere Wangala easya, Ruto is very smart politician. Raila aema ũng'ewa kula aka, ai, ndinakuelewa. Ũka ĩngĩ. Baba tosha, mpaka Kikuyu. Elijah Mweni. Ruto tosha, Remdemta Mukonyo. Ruto tosha, ground iko hivyo, Kate Senior. Mamake Rogers. Kũũ nĩ Raila tosha, nĩ Caroline kuma Machakos. Ruto tũmũnenga myaka ĩngĩ apunguze kisirani. Okay, na ĩndĩ nenge mawoni ĩũlũ wa opinion polls, tuendee na kũmina ngewa ya maũtũmani. Justus Kiilu, opinion polls ti sya kwĩkwatw'a, ti sya kwĩkwatw'a, ũamusi wĩthaa vaya ĩleveni. Mavoko nĩnĩsĩ nĩ ngunga all the way for my MP, kũngĩ Akenya makevanga. We, Justus Kiilu. Pamoja ni John Kavwele, nĩ over mainland Changamwe, alafu Mombasani tunajua Ruto the fifth. John Kavwele. Aha, kana olange maũtũmani, nũndũ nĩ maingĩ mũno, nĩ mũkũmya ngĩsyo vaini, nĩ olange maũtũmani. Victory Makau, Erastus kwa kũlya ngunga na FM nĩkĩ Karua na Raila makũenjoy nthĩnĩ wa silikalĩ ĩla nĩ partisan, o yĩla mesĩ silikalĩ yaĩlĩte kwĩthĩwa yĩ neutral na nĩmakilĩtye nũndũ wa kĩu. Okay. Ehe, nĩkwatĩe ĩsu mũyũlwa. Mũyũlwa ĩsu mwĩna ngunga, eh? Na nũndũ wa kĩu, nenda ũsoma maũtũmani atano meoka nĩ kenda twambĩĩe vau. Ehe. Kithuku, majority of the people who support UDA are the youth and they don't vote. This will come true on 9th August. Super. Ũsu wa Mũtuku Mũnyoki. Super. Aya, ũtũmani wa kelĩ, UDA can only win opinion polls on hasira tu. Joyman Musilo. Ngunga should use the facts and not entertaining Raila. He has no votes in Kenya. Kamau Nderitu. Aya, ũtũmani wa kana. Kura sya Ruto syĩthaa mũtandaoni tu, nĩ Naivasha na ground yasya no Raila. Eric Musyoki. Na wa mũthya, opinion polls are always right. Only losers can ignore them. Joshua Mutemi. Tũtambĩte ũlwa. Ai, pe kĩndũ ngenda weta. Twambĩe nele kũlya makũlyo. Yu neethukĩĩsya, nũndũ andũ aa methaa me oĩ. Andũ aa maũkũnaa simũ, keka andũ maũkũnaa simũ meũtũlet down mũno, lakini andũ aa ma online aseo. FM nũlikana ĩla twethaa vaa myei ĩlĩ myei ĩtatũ, vai mũndũ awetaa Raila. Na ve kĩndũ nĩsiomanya. Katika timu ĩtawa timu kwanza, number one nĩ mamaster ma propaganda. Nĩkwatya vaa ve kakuru ka andũ ta 100, keawa Mũtongoi nĩ mũndilya w'o. Ĩkyai Ruto, ĩkyai Ruto, ĩkyai Ruto. Lakini nĩmesiomanya kana, nũndũ isi tu nĩ genuine, ithyĩ twĩ andũ tũandĩkaa mawete Raila. Na wewe mũndũ ũsu wakũnĩa Naivasha, ũngĩ akũnĩa vana, ũngĩ akũnĩa vana, ũngĩ akũnĩa vana masya, kĩla kĩthaa na Kenya Kwanza nĩ propaganda. Na skula sya ũmea metawa Kenya Kwanza syĩ mtandaoni, nũndũ imwana inini. Imwana isi sya myaka 20, 21, 18, 17, nĩmo me simũnĩ. Atumĩa ala mavw'aa tango vai mũndũ ũkwataa simũ ambĩa ũtũma vava katika kyo. Na nini mũno matũmaa katika online. Kwoou waisye ũmũnthĩ ũkũlĩka kũno nesa, ũkũnĩwe nesa. Na ve kĩndũ Kenya Kwanza mane discover. Ũlikana rally syakũniwe, ile syakũniwe nĩ Ruto vaa Gĩthũrai. Wesa ĩthĩwa mbĩ, wo mbĩ, wambatia tu, mũlĩma w'onthe wĩna, mũlĩma w'onthe wĩna kyaũ, wĩna Ruto. Ila mesie ũthi meeka masavu meethĩa, imwana icio maatĩĩa, ila syĩna kula nĩ 30%. 70% vai mũndũ na kula. Nũndũ syĩ imwana sya between 16, 17 years, na ila syĩna 25 years, 24 years. Aũme asu ona kwakya mo bado yo, ti kũkũna kula. Ĩla mesie the stability ya vaa tũi vaa ve andũ aa ma myaka 35 and above nĩmo me Railanĩ. Na nĩmo influencers. Nĩmesĩ ona opinion poll yambata, yambata. Ũmũnthĩ ũũ, na nĩ ũtavya kyaw'o, ũkakũna wa mavoko kwakwa. Ũkeka opinion poll, genuine. Nzeo vyũ ũteũkũna ĩla ya mũndũ. Wĩsĩ no mpaka ũkamba manya mũndũ kana wĩna myaka ĩana, we wĩ mũkũni kula number one. We wĩ mũkũni kula. Nũelewa nĩ process ya voting, nũimanya wakũna kula nesa, wĩ benefit kyaũ. Andũ ala matonya ũsũngĩa ĩkũlyo yu, ũmũnthĩ makwĩa nĩ ngũka. Lakini wakũnanga ma euphoria, mete silingi 200, 100, makwĩa nĩ makaũ. Nũndũ mbeka, lakini twathi kwa ile pethi, ũkethĩa ve tofauti. So I totally agree na andũ ama online, na andũ asu ma mtandao. Okay. Mũthĩ na metekela kana propaganda nĩ ya Kenya Kwanza. Kula sya mtandaoni nĩ sya Kenya Kwanza. Mayuthi onthe ala mekata me Kenya Kwanza, lakini vaa kwa Azimio, ve sobriety, na ve andũ aima, na ve maturity, na wĩ nĩvo kula syuma, na baba akasinda kwakya tene mũno. Issues ilĩ. Ndienda react nthĩnĩ wa euphoria, nũndũ from day one, ĩla nĩlikile vandũ vaa naisye nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ yĩĩ, nĩtwĩsĩ opinion poll sya 2007, sya 2013, sya 2017, Raila eekĩawa mbee. Lakini reality, ona kĩvĩla ndaaĩsyoka ĩkalĩla. Kũu nĩ ve comment ũmwe wa mũtandaonĩ waasya, opinion poll isyotũmĩka, msema ukweli nĩ matukũ kenda. Ĩndĩ na issues ilĩ nĩ kenda nĩmũete perspective ya opinion polls ii tũneenea. Martha Karua entry yake na Kalonzo no ũndũ ũmwe na blow ĩla Raila ũkwatie Mombasa. Sonko atw'ĩka nĩwanengwa certificate nĩ IEBC, na within 24 hours Supreme Court yaasya vaitonyeka Raila, Sonko kũũngama kĩvĩla kĩngĩ kya governor Mombasa. Nĩkĩ ngwasya ũu? Impact ĩla nĩũtuma Raila gain kana lose, ila syĩtawa stronghold syaĩ syake sya 2007 na 2013, nĩ kana e lose to weaker candidates ala twĩ namo strong me nthĩnĩ wa Kenya Kwanza. Example ĩla wanengwa pia mtandaoni, nĩngũ react nayo, nĩ kana Martha Karua avalũkile kĩvĩla kya county, akwata less than 43,000 votes. County, ti constituency. Na asindana na Anne Waiguru. A fresher in politics, Martha Karua is an experienced, she was a minister mala myaka over 15 years. Nĩasya kĩmũ kwasya ve impact ya Martha Karua nthĩnĩ wa Azimio, kĩanene na kũkũlya nthĩnĩ wa county ya Kirinyaga, kũlĩka kuna mũnthĩ ũyũ na Martha Karua aithi campaign against Waiguru, akwata kula siana. Na kya mũthya nĩ kana ve possibility ya opinion polls o vaini, kwĩtha o vaini, o vaini siendeesye. Kyũngũ. Ve kĩndũ aweta na neethĩa no nginya tũkĩthesye nesa. Waiguru, Karua akwatĩte kula 122,091, ti 43,000. Isu nĩ constituency ya Makueni. Na eka nĩmine nake Waiguru akakwata 161,000. Na isu nĩ county. Kũu 43 ĩla ũwetaa nĩ ĩla wongamĩte ũsumbĩ nĩwe wakwatĩte isu. Ĩla wakwatĩte isu, no ngwatya impact ya, na exactly. Nĩendaa ũtũmĩa ya presidential, aũngamĩte ta presidential candidate, na ĩno ti new face. Kana Martha Karua ti mũndũ mũeni kwa Kenya. Na kĩla ngũmina nakyo, naweta county ya Kirinyaga, nĩ kenda nonany'e perspective yake, aũngeme ta president, na aũngeme ta governor, analusie to Martha Karua, to Anne Waiguru. Na kĩla ngwendaa kwasya, ve comment ũmwe nake wawena, o ũmwe mwĩthukĩĩsya witũ wĩ mũtandaonĩ, waasya kana mũndũ mũka mũkũni wa kula, Ruto, combination ya kula sya Ruto syĩ syoka nĩ mala elĩ sya aka ala meũ support Raila Amolo Odinga. Kũu Makueni constituency vala numĩte, voters ala registered nĩ 102,000. Constituency yakwa yĩna ward mũonza, na vaingwa kuma 1963, Kenya yosa wĩyathi. Constituency ila ikwatĩte ambunge nĩ less than 10% out of the 290. Ala elected, eka nominated. Weta ma Kumaanisha ma aka, elected leaders. Eka wĩkũna ũkĩ women reps. Nũngelewa? So, issue ya kwasya element ya mũndũ mũka, kana voter block ya mũndũ mũka na ya, I mean, ya aka in Kenya, nika inatumie Raila akwata mileage. I don't, ndikwĩtĩkĩlana na ndeto isu. Na ve mũsyaĩĩsya ũmwe wasya kana aka nĩmo methaa nthũ. Ĩĩ, ma aka ala angĩ. So, nĩngwĩtĩkĩlana nakyo nũndũ kũsakũa mũndũ mũka nthĩnĩ wa kĩvĩla kya ũtongoi ti kũmaanisha ndaĩle. Mũndũ mũka na mũndũ ũme nĩ twĩanene nthĩnĩ wa metho ma ũtongoi. Nũndũ qualification ila sya mũndũ mũka aitw'ĩka principal wa school, no syo syĩthaa na qualification sya mũndũ ũme aitw'ĩka principal. Saa ingĩ nĩnonaa twĩ na gender biasness ya kwasya mũndũ mũka nĩ weaker gender. Nyie nĩyĩĩkĩĩaa mũndũ mũka nĩ female gender, but is a human being like a man. Kana mũndũ ũme na mũndũ mũka nĩ mũndũ. Ĩsu nĩyo definition ya mũndũ. Yes. Ĩno ya kwasya nĩ mũndũ mũka kana mũndũ ũme, isu nthaa nĩ issues Ngai wendie syĩthĩwe. Kũu Martha Karua nde na impact kwa kĩla tũũmantha. Okay. Na opinion polls ii mũkwasya nĩ euphoria ya andũ ma mũika. Akũni ma kula oyu ala majority nĩ mũika, less than 35 years old, ala registered. Na hao kwasya nĩmo ngwana Mheshimiwa Ngungo nũkwasya ala maka opinion shakers kana opinion shapers ma siasa nthĩnĩ wa Kenya, ala tũkũna kula matukũ 9, na andũ ala me myaka 35 kwambata. Still, ĩsu nĩyo ĩtawa middle class. Nũndũ mũndũ ũla wĩna myaka 35 nginya 45, mũndũ ũsu ndanamba kuactualize maisha make, na mũndũ ũsu nĩ ethũkũma na white collar jobs, kana e on the street, ala tũmetaa hustlers. Kwoou mũndũ ũsu nũkwĩw'a pinch ya maisha vala mavikĩte. Okay. Na twĩnena ĩũlũ opinion poll, ona fact ĩla ĩtumaa andũ ma guide opinion polls, kĩngĩ tũta consider nĩ the socio economic issues, kana ũmũ wa maisha. Ĩla wĩw'aa andũ maikũlya Kenya yĩendete nesa, 75% maasya yĩendete naĩ. Na andũ asu maĩsa kwendeew'a nĩ president ũkĩte, aendosĩtwe nĩ the sitting president. So nĩkwatya the opinion poll still kwakwa nĩ watered down. Thank you. Kwa comment kaka Asira ĩkomelova. Well, Asira, Bwana Nzomo, nĩ kana ndĩnekanene ĩngĩ. Asira yĩvo nthĩnĩ wa Azimio. Azimio. Eka, eka. Nani weyo? Eka, eka, mine, eka, mine. Topic. Issue ya point yakwa ya kana. FM. Mũndũ wewa wĩ neutral, I like it. I will clap for you tũimina show ĩno. Kĩla kĩũtuma twasya Asira sionekana nthĩnĩ wa Azimio nĩ kwĩtha mũthani weyo mũndũ wĩtawa Sifuna, Secretary General wa ODM, okitie na alai. No, nĩ sikila ngweta. Nĩasya isu methonĩ ma Kenya. Asira ila syĩkwoneka sya aũme mekũnanĩa ngũmi mbee wa principal wĩtawa Raila Amolo Odinga, nĩ Secretary General wa kyama kya ODM wĩtawa Edwin Sifuna, eũkita na alai. So, asira sya DP. No, asira sya alai, kana sya alai. Ithyĩ ta leaders. No, nenga yu. Ndaa mambo mina. Wani cut short, lakini nava nĩngũsũngĩa mina. Vai thĩna. Yu ati, Kũlyo, kũlyo nĩ mũsyaĩĩsya. Nenda ũsũngĩa makũlyo elĩ makũlw'a na asyaĩĩsya ma vata mũno, na ngete syĩndũ ingĩ itatũ. Kya mbee, Karua, nĩw'a makũlya Karua ena kura ata. Na nĩneew'a Mheshimiwa Kyũngũ akũlya Martha, Karua ena kura ata. Lakini tiwe ngwenda ũsũngĩe, nenda ũsũngĩe ene nthĩ. Yu katika siasa ĩ, katika ũteti, ve kĩndũ kĩmwe tũneeneete vaa, na ateti ala twĩkalĩte namo vaa, ala akomau. Nĩwĩte mayĩũtavya atĩĩ, katika ũteti, ve kĩndũ kĩmwe kya vata mũno kĩtawa perception. We nũkwĩw'a andũ meũkũlya atĩĩ, we Mudavadi aĩva? Ĩĩ, ĩkũlyo syĩkũlĩtwe mũno. Nĩwĩsĩ ĩkũlyo yĩu ũndũ yĩkwete ũkwĩa. Yu andũ asu ve kĩndũ kĩkwete ũthiũka akilinĩ syoo matakũlĩtye mũndũ. Lakini syĩthiũka akilinĩ kwoo. We Mudavadi ĩ, ĩndĩ aĩva? Ĩndĩ eo vala twamũtiĩle. Na nĩenda ũkũtavya nesa mũndũ ũla wĩ Erastus na ethukĩĩsya na asyaĩĩsya. Yes. Ve kĩndũ kĩmwe kĩtawa perception kya vata mũno siasanĩ. Na yĩla tũkwasya mũndũ ta Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, nũnongelile, nũtonya kwĩthwa anongelile percentage fulani kwa Kenya Kwanza. Nĩũtavya one percentage mũno ndĩ Ũkambanĩ. Percentage ĩsu yĩthwaa yĩ nza. Nũndũ perception yũkaa kwa andũ ala ona matesĩ mũndũ ũsu vyũ. Yu kĩndũ kĩmwe ngwenda wĩthĩe nĩtweew'ana ithyonthe. Yes. Na Kyũngũ ambĩka nesa mũno ĩla waasya nĩmekaa statistics sya ũndũ mekwĩkana na mawau. Na makwata maũsũngĩo ala mevu nĩmo maatĩĩaa. Na nĩmatumaa meka nesa, ma-achieve kĩla mekwenda. Na nĩnĩsĩ nĩw'o, nũndũ serikali ndĩsa kwĩkĩa Kenya Bureau of Statistics mana. Yu Ruto, Mheshimiwa Ruto, ndaatĩĩwe na andũ ala, ona andũ ala maatĩĩe Ruto maimwĩsĩ. Andũ asu onthe, nĩenda kũtavya over 85% nĩ perception yĩthwaa nayo. Atĩ, we Ruto nũũ, na tũtonya ũtetheka nake ata? Ona Mheshimiwa Raila nĩ the same. Meta wafuasi. Nĩenda kũtavya andũ asu makaa ũatĩĩi woo kwa nzĩa yĩtawa perception. Na ĩ perception nĩtonya kwĩthwa ne kĩndũ o real, kana ĩketha kĩte real. Yu kwoou ĩla tĩũneena ũvoo wa Martha Karua, nĩenda ũkũtavya nesa, vai ũndũ tũtonya kwĩthwa tĩilyĩ vaa, tĩineena ũvoo wa Kĩrĩnyaga. Tĩineena ũvoo wa perception ya andũ ma Kenya. Mo masisya Martha Karua, mo meona ata? Na nĩvo ngũũtavya, nĩwaĩle. Na perception ndũka ndĩkĩre nyaka. Perception na andũ ala me vaasa na mũndũ ũsu, nũndũ mamũelewa, nũndũ ona vai vandũ maamona. Na ona mayũmũjaji ta mũsumbĩ, memũjaji e ũsumbĩnĩ ta mũnini wa ngania. Okay. Ũsu nĩ ũndũ ũmwe. Kwoou ti lasima tikasyaanĩsye kura yake ya Kĩrĩnyaga na kura ya Kenya yonthe. Nũndũ Kĩrĩnyaga na andũ ala, maũndũ ala methaa vu Kĩrĩnyaga timo me Kenya. Ve nĩneew'a andũ several makũlya, syo kura, andũ ala makũlaw'a makũlyo methwaa maĩva? Na maasya, kura syaĩle ũkũlw'a vaa kwa social media. Nenda ũkũtwaa ũtaalamunĩ nesa. Ve kĩndũ kĩmwe kĩtawa distribution. Tĩosa yu, tĩosa sample, ve kĩndũ twĩtaa distribution. Yu ũkoka vaa Masakũ, ũkosa sample ya Masakũ. Yani ndwĩka ũamũi wa Kenya yonthe ũitũmĩa Masakũ yĩ yoka. Yu ũkeka ũu wĩtha waĩtye nzĩa. Yes. Yu distribution nĩ kana ngalĩko fulani, twĩosa andũ 50. Na ngalĩko ĩngĩ fulani, twĩosa andũ 100. Yu ndwĩw'e Mheshimiwa Ngunga akwĩa, yu vaya kĩĩmanĩ nũndũ ve andũ aingĩ. Ĩla twambĩĩa kũtala veoswa andũ meana, vu nĩvo vambatangaw'a namba. Distribution yonthe ĩkũna ũu. Na walea ũmĩka ũu, wĩkaa kĩndũ kĩmwe kĩtawa skewness. Skew. Na kũskew nĩ kweekya. Na wamina ũskew kĩndũ kĩtawa ĩ sample, nĩwananga statistics. Wenda ũkwate kĩndũ kĩ vakuvĩ na accuracy, make sure distribution. Na ĩtwĩsĩ ũndũ tũmĩsolaa distribution. Ũndũ tũmĩsolaa curve ya ũndũ yĩenda ya distribution nzeo. Yu kwoou ũkethwa mũndũ nũtonya kwasya, "Ĩ, nyie ndyaakũlw'a." Nĩ i namba sikũlaw'a o nini nũndũ wĩthĩaa na andũ ta 2000. Twasya ona 500. Na waisya andũ ta 2500, distribution isu area sya Kenya yonthe nĩ kana siani. Waĩle kwĩthĩwa area fulani, no ta andũ 100, angĩ 200. Na ingĩ sikalea ũvika. Aya. Nenge lũũsa vanini. O vanini tu. O vanini tu. Nĩwete kĩndũ kya vata ngwenda weta. Yu ĩ, ngwĩe nenda ũta andũ ma Kenya Kwanza. Na nenda ũmatavye maumĩte 51 va, makoka 40s. Kĩtu. Na ve kĩndũ ngũlilikania wĩwetete ũneenea kya undecided. Yes. Ndũneona. Kwanza, yu nĩvo nũkĩte. Andũ ma Kenya Kwanza, mũtongoi woo aumĩte ĩũlũ 51, akoka 40s ata? Na vaa ũkua vaiwetwa 30K. Okay. Twasye ovu kwa ovu. Aumĩte vu ata? Yu atĩ Mheshimiwa William Ruto, strategy, ve strategy wa ũtũmĩĩte myaka ta 3 kũkovika mwaka ũnavĩtie ya kwĩthĩa nũtonya andũ aenda vala ve andũ kana andũ mooka vala ũĩ, nũneesĩkĩwe mũno kwa kumya mbesa. Lakini yu wasisya andũ aingĩ nĩ ta mamũsyaĩtye makona atĩĩ, yu ũndũ ũnaumasya mbesa, ti taw'o ũkumya mbesa. Na nenda ũkũtavya yu kwia ũndũ ũsu ũatĩanĩe. Yu nũtonya kũtuma we, nenda ũkũtavya, nũtonya kwĩw'a mũndũ aikwĩa atĩĩ, ithyĩ tĩyaĩtye, na tĩ atĩi make, na vai kĩndũ taĩtye. Ĩndĩ nĩsoma twa Asumbĩ wa Mbee 22 nĩmea atĩĩ, mwathani ũmwe mai vaaya mũsoa wa 19, mwathani ũmwe eetawa Mikaia. Eetiwe nĩ Aavu akũlw'a ĩ, nĩthi kaũnĩ? Amwĩa ndũkai. Na Aavu amwĩa nye nĩngũi kaũnĩ, na nenda ũtw'e wovwa, na ngasyoka numĩte kaũnĩ, na ninyie ngoka nĩ kana ũndavye wambĩie ndikathi kaũnĩ nĩkĩ? Aavu nĩwaendie kaũnĩ, na ndaasyoka. Yu nĩũtavya nesa, syĩndũ ino ũkua syĩtwa opinion polls, siananw'a na wathani wa ndeto ya Ngai. Lakini kwa ũmanyi wa mũndũ, nĩ syaw'o. Na ũndũ ngwĩw'a Kenya Kwanza, yani, mayĩilea plainly, mayasya vai ũndũ syũmini kwoo. Nĩ ũĩ makalea, makaeka kũilea plainly. Ũkethĩa nĩmaasya ĩ, nĩw'o, twĩenda kũsisya syo yu siilye ũu, syĩtwĩ ata. Okay. Undecided. Yes. Undecided. Chungumi. Noka kwa FM, nĩke kwa Ngunga. Undecided. Labda nĩ kĩndũ kabanĩte mũno. Ka mũsali aĩva. Nĩtũkũkĩkũka kwaku. Nũsũngĩa. Ũmĩte kau. Yu undecided. Undecided nĩmethukĩĩsye Mheshimiwa William Ruto, na nĩmethukĩĩsye Mheshimiwa Raila Odinga. Raila Odinga. Wajackoyah. Na mayaamũa mũno methukĩĩsye andũ asu. Yu kwoou andũ asu matumie mataamũa nĩkĩ? Na nĩenda ũkũtavya kĩla kyatumie mataamũa. Kĩndũ kya mbee, mayaaĩw'a wasya ũũmatavya nesa katika andũ asu me elĩ kĩla kĩtonya ũtuma maamũa. Na nĩenda ũkũtavya kwa wingĩ ũndũ andũ asu mekwĩsa kũamũa, nũndũ yu nĩmambĩĩie kũamũa yu. Yu nĩvo ũkwona mongelete namba fulani vandũ, mayongela namba fulani vandũ, na nĩmamyongelete vau, na nĩenda ũkũtavya kĩla kĩtumĩte mamyongela vau. Ũndũ wa mbee, yu ũkua Musalia Mudavadi ikũlw'a aĩva. Nĩenda ũkũtavya ti vinya kwĩthĩa andũ manaĩkwatĩĩsye kwa Kenya Kwanza, nũndũ nĩmanoonaa Mudavadi evo, tũũ percent nĩyaĩte. Ĩla perception, nũona ĩla perception still, yu tũũ percent nĩyaĩte nũndũ tĩikwona Mudavadi. Yu ĩla 51 ũkw'a yĩendee na ũtheea, tũũ percent nĩyaĩte nũndũ Mudavadi ndekwoneka. Aya, andũ aa nũkwona undecided ĩ, ve kĩndũ mekaa. Nĩngũtavĩtye kĩndũ kĩmwe kĩtawa diffusion of innovations. Na ve andũ meteelaa, ona methaa me aingĩ, methaa me 16. Meteelaa masisye ĩ, yo ngalĩko ĩla ĩvw'aa ta ĩkũsinda nĩ yĩva? Nũndũ mo maina, yani ona maikũlasya syĩndũ mbingĩ mũno. Na nĩũtavya nesa andũ ala ũkwĩw'a undecided aingĩ. Ona ala 10 mate decided. Nĩenda ũkũtavya 80% ma andũ asu me o vaya kĩĩmanĩ. Ndũkese ota me kũndũ kũla kũngĩ. Me o kĩĩmanĩ. Na andũ asu nĩenda ũkũtavya ti aĩ nĩ undecided per se. Nĩmatonya kwĩthwa manalũmĩte vandũ na makaũkĩlya maembe moo makasya, "Kwa eka twambe kweteela." Kana nĩmatonya kwĩthwa matanaĩ decided. Na yu meteele kyaũ? Nĩmatonya kwĩthwa mataaĩw'a wasya wa Mheshimiwa Raila Odinga na makalea kwĩw'a Mheshimiwa, wasya wa Mheshimiwa William Ruto. Kwoou yu meteele kyaũ? Yu ũkwona amwe nĩmadecideie maisisya wasya wa Rigathi Gachagua na wasya wa Martha Karua, mũndũ ũla woo. Nĩwe makwete ũsisya. We mũndũ ũla witũ ũtonya, na asu nĩmo. Na mathiasi, mũndũ ũla witũ ũtonya ũsisya maũndũ maitũ nũũ? Nĩkyo ũkwona mambĩĩie kwasya, nũtonya kwĩtha engania, na nũ kana ndatonya kwĩtha engania. Okay. Asante. Ndiko kwaku, Bwana Ngũnga, nĩkenda nĩsyoe kwa Kyũngũ. Pe na ngelekany'o kadhaa, mawoni monanasya kũndũ kũu atongoi nĩmo matongoetye. Kangũnenge mĩfano, tũke vaa Ngũũ Masũmba, ũsakũani by-election. Yonanasya kana mũtongoi ũla wongamĩte na Wiper nĩwe watongoetye kwĩanana na ũndũ mawoni methĩĩtwe mayumwa. Na ĩndĩ ũsakũani wakũnwa, mũtongoi ũsu nĩwe wookie namba itatũ na vasindwa nĩ independent. Tũthi kũya Mũsambweni, vasindiwe nĩ independent. Nĩvonanasya candidate ũngĩ wa ODM, if I'm not wrong, nĩwe watongoetye. Kĩambaa the same, wa Jubilee nĩwe watongoetye mũno, nĩwe wakũnwa mavava mũno. Ĩndĩ vasindwa nĩ mũtongoi wa UDA na Bwana Ngũnga no kũlya kũlya ũsu nũndũ twĩambĩĩwa waisye opinion polls ino syĩthaa imwe nĩ sya w'o. Twose ngelekany'o isu nonenga. Opinion polls kana mawoni ala maumaw'a mekie kũva kwĩka atĩ, kũvĩndũka, mavĩndũka, mayonany'u, nayo, namo makumwa oyi, nĩkĩ ũkwona matonya kwĩthwa me ma w'o, asu angĩ mate ma w'o? Ndasũngĩte kũlya, kaasira twamina kana tũkeke kapaka kau weto. Kaasira kamboka iyo kapaka. Kamboka iya va. Ndio ndo kakilya vasa, lakini sawa nĩ tũkeke o kapaka. No kekĩlwa kũtwende. Tũkeke reverse kasyoke wa mĩtoni. Yui. Kĩla ndeto ĩla word ĩla nzeo vyũ katika opinion poll nĩ, "If the elections were called today." Word ĩla ya opinion polls nĩ kyaũ? Eka kula nĩ ũkũno. Opinion poll ila syĩtwa tũwete sya 42 na sya 38 ti sya matukũ 9. Nĩ sya matukũ meana ala ĩnatangasiwe kana syo ila yeekiwe. Na andũ aingĩ nĩmaw'aa mayasya kũ, "A day is too long in politics. A week is too long in politics." Na ũthũku wa kwĩtha na politics ii sya opinion poll ii sya ũsinda kwĩ tene nĩ kana andũ nĩmagetea ona overconfident. Na kyama mũtumĩa ũkwĩtwa FM waweta, siasa nĩ perception. No kapasiviwa nũũsinda, na nĩkwatĩ ve thĩna ũmwe nonete vaa, na nĩnonete na andũ makwa ngũkompyuta vaa ma Wiper. Nũndũ we mũndũ, kĩla kĩkawa vaa kwitũ nĩ Ũkambanĩ. Do or die, nĩwosa tiketi ya Wiper. Nĩkwatĩ nonie kaũ, nona kitwe nĩwavinyaa na makaũ. Ayũkitya Wiper ticket ya gavana, tyo. Mokite wazane tito twikie wa Ukraine na Russia. Ĩndĩ mũndũ amina ũkwata ticket ĩyo ambothi commercial break, ambothi ailũma yasya nye noosie kĩvĩla, nina Wiper. Ĩndĩ vaa kwa ground, mũndũ ũngĩ waĩ na ka ticket ya UDA, kana mũndũ ũngĩ noose ticket ya Jubilee wende na kwĩkana. Nũndũ ĩsu ve kĩuutani kyũkĩte kĩtawa Wiper. Na vaĩ sort siwa. Oivo, nũsĩ, as at today, nenda ũkatũmĩa the word is, if the elections were called today. Yu opinion polls itũ nasyo sya June, vaĩ ĩmwe ya July. Syĩvo. Syĩvo sya July. Itareleasiwe July, lakini the Syakũnĩtwe 2 weeks before. Ve imwe inakũnĩtwe July. That's true. Yeah. No, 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 what I'm saying, July. No, no, inareleasiwe July, but of the actual opinion, matumĩa kyumwa kĩmwe analyze. Kwa maeza kwa isu sya end of June, ila tũnene. No kabisa ya July na August, vala twendete, syumwa ilĩ nene mũno katika politics. So the word is, ila sya Nguma Nzuma nĩ ũtavya nesa. Ila syakũniwe, na syethĩawa Wiper yĩ mbee, nĩwe yanengiwe wake up call ya andũ ala angĩ maamũka. Na nĩngũlilikana nyie twaĩ katika mũsavara ũsu twakambĩie Nguma Nzuma. That's what I was saying. Thank you. Nĩwanzeo nĩ support you. I like it. Ni support the process, tu support. Ni support process. Kwa kĩla kyekikie Nguma Nzuma, ĩla mbaĩthĩwa Wiper nĩtongoetye. Na nũndũ kĩĩ Wiper nĩ kyama kya Ũkambanĩ, na Nguma Nzuma yĩ Ũkambanĩ, ti ta vaa Mavoko kwakwa. Andũ asu nĩmaendie, na nĩngũlilikana andũ ta Mwengi ya Mũtuse, na Kĩvũtha Kĩbwana, na nĩmaendie makambu, na makambu, na makambu, na mongela na ũsindi. Nake Wiper, nĩlilikana amũtula Kalonzo mathelele vaa, mekalĩte ngalĩnĩ, ũlũ maiya lũla tũnyamũ tũla twĩ tũmĩtĩ. Tũla tũ chopstick, twĩtawa ata? Chopstick, tũla twa ice cream. Lollipop. Ĩ, na ma lollipop, na andũ aa methe mekũlya, "Inyu mũketonywa vu na itũ vandũ ya kĩndũ nĩmũtwona." Kyathelele va? Kwoou, the word ĩla ngwenda tũmwe vaa nĩ kana if the elections were called today, okay, so and so. Lakini kĩla kĩvo kuma ũmũnthĩ ũkũiva matukũ 6. Okay, 6. 6 tũũngamĩwe campaign. Campaign, yes. Atutie na elimu ma kwĩka logistics. Yeah, yeah, yeah. We can turn on anything. Lakini kĩla andũ ala ta Azimio twĩkaa, ithyĩ twĩ ũkoma 42, ĩno nĩtwĩsĩ twĩvika vu ĩketha ĩ 52. Na ĩtũlenge na ĩtwĩsĩ tũvika vu. Asante. Yes. Chongo. Mheshimiwa Musalia e within the camp, na nĩ pilot ũmwe reliable, nũndũ Kenya Kwanza ina principals. Governor Mutua, Moses Wetangula, Kithure Kindiki, Alice Wahome, na Musalia Mudavadi, of course. Asu onthe na Muthama, Senator Ebu, Governor wa Machakos ũkĩte wa UDA. Musalia Mudavadi has share the Western vote. Na ndeneesya kwĩtha ena wasiwasi wa kwĩtha nthĩnĩ wa Kenya Kwanza. Nũndũ vu nĩvo ve hope. Na Western vote, ĩla andũ aingĩ mesanga mayũmona kampeni-inĩ sya Ruto. Ena kĩtumi na vandũ wekiwe nalolo ngingo. Nĩwaandolea issues sya diplomacy na ku look into the economic issues. Nũndũ ena Moses Kuria matongoesye the economic structure ya bottom up. Lakini Kuria ya kampeni kabisa. Ya kampeni, lakini ndaitye kĩvĩla kya governor, of course. Musalia. Kidogo, kidogo tu, kidogo. Vaingwa sira. Point yakwa number 2 nĩ kana ithyĩ twĩ assigned ku make sure William Samoei Ruto ena majority of MPs, MCAs, senators na governors. So agenda ĩla twĩ nayo nene kuma oyu kũthi ĩno yatiala 2021. Kana by the time twasya vilingi nĩwavuvwa nĩ referee wa Chebukati, matukũ 9, matukũ 6, we will stop. Mũtiani wa nzio makwa yu, nũndũ tũkamakĩwa matukũ 9. Oyu wĩna time ya ũrevise ĩthangũ yaku. Na nĩye Mheshimiwa Ngunga, Mavoko nĩ yaku, nũndũ nĩnĩkalĩte na nthantha makwa me vau. So I wish you well, na nĩsĩ you are competing and you are on the upper hand. I wish you well. Na nye ndi wa Azimio, ndi wish well. Nĩ wish as a friend, nũndũ nĩsĩ good leadership nĩyo yetaa maendeeo. Na wona andũ ma Mavoko, ona wĩ na kyama kya ODM, mayũnenga that opportunity ya kwenda ũtongosye, nĩmew'ĩte mũsamo waku kuma ngoonĩ yaku. The same thing with William Samoei Ruto. So ĩla neea Mheshimiwa Ngunga nũnũ support kĩla ngũweta, nĩ kana kũlika kũnwa mũnthĩ ũw'o wa w'o, kĩla kĩthĩwa nĩ kĩna, lakini eetĩkĩla e nthĩnĩ wa Azimio kana ĩsu ti w'o ũtwi wa Akenya matukũ 9. Nũndũ asya kũlika kũnwa ĩkakũnwa mũnthĩ, ĩkakũnwa mũnthĩ. So for the first time nĩweetĩkĩla kana maĩ na kĩtumi kya ũcelebrate. Nĩ ũcelebrate kwa ĩndĩ. No kwasya matukũ asu matiele makongela mavika 72. Makongela. Na ithyĩ twewa tuendee. Na ĩno nũkũ masomba ya example nzeo. Nĩwe watũmĩa word ya asya, atumie Mutuse kĩna Kĩbwana mathi ũkambu mewa candidate wa Wiper no ũtonya ũsinda. Na Professor Kĩbwana, governor Makueni, ũla ũkwĩtya senator, mathi ũkambu kũu Masomba. Kĩvĩla kya MCA we ũndũ wosany'o mũno, ona Ngunga, kwona principal wĩtawa Kalonzo wa Musyoka, kwona Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Wetangula. Mathi ũkambeini ya MCA. Ruto ndathi. Ruto wokie. Ruto ndathi, Ruto ndathi. Ruto eka tu yake. Problem kena Chungwe kama kidogo. Chungu, kidogo, pause kidogo. Yes. You can Chungu, Chungu, and he's my friend. Peke ndwa weta basi. Kalonzo athĩtwe kĩvĩla kĩtevo kya prime minister. Nake nũkũlwa kana kĩvĩla kyu no kyathĩtwe Musalia Mudavadi. Kwoou kyatha Kalonzo, ndũkena momina. Kyatha Kalonzo kĩvo. Kyauma kwa Azimio, Kyatha Kalonzo, kĩivo. Lakini kyuma kwa Kenya Kwanza, kyatha Musalia Mudavadi kĩ kyaũ, kĩvo. Keka wasya ĩ, vaa ve atumĩa elĩ mathĩtwe kĩvĩla kĩmwe kĩte constitutional. Number two, Musalia Mudavadi kĩla ona atevo, na noeko tu asyokie kwĩka masavu, vai masavu ũkwĩka. Kĩla wekie, aendie, akanĩkiwe kĩtanga ngingo. Wawenda kĩvĩla kĩete 75% ya vote. Kũlya sikauma va. Na we ekata. Ethĩa nĩwaisye matumbĩ, matumbĩ nĩwaisye matumbĩ. Yeah. Okay, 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 Ngunga. Chungu minu kĩlĩnya. Na nĩkwatye Ruto aendie ĩtina wa mosũngĩo matangaswa. Exactly. Kũtũngĩa andũ ma Ngũũ masũmba nũndũ wa candidate wake kũka namba ilĩ. Exactly. Na kũlya isyo ngwata vyondu. Ruto, in even ana by-election ona ya Mũsambweni na ya Kĩambaa, ĩla ya Kawanjiku, William Samoei Ruto, ũla nĩ principal witũ na the fifth president, ndaathi ũkampeinisha MCA kana MP. Atũmaa andũ metawa foot soldiers. Nyo yu Ruto akeananga campaign Kwale, Kilifi County, nathũkũmie Wellcome Trust for more than 2 years. Nĩthi Kilifi ngathi nganeena Kĩngiriama, ngetĩsya Ruto kula ikeana. O ũndũ Aisha Jumwa wĩkalĩte county isu. Inyu ma Azimio, ve thĩna ũmwe, na Bwana FM nũnũtũtetheesya kũmanya kana nĩkĩ kana ũkwĩw'a mũndũ kwĩtwa James Orengo, ũla is a senior counsel and I respect that man. Nũũkitĩte nthĩ for so long. Lakini etw'ĩkana e campaign siasa sya door to door, nũndũ nĩwĩthĩie kĩvĩla kĩĩ kya endorsement kana perception kya ũtw'ĩka nĩwe watwaa e national campaign manager wa Raila Amolo Odinga. Oyu nde kĩwanzanĩ kya national politics. Oyu etinda Siaya door to door, aimantha ũsumbĩ. O ũndũ ũkwasya certificate ii syanengiwe andũ ma Wiper amwe, meewie ta masinda. Na nĩvo Stanley Chungu oyu kwĩwa ũtongoetye nthĩnĩ wa opinion polls sya Makueni constituency. Nĩkĩ? Leaders amwe maonosaa certificate na maethi holiday. Nũndũ meona andũ ene nthĩ natumanu kĩwango kya makasakũa kyama. I will assure you, Bwana Nzomo, the unexpected will win this election. Bwana Chungu wasya kana opinion polls sya Makueni syonania nĩwe ũtongoetye. Yes, nĩ mbee. Lakini i opinion polls ino syo ũleana nasyo. Ndikũleana nasyo. Na isi as per today, ikatwĩka sikuna mũnthĩ ũ, sinthaa si controversial. Nũndũ nĩasya, neeka opinion polls sya kyama kitũ, membĩa I'm doing a good job. Namo ma Wiper, meeka isyo, measya, candidate woo is doing a good job. So, your opinion poll favor depending on which side. Controversial opinion polls. Bwana FM, yes. Ũtambĩte kwete point ĩla ũkwete, ve ĩkũlyo nĩ nayo kwaku, na ũyete point ĩla yaku ũkwenda kũete. Kwĩ ene nthĩ amwe monaa kana opinion polls ino syũkaa ũvũavũa nĩ ene nthĩ. Kĩu no kĩthwe kĩ kyaw'o kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, no ĩthe opinion polls syũkaa wĩsa ĩthĩa nĩ sya vũavũa nĩ ene nthĩ na mavĩndũa akili yoo, vala maĩlĩte, vala mekĩte, mekĩa ngalĩko ĩngĩ. Asa, opinion polls ĩ, syĩkawa nĩ ikundi ilĩ. Mwathani. Kwa wingĩ. Kĩkundi kĩmwe kĩte na wendi fulani katika masavu. Na ve maũtalo matonya kwĩkwa nĩ kĩkundi kĩna wendekethyo katika masavu. Yu kwa ngelekany'o, Kenya Kwanza nĩmatonya kwĩkĩa opinion poll yoo. Azimio nĩmatonya kwĩkĩa opinion yoo. O ũu kuwa mheshimiwa asya. Na Wiper nĩmatonya kwĩkĩa yoo. Na ndũũtarajia. Yu ĩsu vata wayo wĩthĩwa wĩ laisi. Wĩthĩwa wĩ wa kwasya atĩ, nithyĩ twĩ mbee. Na kwoou, andũ maĩle ũtũatĩĩa. Yu nĩvo, yu tũũkaa lainĩ wa kelĩ ũkũlya atĩĩ, opinion poll yĩkiwe nũũ? Na eendaa ata? Na einengetwe mbesa nũũ? Yu nĩvo ũkasisya, twasye o kĩkundi, ũkasisya ta TIFA, ũkasisya TIFA, ũkasisya Infotrak, Ipsos. Na Ipsos, yeah, Synovate. Nũtonya ũsisya ũkethĩa yĩ kĩkundi kĩ mũnango, kĩi mũndũ kĩkwenda ngalĩko ya Kenya Kwanza, kana ngalĩko ya Azimio, kana ona ngalĩko ii ingĩ si ala makaĩ angĩ, makwasya makaeka alĩla malĩ. Ĩkũya. Nĩsĩ mbiti nĩendie Tanzania. Aya, we, ovesya, ovya, ovya. Yu, kũkũ kwĩ mbiti. Yu opinion polls. Ngunga, ngunga, ngũvwesya mic. Yu mawoni asu mekwa nĩ kĩkundi kĩte na wendekethyo vandũ. Nĩmaũkaa mũno mate maũvũavũanĩa nene. Yes. Na ve kĩndũ kĩmwe tũkwĩtĩkĩlana na kĩla mũndũ ũkwĩtĩkĩla vaa atĩ, yu nĩweew'a ũsakũani ta ũsu wa Ngũũ na asu mawetwa maatĩanĩe. Yu mawetawa kwa ĩvinda yĩtĩ, na mamina ũwetwa, vethaa ve mathĩna elĩ. Yu ũla woona atongoetye, kyu eew'a kĩwetwa nĩ Mheshimiwa Ngunga, nũkothete kũthi kũthũmũa. Nake ũla woona atiĩtwe avwe ata kũsindwa, nũkothete kwĩkĩa kĩthito kingĩ. Yu nĩvo ngwenda nyie kwĩkĩa kũthuthya andũ ma Kenya Kwanza maikone ta ũvũngũ vyũ. Maĩle kwasya, okay, nĩw'o nĩtũtonya kwĩthĩwa ve vandũ tũtiĩtwe. Yu kwoou nĩ saa sitũ sya kwĩkasa. Ti ũthũku kwasya, ti ũthũku kwĩthwa mena 39. Nayo Azimio nĩyaĩle kwona. Nayo Azimio, relax. Ĩĩ, nayo Azimio, namo nĩmo me mbanganĩ kwa nzĩa ĩla nene. Nũndũ nĩwĩsĩ nĩmeekĩwa vau mbee. That's great. Namo mavanga ĩ, nĩmatonya kũiũkoma. Nũndũ yu nithyĩ tũtongoetye. Ateo nĩnaũtavĩsye vaa wakyumwa nakwĩa atĩĩ, kula ti ngũne. Kula nĩ matukũ 9 mwai wa 8. Na mũthenya ũsu, kula ĩla ĩkakũnwa nĩyo ĩkatalwa. Kĩla kĩngĩ ũkwĩw'a kĩtembeete nĩ mawoni na kĩla andũ mekwĩw'a ngoonĩ syoo. Yu kwoou, kĩndũ kyu ũkwĩw'a kya door to door nĩkyo kyaĩle kũendea. Yu Azimio makew'a na maikinya mbola, nĩmaasya. Kathi. James Orengo. James Orengo. E mũsyĩ. Ũla waĩtwa nĩ mũtumĩa ũũ. James Orengo no ũndũ ũmwe na ngavana ũla ũngĩ, ta Mheshimiwa Mũthama, na Mheshimiwa Wavinya, na Mheshimiwa Waita, na Mheshimiwa Maliti. We Mheshimiwa Maliti, na nĩwe ũtũĩte e deputy governor, atumĩte ataasya atĩĩ, nyie nĩnĩsĩ ngatw'ĩka ngavana wa Masakũ, na nĩka nathi kwĩkala nthĩ. Aĩle kwasya? Aiee. Yu Orengo akwete kwĩka kĩu nũndũ ũsindani ũla wĩvo Kenya. Yu netha nũseo, ngatũngĩla kĩla netha naweta, kana perception. Kwanza, ndĩendaa mũsyĩ. Nũona mũsyĩ vala wĩsĩkĩwe, vaithaa perception. Vavithaa ne real. Andũ asu nĩmakwĩsĩ. Etha wĩ mũndũ mũseo, netha nũtethasya methaa makwĩsĩ. Perception yendaa kwa andũ ala matakwĩsĩ. Yu kwoou kwa James Orengo, nde na choice, eka kũivu mũsyĩ, yes, athi akakambu vau. Ũndũ mangavana ala angĩ. We kwani nĩũkũlya atĩĩ, yu Mheshimiwa Mũthama, senator. We nũtonya, ve mũndũ ũtonya kwasya Mheshimiwa Mũthama nĩ mũteti mũnini kweli? Aiee. Lakini nĩwĩkĩte vitii kana ndekĩte vitii? Aiee, nĩwĩkĩte. Nũndũ nũpe ũsindani mũvyũ. Ve mũndũ wĩsa ũkwĩa kana Mheshimiwa Nzioka wa Waita ũla umĩte State House nĩ mũteti mũnini. Kwanza akwatanĩte na Suluhu. Ve mũndũ, lakini andũ asu nĩmakomete makasya ĩ, atĩ nĩtĩsĩte kasi na nũndũ nĩtĩsĩ kana ĩtĩtembeete kaunti yonthe. Kĩla mũndũ ĩ lasima akinye nthĩ na ithi vala ve mwene nthĩ. O ũndũ Ngunga ũkwete kwĩka, na ũndũ Kyungu ũkwete kwĩka. Kwoou ũu nĩw'o Orengo ũkwete kwĩka. Na nĩkwatĩte ndaneena na Maanzo, namũkũlya Maanzo we wĩva. Ambĩa FM, ũmũnthĩ. Ground nĩ mbyũ. Ground nĩ kali. Na nĩvo natinda. Na nye nĩngĩ namwĩa nĩngũmwĩkwatĩsya ũseo, akwatĩe ground. Nĩvo, na nĩkyo ndelaoneka va. Ĩĩ, na nye atumĩa aya nĩmatũngĩa mũvea nũndũ kũtia ĩ ground kũka, nenda ũkwĩa nĩ kwĩyumya kwingĩ mũno. Yu kwoou Orengo nĩnĩsĩ ngalĩko ĩyo ĩngĩ nũkwetwe, na ĩ lasima eke vitii. Aya, na ĩndĩ Mheshimiwa Maanzo tũneenie, by the way, mũthenya na ũmũnthĩ twĩ na ngewa yake yasya, ainene ngewa ya Songwe, na ene nthĩ nĩmawenda ũmanya ngewa ya Songwe. Kũ twĩmina, nĩtwĩthaa twĩmine na kĩu. Ai, nĩwĩnesa weta kaka Asira. Kaka Asira nũkendie mũno Ngunga. Nĩtũnakaneenanĩsye, by the way. Kĩtumi kyaũ kĩla ngwenda kaweta nũndũ. Kwambĩĩsya vau. Kana mbonena nĩ kenda ũnene. Nĩtũnakaneenanĩsye wakana nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ twa ũsakũani 2022. Nĩneena Mheshimiwa Francis Mwangangi, na nĩneena Mheshimiwa Kĩmilũ wa Mboni. Tũnaneenesya kũku ka Asira. Kwoou wendaa kwasya ata kwa mĩtũkĩ? Ũkaisya virtues ila syĩ katika Bible, na ila syĩ katika mavuku ma management na mavuku onthe sya leadership. Vai kĩndũ kĩtawa hasira, nĩ charisma. Na nũndũ ũkesa ona mũndũ katika wa spark katika public, hiyo opinion poll nĩ drop ya straight on. Na also itegemea wa spark. Ũmũnthĩ ũũ, paketha exchange ya Raila na mũndũ wĩ Ruto na vai thĩna mũno. Ti ũnenge? Nũsĩ nĩ mũndũ wĩna AK-47 na ũngĩ wĩna AK-47. Ĩndĩ wona sparking ĩsu ya kũspark kamwana ke vaya nthĩ kanini. Nĩkwatĩ vu Mheshimiwa DP ndalona ni leadership at all. Na kyu nĩ kĩndũ waĩle tũmũ reprimand ithyĩ tũkĩta kwasya ĩ. No ta corrective measure. Yu kele kwa in public, no naitũ no tũnasomie na twamanya ĩ. Ti mũtumĩa tũkamũnenga kĩvĩla ĩ, twĩke tũtũ. Nĩwĩsĩ ũkathi America ĩla wonie George Bush wekiwe kĩatũ. Ndevita George Bush wekiwe kĩatũ. Na lũkima kĩatũ, nũndũ kĩatũ kĩthaa kĩasimwe kĩũnyunga. Wĩthaa wathaiwa kĩlasi kya ũlu. Na Bush nda react. Nũndũ mũndũ ũsu ena right ya protest. Kĩla wekia protest in the wrong way. Yu no kamene ga kũ protest kwasya Azimio, kana kwasya UDA, kena right ya kwasya. Na vai mũndũ aile kwasya ũyu nake ananichokoza hapa. Ũsu nĩ Mũkenya. Na the principal right ila tushare kũu Kenya. Wĩ president, wĩ DP, kana wĩ Ngeleti, kana wĩ Joe, nĩ we are Kenyans. Kwoou nĩkwatya vu Ruto nĩwaĩle ũlani akasya, na ũyo nĩ nani ana? Nũndũ ona nzĩa ĩũlũ mũno, ona kamũndũ ke nthĩ mũno, tita katũmĩa oxygen ĩla tũtũmĩaa. I think DP nĩwaĩle kũka aka apologize. Ve o kaĩndũ ngwenda ũkũlya kanini. Nĩwĩsĩ kai ngũtavya, wona wambĩĩtye public office, wĩtha wavingũa ngeti syaku syonthe, no for public scrutiny. Na kĩla kyonthe kyoka public no kyaĩle ũkomentiwa na kasiwa, is this where we're heading? Ve o ka clip kangĩ na kana ũniwe Junet Mohamed ĩkũlyo makũlyo angĩ, na ndisĩ kana ĩso ũsũngĩwa ĩ mũndũ, ndisĩ kana nakonie. Kala ka Junet, ona mũchungu nũkesĩ. Katwĩka paa mindoni. Paa North Eastern, ve mũndũ mũkũna kĩndũ. Paa Ol Kalou. Kana na isue. No, chungu, yeah, kana na isue, kana na isue. Let me say something, Bwana Nzomo, nasoma message, eh? Nenda react virtues ya leadership. Ũla me nasyo nthĩnĩ wa Raila na Ruto. Ruto is a very composed man, a Christian, na mũno mũno, ona ka Christian, mũkĩi wa Ngai na mwendwa wa mwene nthĩ ũla wa kawaida. Nũndũ ũka approach Ruto wĩna thĩna wa school fees. Just random, nĩwĩsĩ ve andũ makĩtaa hostage managewa, maete thĩna, masya ĩla naĩ na thĩna, Raila no wambĩkie. Lakini yu, twĩneenea virtues sya maũseo kana sya hasira. Mũndũ ũla ũkũaa reli nthĩ ĩno nũ? Na no twĩsĩ no timu ya Gwambo. I mean, twĩ na ndeto mbingĩ sya ũtavya ene nthĩ ma Kenya kana Ruto is down to earth man. Ona ndesya kũvũna kũtũ. Kwatĩĩa vau. No, nĩ ndatĩka ũmwe ĩthe na, na ũmwe ũyothe na nĩwatuma nĩkĩlanĩlye ve point ĩla ĩwetete. Ndatĩka ũmwe. Eka ũsu amine. Yu ĩ. Ehe. Nĩenda ũsisya ene nthĩ measya ata. Nĩngwenda yu, nĩngwenda ũtethya Kenya Kwanza. Nĩwĩsĩ yu twĩ final stretch. Yaani vaa wĩw'aa ĩ, ngengele nĩkũniwe, na nĩvathiũkwa yu kĩla mũndũ ene ĩkanda. Twĩ lingila ya mũthya. Na vavikwa kwona ĩkanda, nzĩa situmiawa syonthe, vamwe na kũmantha ũndũ mũndũ ũtonya kwasya ũatĩĩi. Na nĩngwenda kũmatavya nũseo, nũseo, nũndũ yu andũ ala makwete ũtestiwa, mala matestiawa nelĩ. Yu ve kĩndũ kĩmwe kĩtethasya Mheshimiwa Raila. Ngwenda ũkũtavya. Yu Mheshimiwa Raila Odinga, ũndũ mũvango wake wa mayo ũilyĩ. Ona mana, ethaa avw'a atothekete. Ona mana. Yu kĩndũ kyu nĩkĩmũtethasya. Aya, Mheshimiwa Ruto nũtumasya o takwa. Na ũkethĩa nũtonya kwona watumĩtye. Na yu kĩla mũndũ ndanewa kĩu kĩthwaa na Raila. Yu nĩenda ũkũtavya kĩla Azimio makwetye na kĩla Kenya Kwanza maĩle kwĩsũvĩa mũno. Yu nĩmambĩĩie kwĩkya ila mbeke syĩkĩaw'a mũndũ nĩ kana ew'e woo. Nĩ kana eew'a woo eke kĩndũ kĩtonya ũtuma andũ asisye kana we no asye 1%. Nũndũ 1% katika kula ĩla yũkĩte ĩketha yĩ ya vata mũno. Na nĩkyo vanambĩĩwe ngewa ĩtaaĩw'ĩka vandũ. Vatw'ĩka atĩĩ, ve mũndũ wendaa ũkũnwa ĩkovi. Na nĩũtavĩsya vaa mũndũ ũla ũkwĩtwa Erastus na anyanya waa makome vano, na asyaĩĩsya na ethukĩĩsya. Mũndũ ũla wa mbee ũnawetawa wendaa ũkũnwa ĩkovi, nĩenda ũkũtavya vau ve mbanga nene mũno. President. Vau yu, andũ ala, nũndũ mũndũ ũsu nĩwĩthwaa na atĩĩ. Yu ĩsu nĩ, ĩsu, very good, very good, very good. Yu nĩũtavya nesa kana yu mbuloko ĩla yĩatĩĩe mũndũ ũsu, yu kwete o ta Kenya Kwanza yu. Mbuloko ĩla yatw'ĩkaa yĩatĩĩe mũndũ ũsu wendaa ũkũnwa, yaĩle kuwa yu yĩ incited, yu kuwa Mheshimiwa Chungwa iwetaa. Na ĩkasya, yu ĩkalũma na mũndũ ũsu o wendaa ũkũnwa. Yu ngũnengete ũtao wa w'o vyũ. Ĩkalũma na mũndũ ũsu o wendaa ũkũnwa. Na yu ethĩwa wĩ mũĩ. Chungwa ũmĩĩsya. Ĩĩ, ethĩwa wĩ mũĩ, ũmanthaa mũndũ mũseo mũno wa PR. Ũkamũkũlya ĩ, ĩkũlyo yĩĩ ĩsũngĩawa ata nũndũ nĩyũkie na yĩ vaanĩ. Na nĩenda ũkũtavya yu, ũtheeaa nthĩ vyũ, ũkasya nyie mbaitũ, ũndũ mũmbĩsĩ andũ ma Kenya, nyona ndiũaa kaki. Na ndi mũndũ nĩsa ũkũna. Na nyie yu kĩu kĩũwetwa, kĩũtw'ĩka nakũnaa mũsumbĩ. Ũsu nĩ mũndũ warekodeie wasya wakwa, nũndũ nyie vai vandũ nĩtha naasya kana ngũkũna mũsumbĩ. Okay. Asante. Nĩenda ũkũtavya kĩndũ kĩu. Amba ũkilya vanini Chungu. Tela, tela, Chungu. Chungu, one minute. Ũmĩĩsya nenge. Ninywe nĩtaĩte kwanza. Ninywe nĩtaĩte kwanza. Kwanza yu ngamũekanĩsya na Ngunga. Makĩta ũmũmina. Nũndũ mena strategy ya ũmũmina. Nũkwenda ũsu kwenda vaya. Chungu, ũmĩĩsya, ũmĩĩsya, FM amina. Nũka kwaku. Ateo, yu atai make nĩmanaekie. Asya atĩĩ, tũyaĩ tũeka ũsumbĩ ũthi. Na nĩenda ũkũtavya, yu nĩwĩsĩ kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, nĩ ta weetĩkĩla kasa. Yu ĩla ũneekie ta weetĩkĩla vaneekiwe ata? Amina kaenda. Yu nake, Vanaumĩlile Wamalwa kwasya nake nĩwendaa kũna ĩkovi. Nĩwendaa ũsamwa. Na vaumĩla mũndũ ũla na mũsumbĩ asyo na wangu na yĩĩ, na yĩĩ yĩngĩ. Yu ĩthukĩĩsye ũsũngĩo ũsu wa mũsumbĩ. Mũsumbĩ anaisu. Ĩthukĩĩsye ũsũngĩo ũsu wa mũsumbĩ. Yes. Nĩ ona ketha nĩwangũnie yĩĩ. Nĩ mũne yĩĩ yĩngĩ. Nũndũ nĩyo ndeto ya Ngai. Kyu nĩkyo ĩwetete. Ona mũndũ aosa ngũa yaku ĩmwe, mũnenge ĩla ĩngĩ. Yu mũsumbĩ anasũngĩie na ũĩ mwingĩ mũno. Yu nĩvo ũkwĩw'a atĩĩ, yu Azimio nĩmavangĩte kũprovoke mũtongoi wa Kenya Kwanza. Nĩ kana kwa kwĩka ũu maisye kana nũtonya kwasya o percentage. Ũsu nũtaonenga. Ũsu no nzĩa ĩmwe ya nũtonya kwĩthĩa aĩtye kura. Yu vala tĩĩ nenda ũkũtavya, ona ti kwongela, yu vala tĩĩ, kĩla kĩkwete kũkitĩwa nĩ ĩla 10%, na yĩkũlw'e yĩthiva, nĩ lasima monw'e kana nganie ti mũseo. Nĩ asira, nĩ kana maikathi vau. Yu kwoou namo nĩmaĩle ũsisya. Na nĩwĩsĩ ivi, kyumwa kĩnavĩtie na ve mĩteko matewe, na now'o ngũmatavya. Na nyie nĩmendee ũseo. Nĩmendee ũseo nũndũ mayũthaũka meoka methaũka na Azimio. Na nĩũtavya Azimio ve andũ ma strategy, ũndũ Kenya Kwanza ve andũ ma strategy. Na ĩla nake Wamalwa naisye nĩwesaa ũkũnwa. Ĩũsũngĩo na ĩla. Wa mũnuko ũvikĩte va? Ĩĩ. Vanatw'ĩka atĩ, kũu kwitũ, tĩikũnaa kyaũ? Aka makovi. Nĩwĩsĩ, yu ĩ kĩndũ kĩu, yu nĩkĩtũmĩkĩte nesa nĩ Azimio. Yu kũu nĩenda ũtavya Kenya Kwanza. Okay. Methwe mena woni mwingĩ mũno wa ũmanya atĩ nĩmekĩiwe strategy ĩsu ya ũmaprovoke. Ya kũmathelya. Ya kũmathelya. Nĩ kana katika kũmathelya, ĩla 10% tũngeinie vau. Mangeinie vau, na makalea kwĩw'a kĩu. Sawa. Nĩ ndi ũndũ ũngĩ nĩ mata. Well, well, nĩkwatĩ no amina nesa. Chungu kwa mĩtũkĩ nĩ kana Junet, mũtũmani. Junet Mohamed na team ĩla ĩnthaa ĩtongoesye campaign sya Azimio. Nĩ ĩtonometa ivĩsĩ. Nũndũ campaign team, wĩ mantha president, waĩle kwĩthwa yonany'a show of leadership ya ũsumbĩ, ũkethwa nĩw'o steering wa kũnengana program yaku kwa ene nthĩ. Wasisya mĩkutano yitũ ya Kenya Kwanza, Ruto amina ũvika Makueni constituency. Mũndũ ũla wĩthwaa e first runner kana wa kũthokya kũneena nthĩnĩ wa jukwaa nĩ mwene kyathĩ ũla nĩ William Samoei Ruto, na aatĩĩawa nĩ Stanley Chungu, ũla nĩwe mũmbunge wa UDA Makueni constituency. Nenda kuonya simple structure ya difference yitũ ya Kenya Kwanza na ya Azimio. Wathi ũpandenĩ wa Azimio, wĩthi kwĩthĩa mũkutano wa Raila Amolo Odinga, andũ maneena, makaneena, ũkethĩa mwene nthĩ ayaisye uma vu mũkutanonĩ ũsu, ethukĩĩsya andũ 20, na ndanauma na value ya Raila Amolo Odinga, oka ũneena 10 minutes kana 5 minutes, na okomea kumepambauka, kumekucha. Kũkomiwe ndĩĩ na tĩ saa 4 sya kwakya. Point ĩla ĩngĩ nĩ ĩno, we ngwĩa Bwana FM, sisyai mũikaneene ithyĩ ta Kenya Kwanza ũtũnenge twĩ mũtegonĩ. Na ithyĩ twĩtũmĩa structure ĩsu na mwatwĩkĩsya ĩvĩndĩ. In fact, Akamba maasya ngitĩ ĩla ĩkũmĩawa nĩ ĩla ĩkwete ĩvĩndĩ. Yu nĩ kwasya ata? Ithyĩ ma Kenya Kwanza twĩũkitwa na andũ ma Azimio, nũndũ nĩmene nithyĩ tũtongoetye, na afuasi ala aingĩ me akũni ma kula me nthĩnĩ wa Kenya Kwanza. Ve mũtumĩa ũnaumie vandũ Masaku, o vaa sokonĩ, aendete yekanga na kũu kwa Maanzo. Na yu aũa suti nũndũ anaendete kwa mũthoni, nũnene kwa ũkuvĩ. Avika vandũ vetawa Wote, Ũkĩa. Avika Ũkĩa alĩsa matatũ ĩngĩ, nũndũ ĩsu ĩnalikĩlaa vu yendete na ĩmalĩ. Na valika kĩveti ngalĩnĩ, o ĩla ũnekalĩalĩte. Kĩveti kĩkuĩte nzũũ na kathangũ ka green. Nake mũtumĩa auvie suti Masaku, na eekĩa ĩthangũnĩ ya green. O ĩla symbol yitũ ya UDA. Athi, avĩta Kathonzweni. Kĩla kĩveti kyaumĩa Kathonzweni. Na nũndũ maneeilye masongeanĩe, kĩĩ nĩkĩkũtethya Bwana Ngunga nĩ nthimo. Kĩveti kyauma kĩkuĩte thangũ ya green. Ĩkuĩte thangũ ya green. Nayo kyathi kĩendete Ĩkasu, Ĩkasu nĩ Kathonzweni. Mũtumĩa aendete athengeea, yekanga nũndũ ndanendaa ĩkwatwa nĩ kĩtoo. Malelũ ti maseo mũno Makueni. Amantha vandũ ve hoteli, o vandũ vetawa Ngomano. Hoteli wĩvu mũseo. Nake namantha ĩsyĩtwa, yĩvo. Ĩĩ. Alika. Na asya vala ũkwĩtetheesya ande na mwana wa ũkomboa nyũmba change. Na nũndũ aendete kwa mũthoni na enda kũthi ang'arĩte nesa. Alika ngalĩ, alika nyũmba na asisya ethĩa vaingwa vandũ ũtethekaa. Athi etetheesya hotelinĩ na amantha o kyoo vandũ ve bathroom. Alika ovu etethye avĩndũany'a ngũa. Na vandũ va kunya ila ngũa aiyo nesa, aunya sati, eekĩa yĩimanĩ ya kyoo nũndũ ĩnaĩ na kĩtoo mbingĩ. Aunya mũvuto, eekĩa yĩimanĩ ya kyoo, na ĩndĩ avingũa ĩla mĩthangũ yake ya ngilini na ũwie suti nayo Masaku. Aivingũa ethĩa ila nzũũ sya kĩla kĩveti nĩsyo syĩ ĩthangũnĩ ya green. Nayo kĩveti kĩendie na suti kyathi mũsyĩ. Nĩendaa ũkwĩa ĩndĩ kwĩ ata? Sisi Akenya nĩ oĩ mũno mayenda ũkũanĩw'a ĩkwasĩ na walĩku. Mũndũ ũsu anaumisye ngũa ethĩa nzũũ. Sati nĩwĩkĩie yĩimanĩ, mũvuto nĩwĩkĩie yĩimanĩ ya kyoo na ndũatĩĩa. Ĩthangũnĩ ve nzũũ. Akenya nĩmesĩ kĩla meũmantha. Ti walĩku. Point yaku iwaumya. Asante. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Vasongetwe ũu nĩ saa 5 na ndatĩka 2, twĩ na ndatĩka mbũthũ itiele nĩ kenda tumaale. Nĩngwathie kana twĩ vaa, no nginya tũkesa ĩthĩa nĩtũũneenany'a naku. Na yu atongoi nĩmaneena o ndatĩka mbingĩ, vakuvĩ o ĩsaa yĩima naku yu nĩ kwaku nĩ kenda nĩw'e wĩasya ata. Tũneene kwĩsĩla YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, na kwa ndaĩa subscribe, kethwa ndwosa subscribe. Nĩona andũ maendee na kũsyaĩĩsya mbee wa 200 nthĩnĩ wa YouTube. Kũu inyw'onthe ketha ve mũndũ ũta subscribe, kwa ndaĩa tina kũ katune subscribe, tina kakengele nĩ kenda wĩse ĩthĩa twekĩa kĩla kĩndũ, nũndũ syĩndũ sitũ syonthe syĩthaa YouTube, by the way. Twambie na vilingi wa maũvoo, twĩkwete vilingi wa maũvoo, w'onthe wĩthaa live nthĩnĩ wa YouTube. Twete ilungu ila wĩ vata mũno nasyo vaa Mũtongoi TV. Twambie na ĩkũmbĩ ya siasa, ũsakũani 2022, kĩlĩlĩmbĩ nĩ kyavya ngwatĩlo, twathimwe, ilungu ila ingĩ syonthe, syonthe syĩthaa vau. Twathi ngalĩko ya maũndũ ala angĩ onthe ala twĩkaa vaa Mũtongoi TV, ona wenda kũsisya syĩndũ ta sya inengo, syĩthaa vaa. Kũu subscribe. Tũthi YouTube, Facebook, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi TV, na ĩsu nĩyo page yitũ, na Mũtongoi FM. Lilikana kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩ ĩmwe kwa ĩmwe TV-nĩ na redionĩ. Na kĩu nĩkyo kya mbee kwoneka vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Kĩlungu ta kĩĩ kĩ ĩmwe kwa ĩmwe redionĩ na TV-nĩ. Kwenda nthĩnĩ wa page ya Facebook ya Mũtongoi, Mũtongoi FM, ũ like page na wĩ follow. Page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Enda ũtie ũtũmani waku vau, like page, twendee na kũneenany'a na tũmaala vaa, no twendee na kũneenany'a nthĩnĩ wa mũtandao wakwa wa Facebook, Erastus Kĩthũku wa Nzomo, Twitter, @Erastus Kĩthũku, na ĩndĩ @Mũtongoi TV KE. Ĩsu nĩyo Twitter handle yitũ, tũatĩĩe ku kw'onthe. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa namba sya simũ syĩ vaa kĩonĩ kwaku, yu nĩngwosa simũ na mwĩ behave. Mwalea ũ behave nesa, Kanini nĩwenzaa andũ, by the way. Kanini enzaa andũ mate kĩw'ũ, na ti ũseo ũyenzwa. Mwambĩĩa ũkũna. Ĩkĩ ũkũna ya reception. Kũna ĩĩ eva, nĩngũmũnenga mwanya ũyu. 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Twambĩe na YouTube. Twambĩe na Justus Joseph. FM uko sawa kabisa. FM ithukĩĩsye vaa. FM uko sawa kabisa. Hata peana namba ya simu, nikutumie kachai ujibambe. Eric Mutua, why bring two Azimio members among one Hustler member? Point of correction. Azimio member vaa nũmwe nĩ Bwana Ngunga wa kyama kya ODM, na ĩndĩ Bwana FM nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti, na nĩwakũelesya o nesa weew'a ũtaalamu wake ũte ũkwendeesya. No wose kana ũkalea kwosa. Bwana Kyũngũ nĩ wa kyama kya UDA. Nake mũndũ ũũ nĩwĩtwa Stephen Ndeto, I miss the sound mind of Maanzo in this discussion. Okay, Maanzo no ũmisiwa mũno. Ambie, by the way, mũkethie, ona itũma FM no ndũmie, tũneenie. Ngai, ndalani, ndalani, kĩu andĩka vaa, Ngai, ti kĩseo. Kupiga chini ni kudu, Fred Musili. Etheka kĩla kĩndũ kĩneenetwe Ngunga. Watu wamerefuka kitambo, Bwana FM, acha mambo ya Azimio, Shadrack Wambua. Nicholas Munyoki, FM, you can't convince us beyond of us believing in you. We are also learned in other areas and we can make informed decisions. Ndĩsĩ waneenea ĩũlũ wa kyaũ. Kĩtema Nzomo ekwĩa atĩ Ngunga. Ngunga, peleka huyo jamaa wa UDA polepole asikasirike kama Ruto. Opinion polls hizo ni media, sio za mwananchi. Tarehe 9 ndio mtajua ni za uongo. Eric Kioko. Okay. Benson Mwanzi easya atĩ, Akamba ndyĩsĩ mwoonie kyaũ kwa Raila. Raila aneenea Akamba naĩ mũno. Kalonzo last time Raila amwĩie aache kubweka, so Raila ataanguka sana. Andrew Kinzi easya, I'm just surprised you are supporting opinion polls and our Wiper party has just been brought down by Roots party. We are losing and FM, you are not talking about that. FM no accuse wa kwĩtha ũteoneenea kĩu, ũtwĩka kana kyama kya Wiper kĩendee na ũthea na kĩminwa nĩ Roots party. We, Na metwa asyaĩĩsya mwa. Na ĩndĩ nĩmwĩaa mwatũma motũmani vaa ma kũumangana ndisoma. Na nengĩ na ninye ngũsoma ĩ. Ngoo nĩsoma. FM nakupenda juu ya kutingisha miti. Tingisha miti sana uone story. We. Ndakathimbia kĩla kyambanĩ kya mini. FM ni wa Azimio, tushamjua. Gerard. Baba the fifth. Na ĩndĩ nĩsoma motũmani ma YouTube, nĩsome Facebook na njosa simu. Tuendee na kũmina kũmina. Simon Mwania, FM napenda uchanganuzi wako. Ile kitu yote ulisema yote ilipita 100%. Kula tano. Au yotine. Nĩnakũla tano. Ũsu nĩ mũatĩĩi wa ĩkũmbĩ ya siasa kuma tene, na asya maũndũ ala wĩthĩĩtwe ũineena nĩmethĩĩtwe maikata, mayoneka kwĩanana nake. Gerard, oh, Wajakoya the fifth. Okay, Sarah Kilonzo, okay. Na ĩndĩ nĩsoma maũtũmani atano vaa YouTube. Kwa andũ ma YouTube no mũnenga, nĩmũndekea, nĩsome atano nĩthi YouTube, Facebook. Simple Max, Ruto will score high in only Rift Valley and Central. Other provinces are for Baba. And in Central, Baba has more than 33% as we are talking. Peter Mulei. Unaitwa Lincoln Machakos. Tuko ndani ya UDA. Enzron, Kioko wa Kioko. FM ethĩawa e sawa. Okay. Musyoka Kidero, Kang'ata in today's newspaper talked the truth about the future fate of Kalonzo. Raila will never allow Kalonzo to prosper politically since 2007. Na wa mũthya, Daniel Muya, Ruto tosha. Eka tũke vaa Facebook. Facebook, eka nzome na simũ yakwa kwa mĩtũkĩ. Mwendee na kũkũna simũ, ũmbani simũ, ũmbani simũ syenyu ila mũkũna. Na nasyo ũkũne simũ ĩkũna isu syĩ vu kĩonĩ kwaku, nĩsyo ũkũnaa na wĩthesya wasya wa TV. Stephen Musembi Erastus kũtavya Ngunga ĩyo Raila e Dagoretti nũkũnie mũfuasi wake. So Raila onanisye woo mwingĩ kwĩ Ruto. Exactly. Ĩĩ. That's true. Raila nũkũnie. Ai, vai. Nyava ndinaona. Sifuna na Alai. Na Alai. Sifuna wina maumanga nao, kwa na Raila akitoa amakani, Sifuna. Alai, wachana hiyo maneno. Aya, Vincent Wambua, chungu enda kwasya Gachagua ekula mbee wa Martha. Azimio kula tikakũna Ruto eyite. Ai. Stanley Chungu twĩsĩ nesa ethwa Ruto nĩwesaa ũkũna mũsumbĩ, we mwene nthĩ atonya kũmwĩka ata vate tei? Samson Musyoka. Namba kũedit maũtũmani amwe. Erastus kwa kũlya FM. No wĩsaa ũtethya Azimio kwani? Ũsu yasya mũno ũtethasya Kenya Kwanza. No wĩsaa ũtethya Azimio. Ũkũlĩtw'e. Okay. Derrick Nzomo. Ũkambanĩ yonthe nĩ Ruto after Kalonzo betrayal. Twĩna Ruto mũvaka mwisho. Jaras Tafari. Kwa mĩtũkĩ. FM nĩwakengana kwani ndwĩsĩ kana kalea lĩu keyawa. Ai, we. Ndinaelewa nthimo ĩsu yaku tafadhali. Wona naye maelewa ndũkandũle mũtĩ. The next opinion poll is Raila's 69% against Ruto 32%. Stained Stash Kush. Isu nĩ ĩsyĩtwa yake. Sio 101. Baitu, masavu mavunĩte mĩtũkĩ. Ĩ, kweli si 101. 101. Haya. Baitu Raila atũmĩaa Akamba naĩ. Remember what he said about Kamba women sometimes back. Andrew Amarasha. Ruto will continue dropping in opinion polls 'cause of gender agenda. Why is he the only presidential candidate with male running mate amongst the four? Joyman Musilo. Okay. Kĩndũ kĩĩ kĩ laisi kũelewa. Ruto will only beat Raila in Central and Rift Valley. In Central, Raila will score more than 40%. In short, Baba is the fifth. Vincent Wambua. Tuke kwake Bwana Brian Mutinda. Erastus tell Ngunga he doesn't live in areas he controls. That man is not a joke. Aha, James Kifaru. Ũkamba twĩsĩ Azimio mũvaka mbunge. Joyman Musilo, nsomie maũtũmani maku mũno, eka nĩsome ma mũndũ ũngĩ wĩtwa Real Man Matthew. UDA ni urongo nyingi. Fomu ni baba na mama, Peter Mulei. Karua ndai watei, Augustine Kitheka kula yakwa. We, mwana ũsu etawa Austin Kitheka kula yakwa. Ehe, Riel, nasoma ũtũmani waku, nesoma maũtũmani atano nose simũ. Simũ yambĩĩe ũkũna kũna simũ kabisa. That UDA guy is very frank. Ngunga jikaze. We don't want Wiper in Mavoko. Kamau Nderitu. Si woni wake Kamau Nderitu, eh? Right, right. Katana Nicodemus, nĩndyĩsĩ right kana nde right. No mwa Raila Odinga alea ũtw'ĩka mũsumbĩ Akamba tũkekala nza wa serikali 15 years. Kyũngũ evo, akamasũvĩa. Haya, Kyũngũ amwĩa evo kwa UDA. UDA ni kutenga mingi. Stephen Ndeleti, ndinamwelewa. Erastus netelete Nzũngũenĩ Ngunga na FM. Mandavye nĩkĩ Karua makũenjoy government ĩla oyu nĩ partisan, o ĩla mesĩ yaĩlĩte kwĩthĩwa yĩ neutral, na ũkew'aa Karua ayasya, "Ukiitwa deputy, itika." Victory Makau. Ũno ũla mũsesi ekũlĩtye ĩla ĩkũlyo na mwenesa. Nĩmo assume ĩno nĩmesĩ nĩw'o. Aya. Ona nĩmesĩ partisan ĩlikana, the word partisan. Mwe tũmũtũmĩa government resources. Okay, tũkĩte vau, eka mina ũsoma maũtũmani nose simũ vasi vano. Wapi Kabogo na Mudavadi? Chairman Mũsilũ, itwaneenea kĩu. Thanks, Bwana FM, you are my mentor. Yeah. Real man, Matthew. Hallelujah. Athi River ni Ruto, tosha. Kamwane Raha. Shukrani wa Joseph, tũyĩsa ũkwanĩw'a ũkwasĩ na walĩku Ruto juu. Ĩndĩ nenda ũsoma ũtũmani wa mũthya wa mwana wĩ vaa atũmĩte maũtũmani maingĩ mũno, no nginya nĩsome. Kwanza nĩona nelĩ. Ve andũ matũmĩte maũtũmani maingĩ mũno na nũseo ngasoma. Nĩambĩĩa na wĩva? Kana nĩambĩĩe na kasee ke vano? Kĩasya, "Good evening, Mr. Erastus." Na mwana ũsu ũtũmĩaa kĩsũngũ kingĩ mũno na wĩ Mũkamba we. Next time, ndĩkakĩkamba, nĩwĩyĩsĩ. Let those leaders now know that Kenyans are very enlightened this time round, and they know that most of these opinion polls are doctored or cooked to favor a certain candidate. Let's wait for the August 9th elections and see if the same will come to reality. Robert Wambua, David Elias Sikuku, Kanu Party Chairman, ngalĩko sya Mwala. Kaandĩka kĩkamba ĩla ĩngĩ. Brother, I'm watching from home. Opinion polls iinenganae reality kwa ground. Ona the best democracy like America, opinion polls syoonanisye Hillary Clinton atongoetye mũno kũsinda Trump. Debates pia syoonanisye Hillary asindĩte, but the results were different. Opinion polls syonthe since 2007 syonanasya Raila atongoetye, but ndaasinda. Tell Ngunga to watch the pace. Ruto na Muthama makasenya Ngunga naĩ mũno. From Moses Kilonzo, chairman for persons living with disabilities, Lower Eastern Region. Na ĩndĩ nĩ ũmwe katĩ wa campaign team ya Deputy President William Ruto. Eka nose simũ yu. Kaninenge simũ. Enda itano, lakini mwakũna syĩndũ nesa ngwongelanga. Wa mbee nũ? Twone kana mũkũna nesa kana. Ehe, hello Mũtongoi. Hello. Kongo mwĩw'anye. Hello. Wasya wake wĩ nthĩ. Hello? Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, twĩneena nao. Wĩneena na Steven Mwavya. No wongela wasya tafadhali. Siongela. Steven Mwanzia kuma State. Ĩĩ, Mwanzia. Ĩĩ, Steven Mwanzia. Ũyasya ata? Ĩĩ, Ruto ndamu. Eh? Ĩĩ, ngwĩti na Ruto. Okay. Aya, nĩ sawa sawa, nĩwatĩ nĩwavikya ũtũmani waku, eh? Twose ũngĩ. Kanini nenge simũ ĩngĩ ya kelĩ vau. Hello, Mũtongoi. Hello. Ĩĩ. Twĩneena nao. Duncan Mwema. Ĩĩ, Mwema. Ndiasya atumĩa asu ngethĩ mo. Maketheka atumĩa asu. Mwema ya Azimio vai kĩndũ. Tisi UDA mbee, serikali sya Azimio ikethĩa ĩna kaũ mwingĩ mũno. Okay. Serikali ĩsu ikethĩa ĩna thĩna nũndũ wa principles. Ikethĩa ĩna principles aingĩ mũno. Onthe mena say. Ambapo Uhuru akethĩa enda syĩndũ syake syĩkĩe, na Karua akethĩa enda ethukĩĩw'e. Raila nake akethĩa enda eke take. Okay. Kalonzo vu akonekana va? Aha. Ũkethĩa nĩ mũkuthani mũtheu, vekethĩa ve silikalĩ ĩte limone. Asante. Aya, nĩona simũ makũnĩte nesa. Itũsonge na kapesi kau yu. Hello. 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 Bwana Nzomo. Hello. Hello. Makũlyo nũndũ nĩona nĩnĩ kama nĩkamba kwete thĩna, twambie na Mbale FM. Ve ĩkũlyo yĩmwe tũkaa tĩkũlw'a nĩ na Mheshimiwa Ngunga ya Martha Karua na Raila. Partisan. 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 Yĩ kwĩa ũndũ ngũelewa na mũndũ ũsu, ũndũ ũkũlya ĩ. Mekũlya kwĩana nũndũ, yu nĩona ta ũkũlya kwĩana, na no nĩ correctiwe. Tũkũlya atĩ eona Uhuru ta mũsumbĩ, na ta we wĩ serikalĩnĩ, ta ũkwatĩĩe, yani ta ũkwatĩĩe Karua na Raila, na ũkethĩa nĩ Uhuru na serikali nĩmeũmasapoti. Nĩona nyie ta ũkũlya kĩu. Nakwa nĩw'a tũkwasya ĩ, nĩkĩ Uhuru me, nĩkĩ Raila na Karua mekũenjoy state resources, na ti already asakũe. Nakwa nenda ũmũsũngĩa nĩ mwĩ, oneka Karua na Raila, ona Wajakoya. Wamina ũtw'ĩka presidential, kana wamina ũvika level ĩsu, you become state property. Na kwengĩ makwona nake Ruto nĩ deputy president. Deputy nake, ti ũndũ ũngĩ. Kwoou nĩasya yu vaya, ona ũkai kwa Wajakoya vaya, Vihiga, nyũmba yake nĩ security ya mũsyĩ ũsu nĩ take over. Ilovi, nyũmba yake nĩ take over, na yu ena outrider. I mean, ena chase car. No w'o kwa ũla ũngĩ wĩtawa Wainga. Ti w'o, ũla ũngĩ wĩtawa Wainga. Mwaura nake ona, ena, nũndũ wamina ũvika vuvu. Ũthatw'ĩka state property, na no mpaka ũprotectiwe until matukũ 10 na, syamina kwĩka na kuannouncewa. Na syana wana ũnewa another one week no ĩkata. So, amanye ti partisan, ĩkana it's part of the law that, I mean, when you are already declared, wana certificate ya presidential candidate, waĩle ũsungwa na waĩle kuenjoy a bit of state resource. Nũndũ nĩwatw'ĩka public figure and a symbol of state unity. State unity. Kwoou vai kĩndũ partisan, kwa ndeza administrative. Nzomo. Nĩ kĩndũ mwene nthĩ, wasya kwona kĩndũ mwene nthĩ nĩ ũweta manya kĩvo. Na ti kũvithanya. Presidential candidates nĩ manengĩtwe mwanya vaini. Ngwenda kũelesya yu, nĩndamũelesya nũndũ nĩsĩ mwĩ Azimio. Na no ũseo nĩmũtavye kĩla mwene nthĩ ũnũmaanisha. Mwene nthĩ oona katĩ wa atongoi meĩtwa Raila Amolo Odinga na running mate wake maitũmĩa state resources, ti kũasya ti presidential candidates. Ĩ presidency candidature yoo, ona ya Ruto no presidency candidature. Wajakoya nake ona timu ĩsu ya nyamũ ĩsu mũtumĩa waweta ũnũenda ũtwaa mũingo. Asu nĩ andũ me level ya kwĩtwa president, na nĩmaĩle ũsungwa. Okay. Isi nĩ normal kũkwatĩkana kwa mũndũ wonthe ũkwĩtwa president. Lakini thĩna mũnene nũ wa kwĩw'a financing ya Azimio yĩuma kũ State House. Yĩuma kwa the president, ndisi kana presidency. Na allegation sibwa sya kwĩwa kana. Namĩta allegation. Nĩ allegation, namĩta allegation, nũndũ nĩ sikĩla ngũelesya. Paitonyeka wĩthĩe president, ũla nĩ symbol of unity, national unity, yes, e nthĩnĩ wa kũendorse a candidature ũkĩtwa one seat. Kĩu kĩetaa visa mũthũku. Na nĩnawete ivaa na Mheshimiwa Manzo. Nakwĩa, na FM nũneewie namwĩa, si ũla wĩona ngalĩnĩ ya Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai wa Kenyatta, president wa Kenya, malĩsĩte ngalĩnĩ ĩmwe, siasa sya Raila ikathalela vau. Nũndũ Uhuru ndaĩle kwĩthwa e nthĩnĩ wa caravan ya Raila Amolo Odinga. Na amwathaa kũmwĩa Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya, na mayambata. Maambata Mount Kenya makĩtaa ũteleza. Ndina issue, ndina issue na mũkũtũmĩa resources sya nthĩ. Ti ũseo. Okay. Nina issue. Okay. Nina issue. Nũndũ mwene nthĩ nũkũelewa kĩu. Honorable Chungu, nĩũkũlya kũlya. Uchumi nĩ mũthũku mũno. Nĩũkũlya kũlya ĩmala savalĩ ya kana ũmũnthĩ. Kĩndũ kĩla kyeekwa nĩ Azimio kokyo kĩtw'ĩka nĩ kĩthũku, lakini kĩĩkwa vaa we. Mbona we, Mheshimiwa DP Ruto ũmũnthĩ? Mbona we mĩkutano yake yonthe kũmanĩwa kwa Karen, ĩsu nĩ state resource. Mbona ũmũnthĩ ũkyai kĩla kĩnĩsawa kwa Ruto ũmũnthĩ ti we vanĩtwe sikĩva nĩ state, na nye na ĩkatara inĩsĩ. Mbona si ethaa na security na kĩla kĩndũ kyonthe kya state, ona ũkathi mũsyĩ kwake. Ĩla watw'ĩkie presidential candidate, keka nĩ ĩla watw'ĩkie presidential candidate, aile tha withdraw syĩndũ isu no akambĩtũtwa Wajakoya. Nditonyekana. So we must know that. Ũmũnthĩ ũũ, Ona ĩla Mũtũa wetasya kĩvĩla kya gavana sya 2017, atũmĩaa mauta ma serikali. Nũndũ tũ separate Mũtũa no gavana at that particular moment. That's true. Ĩla Mũtũa wenda mĩkutano yake ethaa ena inspectorate ile ya county na chao, nĩnengane Mũtũa nũndũ nĩ Bible kitu, no, for example. And so you cannot separate Mũtũa or you cannot separate the DP and him as a person na presidency yake. Kĩla kĩngwenda kũweta vau nĩ kana, you know, nĩenda twĩthe tũka-advise andũ kethĩa twĩ create kĩla kĩndũ kĩ incitement. Vau nye ndikwona ve vandũ va Martha Karua. Martha Karua kuma ĩla watangasiwe ta running mate, ona ve kĩveti kyongamie mwĩti nake kyatw'ĩka aide de camp. Nũndũ that's procedural. Nĩ procedural, nĩ agree na kĩu. Lakini issue yakwa tino ya kwasya resources ila meũtũmĩa. Nĩtwĩsĩ kana Raila Amolo Odinga adependea nĩ mũndũ ngamu mũno. Mwĩka mwono ũu candidate ũũ wenyu nĩ mũgumu mũno, ndaumasya kasamũ. Na ene nthĩ amendaa kwenda ĩsũva vanini. Nĩenda kwasyo, mheshimiwa. Mheshimiwa, nĩenda kwasyo. Ona aku ndwemaa kũwachiwa na wakoma na andũ mũilye thome. Nũndũ yu twĩ ũthome, na mũtumĩa nĩwatwathĩsye kĩu, twĩ ũthome. Nĩnĩsĩ nũndũ Kenya, wona Mũkenya nũ complain kana metũmĩa resources sya nthĩ ĩno, mĩkutano ĩla meũkũna twĩthaa tweteele Raila Amolo Odinga ete dinner. Aya, nũndũ atwaĩtye dinner, bwana Nzomo. Unaona dinner ya Raila Amolo Odinga 2017 ya hivyo, 13 ya hivyo. Eka nĩsyoke simũnĩ nũndũ, metumia resources. Kaneni ka, okay, kaneni mbaita. Ngunga, Ngunga na nani, okay, sawa, 2 billion, sawa. Yes. Nĩsyoke vaa simũnĩ, nambe kwosa simũ ilĩ itatũ, na isi nĩngũsyoka kwenyu. Andũ ma simũ nonie mũkũnĩte syĩndũ nesa. Kanini ndũnenge simũ ĩndĩ. Nenga simũ, nenga simũ, nenga simũ. Haraka, haraka. Aya, hello Mũtongoi. Hello Mũtongoi TV. Wow, karibu mũno vaa ĩkũmbĩnĩ. Nĩvo nthĩnĩ, nĩvo nthĩnĩ. Ĩĩ, ũka. Ete ĩkũlyo kana woni. Yuyu ũũ etawa DJ Freddy kuma Masakũ ngalĩ sya Mĩw'ani. Ĩĩ. Na ve kĩndũ ngwenda kũweta. Ve syĩndũ tũtindaa tũtavĩtw'e nĩ mũndũ ũwetwa FM na Maanzo. Ĩĩ. Na ve kĩndũ Maanzo wawetie vaaya mbeenĩ. Na kĩndũ kĩĩ nendaa ũkũtavya Erastus, mũnyanya. Maanzo nĩwoosie atwĩa kana ve syĩndũ syĩtawa numbers itakenganaa. Na numbers ii itakenganaa, nenda tũmanye ta Akamba kana kenda ũsu nĩ Maanzo ũtũtavya ũu. Na Maanzo e ngalĩ ĩla ya Azimio. Na nũtũkunĩkĩlĩte nesa makona kana numbers iikenganaa. Ku nĩ kwasya kana kĩla watũtavisye na kĩla watũ adviseie ta Akamba, it was very right. And the moment we close our eyes, na ũkethĩa tũikwona kĩla tũtavw'a na atongoi maitũ, it's a bit wrong. But tũkamanya yu later, after people vote and after maybe we as a community fail. Okay. Yeah. Nĩ mũvea mũno. Nenga simũ ingĩ ilĩ kanini. Nenda o ilĩ peke yake tũmine. Akũna nesa, tiwa? Director ambĩa wakũna nesa, mũsyaĩĩsya ũsu. Aya, next. Hello, Mũtongoi. Eka ũkũne ya reception. Kũne ĩ vaa kĩonĩ. Hello? Hello, Mũtongoi. Twĩnena nao? Nena Anthony Mbithi. Ko wĩ ĩvulanĩ? Ĩkumbĩtiwe yĩendee nesa. Yeah? Pole sana. Ĩkumbĩtiwe yĩendee nesa. Na matukũ asu wĩthĩĩtwe ũyĩta Bwana Ngunga, nĩwĩthaa aikala ta kũvũlwa andũ ala ũwetete vuvu. Kũu nĩwe tũsũvĩe atongoi. Asa, nĩ mũvea kwa. Okay, twose simũ ya mũthya. Asyai, ambi, aisye nũbulĩaa, kwonana nake, ona nũbulĩaa andũ. Woni wake. Nengĩ ti mũsyaĩĩsya. Kĩla woni twĩnengae ndaĩa. Hello, Mũtongoi. Twĩthukĩĩsye ono. Hello? Twĩnene nao? Nĩkũnete tunaenda siku Mombasa. Karibu, Naivasha mwĩasya ata? Mombasa kwĩ chonjo kũ no baba na mama. Oh, nĩwĩkĩaa opinion polls? Ĩ sawa. Andũ ma UDA no mendaa tũsola. Yoka kũ, ĩ sawa. Kwa pande ũngĩ. Kĩtĩka ti ũkweli. Makwenda ũtũkenga. Opinion poll ĩthĩa ĩ sawa. Nĩ mũvea. Ai, kanini twose angĩ elĩ. Ti we? Twose angĩ elĩ. Andũ ma simũ mambĩa ũka nesa yu. Ĩĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Twĩnena nao? Wĩnena na Rhoda Kĩtũku kuma Makĩndũ. Karibu vaa ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, Erastus, nenda kũkũlya. Ĩĩ, nenda kũkũlya FM atĩ. Nũkwĩthukĩĩsya? Ĩĩ, kuma ĩla Kenya yambĩĩe kwĩthwa yĩ na ũtongoi, kĩtha asumbĩ mekotianĩa, wĩtha kwĩ kũseo nĩkĩ Akamba tũtekũlya, nĩkĩ Uhuru ũkwenda kũtiĩa Akamba mũndũ, akwenda kũtiĩa Kenya mũndũ? Tene vaendaa, no meka andũ makamake their own decision, vandũ va kũtiĩwa mũndũ. Kĩtha Moi na Kibaki na ala angĩ mekaa kũtia mũndũ. Nthĩ ĩno ndĩthava kĩthi, kũu nĩtũkwona Uhuru ĩkũnesa mũno. Ekana na andũ mesa kwĩ. Nũsũngĩwa. Aya, ndũnenge ũngĩ. Ĩwa veva ĩmbĩa nosa simũ. Onaku, director, veva akwĩa twose simũ ĩngĩ tyo? Aya, hello Mũtongoi. Hello? Twĩnena nao. Wĩnena na Wilson Mombasa. Mombasa, mwĩasya ata? Mombasa no kũseo. Opinion polls nĩ syaw'o kana wĩona ata we? Opinion polls ndona mwana ũsu ũvũomya woni wa opinion kwĩthĩa ikatengemea kĩngalĩko ĩva. Na ala makwĩka nao na makyei kyaũ. Okay, kanũke point nĩ yakwa. Ĩĩ. Ta nĩ mwĩkali wa Mombasa na ti nĩ mũkũni wa kula wa Mombasa. Kĩndũ kya mbee, woni wakwa nĩngwona kana Sonko ve vandũ ũkie aang'i kula kya Azimio worldwide. Yani countrywide. Kwona wa mũnji wa Sonko, ta nĩ mwĩkali wa Mombasa. Ĩĩ. Sonko ve vandũ ũkie, wethĩa ta matiti tũmĩkĩte ya kuang'i kula kya Azimio. Ti Mombasa peke yake, countrywide. Nũndũ ve mũndũ ne vandũ wakũna kula nũndũ wa Sonko, lakini ve vandũ vaukie vasũa. Okay, isi ya Sonko ĩkatĩkie, isi nĩ mbike woni wa Sonko. Nĩ mũvea. Nĩsyoke vaa ve Raila na Ruto. Ĩĩ, katĩĩa nũndũ wa masaa. Ya, nĩ nene, nĩ nene, nĩ nene, masaa nĩmendete mũno. Katika woni wa ingũtanĩwa nĩ ila mũndũ ta Mantho kana FM. Hello? Endeea. Ya, ila mũndũ kũka, ila mũndũ kũng'ama akuta Ruto Ũkamba. Mũndũ ayũka aita Raila Ũkamba. Ndiviti vale makata Kalonzo katewa nũ, ũndũ Ruto kũtewa Ũkamba. Okay. Nyanza, Kalonzo akatewa nũ, ũndũ Raila kũtewa Ũkamba. Kĩkũlye, kũlye, kũlye mũtongoi mwana we vau kya, ũndũ maoni mayĩana. Ũte vandũ popote, ndengela vandũ popote, ya sawa. Okay. Na mũngote kwanza, e sawa mwana, FM. FM wa nũsũngĩo ũsu. Aye, tũvikye vu kanini. Naona masaa mathi mũno. Na ndienda twĩselewa mũno. Ũnĩ twĩ wĩanĩ. Ithyonthe na ala maendete o campaign, maendete o campaign. Na ũsu nĩ wĩa. Nũndũ campaign no wĩa. Tiw'o we? Sana. Wĩa mũmũ. Twambie na FM. FM nĩwe no wekiwa makũlyo vaa elĩ atatũ. Asante. Yue. Nyambĩĩa vaa. O vaa vaa ve laisi. Mũtumĩa ũsu akũlya atĩĩ, yo, yu, Ruto kũthoow'a. Nĩkwatya, Ruto kũthoow'a Ũkamba, na Raila kũthoow'a Ũkamba, we Kalonzo akathoow'a nũ? Yo ũw'o ona kũtw'ĩka twĩ na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ngalĩko ya Azimio, na twĩ na Mheshimiwa Muthama ngalĩko ya Kenya Kwanza, vate ngũĩ ve kĩndũ kya ũmakya. Ve kĩndũ kya ũmakya twĩ nakyo. Na nĩkyakũlilw'e nĩ mũsumbĩ ũla wĩ vo, Uhuru Kenyatta. Akũlilye atĩĩ, ndyĩsĩ we eew'aa ata ngoonĩ kwake. Yo, nũsu wĩ mũsumbĩ. Yo, Kenya nĩ lasima, nĩ mũvaka ĩkatongoew'a no mbaĩ ilĩ. Yu ũndũ ũsu ndwaĩle kũũneena katika ũmbano. Lakini nĩ ũtũngĩla nũndũ nĩwakũlilw'e nĩ mũsumbĩ. Na nĩw'o kana mbika vau myaka 60, Kenya ĩsumbĩkĩtwe no mbaĩ ilĩ. Ĩmwe 34, ĩla ĩngĩ 25. Na tyaĩ kana Akamba, Ũkamba kũi andũ, na Luhya kũi andũ, na Coast kũi andũ, na North Eastern kũi andũ. Yu nũseo tĩkambĩĩa kwĩsilya, yo tĩkeeka ata nĩ kana mbaĩ ino ingĩ sitaathwa syĩ na vinya wa ũkwata ũsumbĩ? Ũkamba wĩvo. Ũkamba wĩvo. Na yu ve kĩndũ yu kĩmwe twonie yu ngwenda ũng'okela vau yu vau. Yes, ũla mũkũni wa simũ wa mbee wang'okela. Arĩ no wosu. Yu nenda ũkũtavya Mheshimiwa Sonko nũmwe katika atongoi ala matonya kwĩkwatw'a ĩvinda yũkĩte. Na wasisya, nũkwona o w'o, o atongoi ma Akamba no tũendee na ũvinyĩĩwa. Nĩtũkwenda yu andũ ala me ũtongoinĩ. Yu Kyũngũ no namũsisya nesa nũndũ Kyũngũ namũsisya no ĩkaĩ yĩ na vinya na yũkĩte. Nĩtũkwenda twambĩĩe kwaka makaĩ ma mũthemba ũũ. Good. Wĩthĩe ĩ, na Makueni. Na tĩyaka makaĩ maingĩ. Wĩthĩe ti Kyũngũ e weka. Na ti ĩka ya mũono ũmwe. Ya El Nino. Na we, nenda ũsyaasya ĩ. Kwanza, nenda tũivaya kĩĩmanĩ. Nũiwaa kĩndũ kĩtwa Mount Kenya Foundation. Yes. Andũ asu ĩla mamanyie vata wa ũsumbĩ, ona andũ ma viasala mekalile nthĩ maasya, tĩkolotaa mũndũ, na tĩimũkwata kw'oko, na tĩimũtongoesya alike ũtongoi, nũndũ twamanyie vata wa ũsumbĩ. Na Ũkamba kwĩ kĩndũ kya mũthemba ũsu. Yu Ũkamba nĩtwenda kwambĩĩa ũsisya syĩndũ ila itonya ũtũtethya ta isu. Nũndũ twĩ na akũni ma viasala aingĩ. Kũ nĩ kũkwatana, eh? Kũkwatana kwa akũni mekwasya atĩ, nĩwĩsĩ Ũkamba, yu thĩna ũla twĩthaa na, ve kasamũ kamwe nonete, Mũkamba amesya vinya ona wa mbesa. Kwanza esilasya kũlika ũtongoinĩ newe. Ndesilasya angĩ. Nũkothete kwĩthwa mũno, ate kwĩsilya andũ angĩ. Ateo nĩnonete o atongoi fulani. Amwe. O amwe na ve ũmwe wa Masakũ. O nĩmonete. Aisisya aka, ũkethĩa nũkũkwatĩĩa andũ ala me ũtongoinĩ. Ũkethĩa nũkwasya, "Ĩĩ, ũũ nĩ mũtongoi." Si Mũthama. Ũũ nĩ, aiee, ti Mũthama. Mũthama ĩ, ona ti Mũtũa. Inyie kĩũngesi. Mheshimiwa Mũthama na Mheshimiwa Mũtũa me ũtetinĩ. Nĩweta ve mũkũni wa viasala ũte ũtetinĩ vandũ. Lakini nũkwataa ateti kw'oko. Ona kijana kĩna vinya ta kĩĩ na kĩimwe nye mũnene. Ndũmũete? Nĩ o nthĩ. Nĩngosete mũndũ. Nĩ o nthĩ. Aiye, ndiye ndũmũeta. Nũndũ nyenda na andũ mane mũeta na ti ũseo kũmũeta. Yes. Isu nĩsyo principles syonene. Yeah, yeah. Yu nũkwataa o mũndũ ũsu. Yu Akamba nĩtũkwendaa akũni ma viasala mena mbesa syoo mekwasya atĩ, nĩtwonie Mheshimiwa Ngunga nũtonyeaa. Na tĩenda ũmwaka. Kwanza tĩenda na mũnango kũndũ kũya urban, urban twĩ nthĩ mũno. Kwanza eka yu kũũ tĩ kwasyu. Okay. Urban twĩ nthĩ mũno. Okay. Kwoou, ũu nĩ ũndũ ũmwe twaĩle ũsisya. Ve mũsyaĩĩsya kana mwĩthukĩĩsya wakũna simũ e vaya, ngwatĩe ta e vaa Makĩndũ. Akũlya, "We Mheshimiwa Uhuru ĩ, emantha kyaũ? Eenda ũtiĩa alikĩte kambeini?" Ti sawa sawa? Nĩenda ũmũtũma asumbĩ wa mbee. Asumbĩ wa mbee. Nĩvo ngwenda ũmũtũma athi o kĩlungu kya mbee. Asome. Aya, ayũka ũvika. Nenda ambĩĩsye o vaa 30 atheete. Nũkwona? Asumbĩ wa mbee, kĩlungu kya mbee, mũsoa wa 30. Ĩĩ, nenda, atheete. Kĩlungu kyu kyonthe kĩneenete ngewa ya kũtianĩa ũsumbĩ. Nũkwona mwana ũkwĩtwa, mwana wa Ndaviti ũkwĩtwa Adonija na ayasya, "Ninyie naĩle ũsumbĩka." Lakini Ndaviti ta mũsumbĩ asya, "Ai, tiwe waĩle ũsumbĩka. Ũla waĩle ũsumbĩka nĩ Solomoni." Na kĩu kĩkwĩa atĩĩ, asante, kwambĩĩa kwanza nĩ kwambĩĩa, Mheshimiwa Ngunga nĩwambonia kwambĩĩa mũsoa wa 28 ũandĩkĩtwe, "David makes Solomon king." Asante nũndũ wa kwĩthwa na Mbivilia vaa. Yeah. Yu nĩ ngewa ndaasa. Na yu nĩenda ũkũtavya ti ũndũ ũte wa kawaida. O mũndũ wĩna ũyusi wa kũtongosya, kwasya, "Nyie no ngwona ngania, mũkamũnenga wĩa ũsu totonya kwĩka nesa." Ĩndĩ ti lasima, ũndũ ũla ngwenda ũtavya Akenya na atĩĩ, ti lasima neoteewa tĩ kĩu. Mũkeka. Tĩkeka. Ithyĩ ta Akenya twĩ na akili ĩla yitũ, na tũkaamũa Mheshimiwa Ruto nĩwe tĩkwenda. No we Akenya masakũa, nũndũ mũla ũkasakũa. Na vai mũndũ ũteketha na kula ila syake. Mheshimiwa Ruto aketha na ila syake, Mheshimiwa Raila aketha na ila syake. Ũla ũketha na ila mbingĩ nĩwe ũkatw'ĩka mũsumbĩ. Yu kwoou ũndũ ũno wa mũsumbĩ kũweta kana nĩndonya kwasya ongania, ũsu ti ũndũ ũte wa kawaida, na nũkwatĩĩwe ona nĩ maandĩko. Efe ve kĩndũ nalilikana, ve mũsyaĩĩsya wakũlya ĩ, ũtaa Kenya Kwanza, no ũtaa Azimio? Asante. Nĩnĩtaĩte Wiper kwanza mũno nyie. Kwa ĩvinda yĩasa. Ĩvinda ĩla yĩasa mũno. Na yu nũndũ twĩneenaa ĩũlũ wa maũtalo. No, ti makosa mũno. Ũndũ twĩneenaa ĩũlũ wa maũtalo ma mawoni ala methĩĩtwe mayoneka. Na maũtalo methĩĩtwe mayonania Kenya Kwanza nĩtonya kwĩthwa ĩtaendee nesa. Nĩkyo ũkwona nĩengemete vala maĩ. Nũndũ nĩngwenda maendee nesa. Asante, nĩwamũsũngĩa o nesa. Kyũngũ nĩwona kĩndũ kyo mwene mũsyĩ ataa mwana ũla wĩ vata nake mũno nĩ kenda asove. Kwoou nĩkwatya kĩvĩndĩ kĩĩ kĩtw'ĩke kyathela matukũ 9. Mũsyĩ ũla ũkentha ũsyaĩtwe mwana, mauta maketĩkĩw'a kuma ũvyanĩ. Mũtumĩa ũũ nĩ mũsomi wa Mbivilia, na nĩwĩsĩ mauta asu maleile kwĩtĩkĩla andũ maĩ akũũ, maĩ nyũmbanĩ ya Jesse. Mana FM, Mbivilia ũndũ mĩsĩ nĩmĩsĩ mbiti kaaka, lakini nĩkwĩa mauta asu maleile kwĩtĩkĩlya aũme maĩ na kĩthũi kĩnene mũno kya ndavu. Maemwa nĩ kũaa Ngoliathi, o me o na ithoi isu sya vinya. Lakini nthele yauma ndĩthya yatesaa ngũkũ. Yesya ũtw'ĩka deputy president, nthele yesya kwĩana, yeetio president. Nthele ĩsu yĩtawa Ndaviti wa Kenya, na nĩ hustler number one, William Samoei Ruto. Point yakwa ĩtĩ ĩsu. Nĩasya kana nũndũ kyũngũ nĩwanĩa address. Paingwa, nyie ndisindanaa na mũndũ maandĩko. Natũmĩa ndeto ya Ngai, natũmĩa ndeto ya Ngai. Kidogo tu, kidogo tu, tueleane, tueleane va. Nũkwĩkũna kĩthũi. FM ya Nziata. Amazing Mbiti kaka. Ndikũnaa kĩthũi na ndũkwĩa mũndũ amwe ngwĩka. Aya. Nakwĩa ndeto ya Ngai, ĩla ũmĩsĩ, nakũkathĩĩa. Neko mũkathĩĩa nũndũ nũmĩsĩ. Na agenda ĩla ĩngĩ yĩva, ĩkũlyo ya madam mwaitũ ũmwe waasya, nĩkĩ? Nenda ũkore kĩla wona nokĩlya kw'oko. Nĩkĩ Uhuru ũkwonekana aitetheesya Raila Amolo Odinga na ndaĩle? Point yakwa nene ĩwe ĩkũlyo ĩyo yelekele. Already mwene nthĩ nĩwene kana Raila aendee ũtetheew'a kũkosa ũsumbĩ nĩ president. Ũla ti ũndũ mũseo kwa Kenya. Ithyĩ twĩsũvĩa ũnĩ witũ. Na ngetha nĩ mũsumbĩ, ũyũ ti ũtianĩo mweũ kana ũtianĩo mũkũũ. Ũtianĩo ũla wĩ vaa nĩ wa kwasya Uhuru wa Kenyatta, president witũ, aĩle ũtia nthĩ ĩno yĩ united than he found it. Ĩĩ. Aya, nĩendai o kwa mĩtũkĩ, ve maũndũ elĩ ngwenda tũmine namo. Lilikana after repeal of section 2 ya constitution, multipartyism. Na ve mavangiwa, yani, Moi vai mũndũ waĩ Saitoti, vai mũndũ waĩ Uhuru Kenyatta, vai mũndũ waĩ Kalonzo, vai mũndũ waĩ Mudavadi, vai mũndũ waĩ Raila Odinga. Na onthe maĩ ma vice president, makana ma vice chairman. Na Moi ekala vaa ayasya, na mimi nataka kuwaonyesha yule ataongoza nyinyi. Wetha moment of silence. Kila mũndũ, Moi ananĩtye onthe. Na kila mimi naona ile kijana ile anaitwa Uhuru ndiye anafaa. Na mũngĩ, na Saitoti neno aũngama vu asya, there comes a time. It's an example. We kana presidency will leave a legacy, that leave a vacuum. Number two, lilikana Obama, president wa America, aikwatia Clinton, Rotha Clinton, kw'oko. Onela, ĩla ũnavalũkile, ona ya kelĩ, yĩ ya kelĩ, Trump ayuma, Obama anakwete Biden, ũndũ nenda legacy nake watite yende kyo. Vai president meaningful kũũ nthĩ. Onela twenda ũkathi vaa Magufuli, kĩla mũndũ Chama cha Mapinduzi, Kikwete ayũka, oki asya Magufuli o preferred. Kĩla, yu pala vate va preferred nĩ kwa Museveni. Lakini wale we democracy, nũndũ nao no mpaka ũtielye project, yu mũndũ ũtu na Jubilee government. Jubilee government no mpaka yandĩkie government to a Jubilee user friendly president. Which is Ruto. No, wait. Ikenda siende, Ruto nĩ wa follow in. Emũtavi, ũmũthĩ ũkama na mũkau. Naweza kĩveti kĩkĩ, vai mũndũ waĩle kũla. Okay, Bwana Ngunga, nena kanene kaku ka mbosi o vaini. Kanene kaku o vanini. Kwoou tu, kidogo tu, no wĩthĩa wĩkate, ũendeea. Chungu ya siata. Ndandika ati so, ndiũmea. Mwene nthĩ ainengana agenda ya kwasya tũyaĩle kwendosiwa kana kũnengeleelw'a mũndũ. Mwene nthĩ ene asya au. Nake FM nĩwalũnga katĩ, aasya mwene nthĩ ena haki ya kwĩtĩkĩla vala woneleelw'a kana alee kabisa kabisa. Ndwasya bwana FM. So ithyĩ ta twĩ ene nthĩ na ta twĩsĩ kĩla vala nthĩ nĩvikie. Uchumi ũvikiwe vau, nĩkwĩwa kĩndũ kĩtawa handshake nĩkyeethĩiwe. Maisha mavikie vu, mauta wĩthĩa mayĩũĩka, nĩkwĩtha ve andũ mekwĩwa meĩtwe project sya serikali meenda kũwa twĩkalĩla. Mũndũ ũmwe atwĩkalĩle, nake mũkoloni watwĩkalĩle ũkombonĩ. Mbaitũ Akenya kameĩtĩkĩla kĩ na Akamba. Actually, ve ũla ũngĩ wetie asya Kalonzo kuma kũkosa tiketi wa Raila Amolo Odinga, kwĩtha running mate wake Bwana Nzomo, nĩ kwasya kana Akamba twĩ nza wa serikali myaka 15 yũkĩte. Lakini nakwa naashua mwene nthĩ kana nyie ta nĩ wa Kenya Kwanza, and the youngest MP Kenya wa Makueni constituency, nĩasya mwene nthĩ wa Makueni na wa Ũkamba twĩ nza wa serikali, William Ruto asumbĩka. Aya, kũnga yu minũkĩlĩlya. Nĩasya, ndĩsĩ kana andũ mew'o naweta. Ĩĩ, sawa, endeea. Ĩkende nesa. Kĩla nini nasya nĩ kana ona twaisye examples sya world over. Tũtonya pai president uma kĩvĩlanĩ akatia legacy yake ĩte na continuity. Na continuity kwosa mũndũ preferred successor. Kĩkamba kyaasya, ndũnenga, ndũtie mũsyĩ mwana ũla mũkũũ endie nĩ kenda anange mũsyĩ. No wose mwana wa ĩtina, akatw'ĩka nĩwe ũkwate mũsyĩ nũndũ nĩwe mũĩ. Kwoou ethe Uhuru Kenyatta nĩwendie eka masavu make na ona Ruto tiwe ũtoetye. Twĩkamũlĩmu nĩwe president. Na ena right ya ũkwasya, "I prefer this successor." Nũndũ ũla ũtonya kwendeesya ũtongoi wakwa, ũndũ ngwenda wende. Okay, nĩkwatĩ kĩu nĩkyeleka nesa. Nĩkyeleka vyũ. Yes. Kwoou tũikesa emotional. Tũikesa twĩka emotional kwasya kana nũkwĩka makosa kũtwendosya mũndũ. He is doing the right thing. Okay. Kũendorse mũndũ nĩ the right thing. Bwana FM, yes, nenda tũmine na twĩminie ava, nĩona masaa maendie mũno, twaĩle kwĩtha tũminie kwanza. Vena maũndũ elĩ atatũ, elĩ, ngewa ya Sonko, na wĩ ũnamĩngusĩa o vanini, ve andũ makwona Sonko ta ũkũthĩnw'a kĩũteti. Nũndũ ũmũnthĩ ndĩthukĩĩsya Mheshimiwa Maanzo, ũla nĩ lawyer wa Sonko, nĩmasya kana nĩmeũthi East Africa Court of Justice, na kũla Karua waendete one ngewa yake na vaya Kirinyaga na Waiguru, makatate kũkitĩa Sonko nginya mũthya. Kwa woni waku nũkwona Sonko ethĩnw'a kĩũteti kana o no due process yatĩĩwe? Na kĩngĩ nĩ ngewa ĩno ya ũgavana vaa ĩlembeta itũ Ũkamba. Twĩle ũneenea kĩu. Nĩkwĩthĩĩtwe na ateti ala makwĩtye ũgavana, nĩkwĩthĩĩtwe maikũlw'a makũlyo no nyũmba imwe sya maũvoo, na nĩkwatĩ no mwonete, no kwĩthĩĩtwe na opinion polls. Nenda tũneenee kĩu, maũndũ asu elĩ, ngewa ya magavana na ngewa ya Sonko, na twĩmina. Yu ĩ, nenda kwambĩĩsya vaa. Yu ũteti, ũteti ũndũ wa mbee nĩ masindano. Na woona mũndũ weeka ta wateleza na avalũka kĩũteti, nũtonya kwĩtha avalũka e o weka, kana akavalũkw'a nĩ mũndũ ũngĩ. Nũndũ yu vaya Kyũngũ ũkwete, vaya Makueni, nĩkwatya nde weka. Vaya Mheshimiwa Ngunga ũkwete, nde weka. Na kwa o mũno, kwĩ andũ monaa ĩ, mũpinzani ũsu wakwa akaendeea naĩ, no ta nĩthangĩĩw'e nesa. Yu vaya Mombasa, ve na masindano mavyũ mũno. Na ve kĩndũ kĩmwe neewie Mheshimiwa Maanzo aiwetaa, na nĩthĩĩtwe ngĩmatavya mo ta, yu nenda o ta Azimio yu. Nĩthĩĩtwe ngĩmatavya ta Azimio, vala ve na mbanga nene, na vala matonya kũũmĩĩw'a nĩ Kenya Kwanza. Na vailyĩ ta ũũ. Yu nĩmaekete ateti makaũngama me ma kĩkundi kĩmwe nĩ kana masindane. Na Kenya Kwanza nayo ũkethĩa kũndũ kwingĩ yũngamĩtye o mũndũ ũmwe. Yu vaya Mombasa thĩna ũla wĩthĩĩtwe wĩvo mũnene, ũla mũnene vyũ, yu wambĩĩte vau. Atĩ nĩtwaendie Mombasa, na nĩtũtwaie Sonko vau, na nĩtwathi Mombasa, na tweethĩa Anjoo vau. Abdulswamad Sharif, ĩĩ, ũla nĩ wa ODM. Yu twamethĩa vu na andũ ala moo makwatĩte kw'oko. Andũ asu ndũkone ta mateko masavu moo maũvĩngĩĩsa mũndũ ũla wĩ Sonko, nĩ kana wĩthĩe ndoka. Ateo, yu ngewa ĩsu nyie ta mũtaalamu nenda weta o syĩndũ ilĩ. Kya mbee, Mheshimiwa Maanzo na aheshimiwa ala angĩ makwetye ũndũ ũsu wa kũatĩĩa kũani yu, nĩmaatĩĩe na kĩthito kingĩ mũno. Vala yĩatĩĩwe mũvaka vakakwatĩkana ũsũngĩo vaatĩĩwe. Nũndũ Sonko nĩ mwana witũ na asindĩte vau, wĩthĩa Mũkamba e mbeange. Saa ila ũkwete kwĩka ũu, ve ũndũ ũngĩ wa kelĩ ũkwenda kwambĩĩa ũkwĩka. Nũkwenda kwĩkala o nthĩ asisye, ambĩĩa kwĩka mapping. Ĩla pe ũtwi ũmwe ũneekiwe wa katatũ na wamina kwĩkwa. Ĩtanamwonie, ĩtanamwonaa nyie naye Makueni. Ĩvo namwonaa na Mheshimiwa Mutula Kilonzo. Ĩvo namwonaa. Sonko? Ĩĩ. Kĩla mayo kyathĩnĩ na Kalonzo na ndongo sya Wiper. Ĩĩ. Nĩkwatĩ no kyathĩ yu kĩu nĩwaĩle kũ-identify, nĩwaĩle kũsisya akamanya ĩ. Yu nĩenda kũtea kũndũ kwĩlĩ nĩmanye atĩĩ, nĩndonya ũnewa tiketi ĩsu kana ngalea ũnewa. Yu ngalea ũnewa vekwata. Aĩle yu kũmantha mũndũ ũmwe kana andũ elĩ, akasya yu nenda ũkwata, nenda ũkũnĩĩsya andũ aa campaign. Nĩ kana yu makavĩta kĩ perception, kĩ akili, andũ makoona mũndũ ũsu anavĩtie, nũndũ nũnakwetwe kw'oko nĩ Sonko. Na Sonko akaendeea kwĩthwa o ayoneka ena wasya Ũkambanĩ. Kwoou ndakekale. In short, ndakathela. Ĩĩ, ndakathela. Yu nzĩa ĩla nzeo, nzĩa ĩmwe nzeo waĩle ĩkesa ĩkwĩthĩa ndanathela. Nĩwaĩle ũmantha. Ona aĩle ũketha, etha no mũnyanyae wa Kyũngũ akamwĩa, "Ĩ, Kyũngũ nĩenda ũkwata kw'oko vaa kwaku." Etha mũnyanyae wa Ngunga akea Ngunga, "Ĩ." Yu mũndũ ũsu makaendeea mwa akayumina na isinda. Ngunga, Mheshimiwa Ngunga asindĩte, anakwatwa kw'oko nĩ Mheshimiwa Sonko katika ĩ ceremony na katika kũtanĩa ũsindi, ĩsyĩtwa yĩtha yĩwetwa. Aĩle kũka na ĩndĩ ĩsyĩtwa yĩwetwa na, yes, ĩsyĩtwa yake yĩendeea kwĩtha yĩtha. Na nĩngũkũlya ngũlyo kwa ndaĩa, nĩngũlyo kwa ndaĩa, ala mekalanasya vakuvĩ nake, maneene na Ngai mũno nũndũ ũ Sonko nũvingĩtwe mũno nĩ syĩndũ mbingĩ. Wĩthĩe nĩmaneena na Ngai mũno, nũndũ nũvingĩtwe mũno nĩ syĩndũ mbingĩ, nũndũ Sonko e mũtongoi waku, na ndata yake nĩtonya kwĩtha yĩ nenange. Na ũndũ ndata yaku ĩnenevangĩte, ĩvinda yũkĩte, nĩw'o ũthĩnaw'a mũno vyũ. nĩ kana wĩthĩe nĩtonya kũtilwa maaũ. Kwoou yu nũseo ũkethĩa andũ asu nĩmaambatya level yoo ya mboya, nũndũ Mheshimiwa Sonko, ũkekala nthĩ ũkasisya Mheshimiwa Sonko nesa, wona ndata yake yĩ vaasanga. Aya, eka twambone, mina kyu kĩngĩ. Nĩnĩ nasi, yu waweta, nĩkwatya, vala ndanoona ũneeni wa mangavana. Kitui. Nĩ Kitui. Lakini noonie ũneeni wa mangavana wa Mombasa, noonie ũneeni wa mangavana wa Ilovi. Wa Ilovi. Masaku. Na noonie wa Masaku, na noonie wa Makueni. Na nĩ ũkĩte wa deputy. Na wa madeputy nĩ kwatya. Presidential. Na wa asumbĩ. Kenya Kwanza maisye ma boycott. Ĩĩ. Nĩkwatya, ĩla nĩthukĩĩsye, nĩnĩw'ie twĩ na atongoi aseo Ũkambanĩ. Nye, nĩthukĩĩsye. No wa Masaku nĩnawĩthukĩĩsye ũmũnthĩ. Na nenda ũkũtavya nĩneew'a twĩ na atongoi aseo mũno Ũkambanĩ. Na nĩtĩkwenda mũnango wĩthĩe nĩtwamanya atĩĩ, mo mũtongoi ayũka vala tũĩ. Nĩneethukĩĩsye o ũndũ makũlyo meendete, nĩneethukĩĩsye ma Makueni. Ve kĩndũ kĩmwe nĩkete kwĩw'a andũ maikũlya, mavũaa Mheshimiwa Raila nakyo. Masya atĩĩ, Mheshimiwa Raila aĩ wa, nĩwatiie opposition, na nĩkyo kĩtumĩte syĩndũ syongeleka thooa. Tafadhali, ve kĩndũ kĩmwe ngwenda Akenya na Akamba onthe mambĩĩe ũmanya kuma ũmũnthĩ. Yu Mheshimiwa Kyũngũ ena manifesto. Mheshimiwa Ngunga ena manifesto. Ya yakwa. Na nĩna mũĩkĩĩo yu andũ manifesto ya Ngunga ĩkwasya atĩĩ, nyie ngathũkũma ĩla ngethwa nzukumĩtwe nĩ opposition. Na vai vandũ manifesto ya Kyũngũ ĩkwasya, ngathũkũma. Mũndũ ũsu aĩtye, mwamina ngathũkũma na condition ya kũnzakũa. Yu kwoou nĩtũkwenda ũsisya aatĩĩi nesa. Nĩnasisya ũneeni woo na ve mũndũ ũmwe kwanza nĩnoonaa ta ũtesĩ Ũkamba wa Masaku. Na nĩwanzaanĩsya. Wĩtawa Mheshimiwa Nzioka Waita. Nĩneew'a aitala nginya na kũu Mũthesya. Na neew'a aiweta ngalĩko ĩyo ĩngĩ ya Katangi, aiweta ũkovika kũu Mavoko. Kwanza nyie noonaa ta ũtesĩ kũndũ kũu ũndũ andũ manamũeleasya. Lakini neew'a ena ũmanyi mũseo, na ena mawoni maseo ma Masaku. Na yu nĩ ĩvinda ya andũ ma Masaku masisye atongoi nesa na mayĩthukĩĩsya na maimasakũa kwĩanana na ũndũ mekwona matonya wĩa ũsu. Na ĩndĩ nĩona saa 6 tũte na ndatĩka 10 yuke saa 6 na nĩtwathi mũno kwa ndaĩa, nĩmũmbĩtĩkĩla tũminĩe vau mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ngunga, no ũtũmĩe ndatĩka yaku ta ĩmwe. Ĩĩ. Kamerani ya. Nĩasya ona ndambĩte ũtũnga mũvea vau va Sonko. Raila no kũtw'ĩka president wa nthĩ na oviwe myaka 8. Na esa kuma. Kwoou nĩngũsupport va FM kwasya mũndũ star yaku ona ici nĩwĩsĩlaa tribulations mbingĩ mũno. Na part of tribulations isu nĩithi siendee kwa Sonko, kwoou eyũmĩĩsye. Na aithi vala ũthi, a make sure kana nũndũ wona aema kwĩyũmĩĩsya, ũu wĩyũmĩĩsye, ekũnĩwa mũsumaa wa kĩsiasa wa permanent wĩthende kuwapo. Kwoou okite mpaka mwiso. Na ndiasya nĩ mũseo mũno nũndũ wa Mheshimiwa Kyũngũ, Mheshimiwa FM na ĩndĩ, of course, Mheshimiwa Erastus. Senator Erastus. Na tie mũndũ mwe akuie wĩ senator. Ndiaũlwa. Iwe kũmbi. Nũndũ wa kũtũthokya. Nũndũ wa kũtũthokya vava. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi Radio, always twĩthaa twĩna ĩvinda ĩseo. Na nĩtwekala mũno ũmũnthĩ na nĩtwa debate mũno. Na twendee ũu, na nĩneew'a mũyo nũndũ wa kũmanya Mheshimiwa Kyũngũ na ndimũishi well vaa Makueni. Asante. Amen, yĩ na vinya no. Yu akatwĩka MP mheshimiwa, nĩkũna myaka 10 ĩtheo na myaka ya ngavana. Twendete o mbee. Asante. Ĩĩ, na yu lakini ĩla wĩna Amen to that. Ĩla wĩna atumĩa yũka ombolo, ombolo, ombolo. Amen. Okay. Kweli naĩw'a mũyo, na nĩtwa debate nesa na nĩ wish kĩla mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya ũseo. Na nũndũ twatialĩwe mĩthenya 20 kĩndũ. Twĩkala vaa, twambĩe kwasya tũtielye mwaka ũmwe, kana elĩ, yu nĩtwatielye mĩthenya 20. Ndiwish Akenya onthe kũkũna kula kũseo. Na ndoka vaa Mavoko ndimwĩa, vaa ve mũtongoi. Nũndũ yu wona nzamba yekala kyũũnĩ mũno, matumbĩ mambĩaa kwoo. Yekala kyũũnĩ mũno. Vaa ve nzamba nzeo ĩlete kwosya matumbĩ ya Mavoko. Na nĩmũvoya, mũngũnĩe kula, na mũithi mĩsyĩ vu kwenyu mũmboye kula. Na kĩla mũndũ kũngũnĩa kula akamboya ingĩ itano, 10, 20. Kĩĩ tũkyosa kwakya kũu. Thank you very much. Na Ngai amwathime, twĩendeea nesa vyũ. Nĩ mũvea mũno, Mheshimiwa Anthony Kĩng'oo Ngunga, mũkĩti wa kĩvĩla kya ũyumbe nĩ vaya kĩlĩonĩ mbunge kya Mavoko kauntinĩ ya Masaku. Nĩ kwendea ũseo Mheshimiwa Ngunga, nthĩnĩ wa masemba maku ma kũkitĩa kĩvĩla kĩu. Bwana Kyũngũ. All right. Mbee nĩ mũvea kwĩtha tũtonya kũkomanĩa kũmbĩnĩ ya siasa, na nĩkwatya mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya. Kĩvĩla kĩĩ nĩkalĩle kĩkalĩlawa nĩ none other than Mheshimiwa Kitonga wa Maanzo. Incumbent. Incumbent wa kĩvĩla kĩla ngũmantha. Na Ngai asya, wona kũititha nũuasya mbua ya nginya kasamũ kala kaninditi kũ, nĩkavikĩawa nĩ thayũ. Nũndũ Ngai nĩwe ũkaĩthasya. Nakwata nĩ wa nyũmba ya mũĩkĩĩo, kĩvĩla kĩĩ nĩkalĩle, nĩũkĩla no ũathimo wa kĩvĩla kya mbunge kya Makueni. Na nũndũ no inyie ndonya, nĩkwatya ekali ma Makueni na asyaĩĩsya ma Ũkamba. Stanley Kyungu mũwish, mũkũne siasa, mũsũanĩĩte kana matukũ 9 twakũna kula, matukũ 10 tũkaendeea na kwĩthwa na thayũ wa kũtw'ĩka mwĩthukĩĩsya kana mũnyanya wakwa, na maisha makavĩndũka. Lakini mũno mũno, nĩkũlya mwĩkali wa Makueni na Makueni constituency. Mbaitũ, mwana yana atũmwe, neeiwe nũsũu nzaũ ĩla yĩ ngathĩ ndĩtesawa mbuanĩ, na nĩnĩsĩ nĩ na ngathĩ ya ũkua mathĩna ma Makueni. Akenya onthe, kũnai kula mũvathũkany'e nganũ na ĩthaa, nũndũ myaka 5 twaĩle ũvanda mbeũ ĩtonya ũkethwa, yĩkekale mbeũ yavandiwe mĩw'anĩ, ĩngĩ yavandwa mũthanganĩ mũmũ, ĩla yesie ũsyaa nesa, nĩ ĩla ya nyũmba ya mũĩkĩĩo, yesie ũsyaa ngetha yentha yĩ mbingĩ, na mbeũ ĩsu kwa kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩ William Samoei Ruto, na kĩvĩla kya ũmbunge nĩ Stanley Kyungu, Mheshimiwa Mũthama wa Masaku, nake no nzamba ya kwĩkwatya Ũkamba. Okay. Kũu nthĩnĩ wa Kenya Kwanza, twĩ mũwish ũsakũani mũseo, na mũendee na ũtũkwata kw'oko. Thank you, mũtongoi wa Mũtongoi TV na FM, yes, kwa ũtũnenga episode ĩĩ ya ĩkũmbĩ. And I'm always pleased kwĩtha nĩ ĩkũmbĩnĩ. Any other time ĩkũmbĩ yĩĩ yakosa kĩvĩla, mũno mũno kĩĩ kya Maanzo, nĩtaweta Stanley Kyungu ngekalĩla. Nĩ Okay, asante nĩ mũvea mũno, Bwana Thank you. Stan. Thank you. Na ĩndĩ nĩkwendea ũseo kwĩtya kĩvĩla kya ũyumbe wa Makueni constituency, kauntinĩ ya Makueni. Aya, nĩ mũvea mũno, mwanya ũngĩ wavingũka wĩ ĩkũmbĩ. Tũkoka twendesye. Asa, asa kĩvĩla kĩĩ kya Maanzo. Bwana FM. Nũndũ ene, ethukĩĩsya maitũ, asyaĩĩsya maitũ nĩtwaneenany'a, ũu twĩkaa kwa ũima, Ngai amũathime. Ũndũ wa kelĩ, atongoi ano nĩngũmekwatĩsya ũseo katika kĩvĩla. Wa katatũ, nĩ kana siasa wa Mũtongoi FM TV, atongoi ano ngokũnenga mwanya wa kũsongea nthĩ na asyaĩĩsya, ethukĩĩsya onthe ala mew'aa FM mamatwaĩte nesa. Asante. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Bwana FM, ũsu nĩ Fred Mbatha, mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti, ĩla twĩthaa nake ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ. Na ĩndĩ FM nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka masavalĩ kauta. Na ĩndĩ nĩnona ona kũtw'ĩka nzokonĩ wĩw'aa kũyaambetea, kwa kĩtũ kĩtwĩtasya nzokonĩ. Na angĩ mayasya nthokonĩ, mbĩtĩa na mbetea, whatever. Syonthe nĩsikũeleeka. Kwĩ ala moona ũtaalamu waku wĩ mũseo, kwĩ ala angĩ makwona wĩ ngalĩko ĩna ũu, lakini nũvikie na kũelesya nesa, we waelesya nesa, na nĩkwendeaa kana ndũsyosaa personal mũno. Kwoou ti asanti mũno, atongoi, nũndũ wa kũka masaa asu, twekala vaa masaa vakuvĩ 3. Ũmũnthĩ twakũna mũno, na ĩndĩ nĩkwonany'a kana kĩndũ kĩ kĩseo kyakũnĩka nesa. Nĩ mũvea nũndũ wa mũsyaĩĩsya wa kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na kwa niaba ya timu yonthe, ndiye motambo wa makaĩa makwa ma ĩkũmbĩ. Methaa makaĩ methĩaa ma vata mũno. Twambĩe na director, Madam Winnie Kanini, na ĩndĩ tũkoka vaa studio mũkũni wa visa. Nĩtũkwona mavisa asu ũnengawe onthe. Avethaa kamera mbingĩ mũno, syĩthaa na mwana wĩtwa Joseph Kawinzi, kana Kamwana, na ĩndĩ ngalĩko ya ĩsu ĩngĩ ya graphics. Ũmũnthĩ twĩna Brian. Twĩna Brian na mũndũ wĩ Joseph Kĩtheka kana Ndongoi. Na ĩndĩ redionĩ, lilikana ĩkũmbĩ ya siasa ĩthaa ĩmwe kwa ĩmwe TV-nĩ na redionĩ. Sam Maunda, kana Ngwangwa Junior. Twĩ nake nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa twaĩlya. Nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla masaa asu matielye mokoma, na ĩndĩ tũendee na ũkũna siasa syĩ na ũima. Na tũkeethĩana mũthenyanĩ wa Wakana, Thursday, saa 3 kamũndĩlĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsakũani 2022, tũendee na kũneenesya maũndũ ma kĩũteti. Kuma kwakwa na timu yonthe, tiwa nesa.